það er nákvæmlega það sem hann er að gera hérna. Hann er info en hann gerir það samt hann lætur vita það er að klára það frá öðru. Og hann er fastur. Opinn á milli og nú er þetta bara Demantur er þetta niður. Það er rétt. Vá, þeir eru heppnir að ná Demanti út núna. Það þýðir að þetta er 2v2 og þeir eru ekki að spá í bakinu á sér. Þetta er risastórt. Ungar eins og er í 8. sæti eftir síðustu 2 leiki, ekki svona það sem við erum vanir að sjá frá þeim, en sterk byrjun hérna hjá þeim. Diff er alltaf að fara að fá fullt af stigum, hvort sem er, og ég held að þeir séu bara garantít að vera ennþá í toppnum. Ungar hérna geta klárlega komið sér inn í þessa leikaseríu eða við fórst. Þetta er nýja uppáhaldspeysa mín. Ok, hann vantar bara info. Hvar eru við? Hann er að fara að nota þetta, það fer ekki á milli mála. Eitt við Panzerfaust. Ég hata þetta ekki, en að þau eru alltaf að reloada aftur bara á svissar af henni. Það er náttúrulega bara að gefa hinum sjálf. Ég er það ekki. Þess vegna segi ég, það er fair en samt svona. Það er svo ofta sem ég tek hann upp og bara klikka. En svo verðist ekki vera að þeir þurfa þess að halda alltaf ég að segja, en það er beint í grillið á FedEx hérna. Það er bara þurrka hann út. Nú 2 menn eftir hérna á Red og þeir eru báðir núna á jarðhæð, en ekki vita er það hjá Phoenix Diff og þarna spotta er krossa yfir í næsta hús líka. Þannig á þá líka. Þeir eru læstir inn í að milli liða. Það er þetta hotdropan hinum eins og við reynum að taka þátt í þessu. Pinpointa það, en hugmyndin er þar. Og hérna er Stetti hérna að reyna að keyra niður sjálf. Það er klárar hann til næstu í höggur í viðbót í heina á flegi ferð, en hann er ennþá á ferðinni. Hvað er að gerast? Fress og missist bungar verið með þetta verið. Alveg döður, en hérna er ekki hægt að keyra yfir mann sem er dánar? Jú, það er alveg hægt. Hann er kannski, já, ég veit ekki. Það er 100% hægt, sko. Það er 100% hægt. Þeir geta að keyra á mann á bíl og það er alveg að fara að gera óbyggjum. Þeir eru að líka. Já! Herru, hann lifði líka, ég er að segja. Hann lifði, nei, hann var dánaður akkurat af öðrum. Ég veit, jú, hann var dánaður akkurat af einhverjum öðrum manna. Ég sá það á killfeedinu, ég fylgdist með því. Þetta er svona, ég þurfti bara eitt skot. Þetta er svona, já, hálfgert þannig. Líka mér finnst sko, það er svo þegar maður er með boltaxunin, þú veist, ég er með Mini og það er gæi að hlaupa fyrir fram mig. Svo er ég með Karin. Ég tek skot með Karinu þegar ég veit ég hitt hann. Með Mininu, þú spammar og gerir það fíbli og gæðin að hlaupa í burtu og bara þú missir á hann. Það er svona... Já, en málið er að með Mininu farið 25 tækifæri og meðan þú farið kannski 2 karl. Já, en ég klúðraði hann öllum út af því að ég byrja að skjóta og snemma og svo fer ég að þetta og hann er kannski að fara fyrir hornið og svo er ég farin að hugsa út í það áður en ég næði að klára þarna hinn 8 kúlurnar og ég tapa oftast fyrir sjálfur en það er mínu tenni. Líka geitið sín. Ef hann hefði verið með kar sko, það var búin að finna, ok. Erðu, hann næði það. Tekur hann. Að hitta með MK12. Hengja, hann rétt svo klára Ctrl-Shift. Hann var að huga að restinni. Og hann tekur 2, býttu þetta er samt hjút, það er ekkert víst að hann geti farið í ressið. Er hann nokkuð opinn fyrir æs? Nei. Hann er opinn fyrir æs. Og þá er Nick Cage fanclub yfir Og sinna já, þannan. já, Það er vondstaða. Nick Cage fanclub geta þurrkað liðið út núna. Og sér vita eða ekki. Mér sýnist þeir hafa sloppið bara hárspreitt. Man ekki tekið niður. Algjörlega niður, nettur niður.
það er ekkert, það er engin svona, það er ekkert benefit að hafa einn smók yfir annan. Skiptir ekki bara hvað mappi þú ert í, það hefur ekkert svona scenery advantage. Þetta er bara visual effects. Það er í raun bílar, þú getur verið á öðrum bílum, þú getur visually breytt bílum, það er oft annað í mótum af því geta gefið það alls. En við sjáum hérna núna að Cage Fan Club eru mættir á punkanum. Og Manik er í vondum málum hana. Það er, sem er alveg að fara að springa. þetta er bara, þeir hýttu bara strú á fyrstu neytinni. Nei? Æ, þessi. Seinni var geggjuð bílinn endur á honum. Nei, jú. Dauður maður. Þetta er, Einn eftir líka. Stoppaði hérna, yes, liggur bara þarna ofan í og ekkert að bjarga á honum. Það er 5-4 dottnir út núna. 7 kills hérna hjá Diff. Þetta er bara Já, salút. erum nú, við erum búin að sjá þá keppa mjög mikið. Manik. Ég er samt, setja á ekki eitthvað lengst upp fyrir mér. Pungar dottnir út líka hérna núna. Reknir út af kongum. Manik. Átt að gera sér konga líka. Mjög gert hjá þeim. Hundsilar með 5 kill að þessum 8. 10 kill svona. Það gert. Já, kongar að klárlega sækja sér stig í þessum leik og ég held að svona miðað við bara samkeppnina, það var ekkert flott. Wow! Wow. Þá ertu svolítið að verja, þú vilt í raun bara ekki gera mistök. Því meira sem þú sækir, því opnar eftir fyrir mistök og þetta er svona snömm mót. Þannig að þú eiginlega bara svo sjálfur dettur hans á bremsu. Já, ég meina, þetta er bara, ég held að þú getur, ég held að mjög ósjálfrátt hjá þér, það eru fáir kannski sem eru bara alltaf í mindseti að vera bara að sækja killi hvað sama hvað, sko. Og það er bara, þú býður bara hættur heim alltaf detta út og þetta er alltaf áhægt að vera að fara að sækja það. Og það er, telur hann alveg þokkalega áhættu líka að sitja og gera ekki neitt. Þetta er eitt af þessum ringi þar sem að þú, já, akkurat, hann er bara að reyna að koma sér inn í ring, vill ekki taka fyrsta skotið en er bara tilbúin að taka skotið. Þetta er I like it, en þetta er samt svo hættulegt hjá honum, ég trú ekki hans að komast upp með að vara hann nálega, þannig er alveg að vera komin inn í ring. Ég elska að fylgjast með þessu. Hann er gjörsamlega að stalka bráðina sína, svo stendur þetta upp og tekur lock playstíl. Og þeir fylgja allir eftir þessu. En Þeir eru víst ekki alveg slakir í þessu leikinu, þeir eru að gera eitthvað, hvort er Diffkonum með eitthvað kill í þessu? ég er spyrja því Þetta er þeirra fyrsta kill sem þeir eru að ná núna. Úff. Ég veit, og þeir komum svo á 4 strikla inn, en það gerir kannski ekki mikið, en nema bara Nú ennþá eftir, þá er Demanti farin að sækja þetta. Þeir eru að sýkja, en pungarnir eru samt að sækja hart á eftir þeim og þú veist, og enda geta sækja þeir spyrjum, en endar svona ef pungar halda svona áfram. Þetta er líka, sko, mér finnst bara, það spilar engin flush jafn vel og bara pungar og kongar, eða ok, tíma er þetta. Ekki verið að taka þetta afvelli, en bara með, Aftökusveit sem er í gangi hérna. það er bara, ég elska að sjá öll liðin nota svona allt í tímið ofan á hvort annað og hérna sjá bara eimið hjá Nick Cage Fan Club að trúðlastin þeir þrýfa inn í ring. Þeir eru vanir hérna á heimavelli, þannig að hann kemur bara hægt og rólega og græja restina í lokin. Poppy gerir þetta út, þannig að það er enginn sem getur tekið hérna upp. Ok, hann er látið, en spilversti placement á þetta leikinu núna, en nóg eftir. Hotdrop eru hérna að taka mikið skada frá Omni og Oldis eru líka hann upp við þá og getur verið að klára seinast leikmann hjá Hotdrop eftir þetta. Trúðarfesting dettur út fyrir ringreila og er out, en hérna er Ice Sheep spottaður og klárar Old Gods. Já, Old Gods spotta, nei. Old Gods taka líka og blanda sér inn í þetta. Þeir eru Já. annar lið sem er komin inn í og þá er þetta hvað Omni, Old Gods og Oldis allir í samstæði. Pungar taka inn í sig líka og henda í Old Gods þá. Það eru 5 lið að berjast á sigurum endum á svæðunum. Betri var ef að ég sé stökkur frá mig og ég er á miklum hraða, þú veist, þú getur glemt því að eitthvað annað en intrusive thoughts vinni á mér þá, sko. Það er bara, ég fer kannski beint samt á, ekki þessum aðstæðum, þú veist ég. nei, ég veit að það er enda það, sko. Ég gleymi því að þetta fólk er að keppa, keppnin í gangi, sko. Þetta er ekki Keppnisskapur getur nefnilega drepið
Já, það er alveg rétt. Þú ert ekki með... Ég held að það sé líka svolítið bara svona, vilt þú vera gæðin sem að velti bílnum í... Nei, enga veginn. Þannig að já, maður skilur það alveg. En maður getur vonað. Alli Fred virðist hérna hafa verið í einhverju bardaga á móti Oldies, eða bara þeir allir hérna, því að... Eða 3-5-4. Nei, við erum að horfa á Jötun, afsakið. Þeir 3-5-4 leikmenn hérna, en... Jötun, þeir eru að koma sér í burtu en það er takkað þarna, Alli Fred kemst ekki í burtu. Oldies, Connor, entry. Reyna klára hann í gegnum snót, tæpir, en gerir ekki grein fyrir það sem ég er að segja. Þeir eru með meira en 4 killum á sörnunum, bara... Já, verið velkomin og heil og sæl, það er May the 4th be with you, Force eins og aðrir segja, Darvostagurinn mikli og við erum komin í 12. leik, eða 12. mót hérna hjá okkur í PUBG samfélaginu og enn og aftur þá erum við komin í samstæðu við Game TV og þetta verður hérna í sjóðbeinni á Game TV stöðunni á Twitch og það verður yndislegt að heyra, hvað segirðu Siggi? Þú ert hérna Bara með mér. fína, nú er ég búinn að fá staðfestingu á því sem við vorum að tala bak við, það bara kemur ekki neinum öðru við nema okkur, en já, gott að vera komin aftur, hlakka til að fá skemmtilega leik í kvöld. Ég er búinn að, sko, þetta er búinn að vera lengstu 3 vikur, verð ég að segja ágúst, bara frá því við vorum með síðasta mótið. Mér er búinn að finnast eins og eigi að vera bara næstu helgi svona tvisasnum núna. Ég er búinn að hlakka til næsta móts. Já, ég er Bara, sammála. þessar 3 vikur er búin að vera allt of lengi út af því að nú fyrst verð ég að segja, ef við horfum á þetta eins og deild sem þetta svona er hálfgert en það verður náttúrulega ekki kannski niður nelt fyrir inn í lok ágúst en þetta er svona, maður er farin að þekkja öll liðin, maður er farin að vita hvernig þau haga sér ákveðnum aðstæðum og líka bara farin að þekkja karakterin úr hverjum leikmönnum. Við sáum til dæmis karakter, sáum Demantin í gær, við tveir. Nei, myndum við saman að flakki í víða dreif, bara að kaupa hérna hundamat held ég, handa hundurisum. Er hundamatur seldur en það? Ég var að spá hvort hann var að kaupa sér plöntu bara til að hafa Nei. annan að tréðan í bakgrunni eða eitthvað þegar hann er að... Hann var með hundin með sér sko. Hann var með hundi með sér, það er rétt. Ég veit ekki, ég vissi ekki hvort þú kaupir hérna hundamat á svona stöðum. Ég ætla að vera í blómabúð sko. Þetta er alls konar. Alls konar sko. Þau eru með alls konar. Allavega, já, Plöntur þetta og bota. Hvað við eigum að vera búnir að finna þetta ágúst en ég ætla að segja möppi sem við erum með í kvöld. Vitið þið það, getur þú staðfesta nósi nokkuð fyrir okkur? Ég er nokkuð vissum að það sé... Ég ætla að enda með það. Fyrstu möppinu er Rangel, síðan kemur Thiago, Rondo og við endum á 2 Miramar-leikjum. Við stáum aftur alveg eins og síðast, við fengum fyrsta skipti í Rondo, nú ætlum við að henda þið aftur inn. Já, nema hvað Miramar var fyrst seinast, en við erum að switcha... Jú, það er enda rétt, já, það er enda rétt. Þannig að, veist þú ert með svona annað fóturinn í mótastjórninni, eða ekki? Já. Kannski bara svona, nú er ég bara að spyrja til að forðast. Hvað er það sem ákveður möppin hjá okkur? Er það bara svona, hvað meira hlutan leikmönnum finnst? Eða... Ég hef örugglega spurt að þessar spurningu síðast, sko. En ég bara spá, akkur er Rondo en ekki einhver önnum möpp? Mér minnir að það var verið að testa, það var að prófa, sjá hvernig það er, af því að í svona pro-líkinu þá er spilað Rondo. Heyrðu, jú, alveg rétt, jú. Ég man þetta núna. Það fór nákvæmlega yfir þetta. Þessi hin möpp eins og við kendum þetta er ekki spilað mikið í pro-leikinum út af því að þau eru með svo mikið af svona gimmicks og þannig tóti. Var það ekki? Heldur höfum fengið þetta... Þeir fara rosa mikið við öll þar sko. Já, þú ert komið með, svo var það þarna, svo vorum við að spáði með lyklana sem að hefði náttúrulega bara verið galið sko, maður gata eiginlega svara spurningunni sjálfur sko, en það væri skemmtilegt svona tvist á leikunum, en ok, þannig að Rangel er fyrsta hjá okkur í kvöld og já, ég meina, þeman þar, við erum með sömu liðin sem við höfum vanar að sjá, það eru einhverjar breytingar á einhverjum liðum, ég er ekki minn nafnalista fyrir fram mig, en mér skilst að lið hafi hér og þar þurft að fá leikmenn til að aðstofa sig, en við sjáum eins og alltaf, þá eru það Next Level Gaming, þeir eru með bæði Red og Blue, þeir hafa bara náð að manna í þessi lið síðan að þeir
hafa bara verið á hálfgerðu stríki bara síðan við byrjuðum. Þeir eru alltaf í topp umræðinni. Þegar önnur lið geta svona dottið niður í topp 5, 6 fyrst mér, þá eru Next Level Gaming, þeir eru bara on average alltaf í, já bara efstu 3 liðunum líka við. Þannig að ég held að það Ég verið veit. þeiminn á þeim í kvöld, það er allavega liðið sem þú ættir að passa þá, eða ekki? Það er viðkjanna, ég er smá distraktar, ég þarf að hoppa Nei, allt í aðeins góðu. hérna og kæla dóttir mína niður og það er að fara að sofa aftur. Er ekki svo? Þetta var umrætt fyrirfram, þess vegna ætlaði þú að spjalla hana með mig líka, Nósi, en Já, þetta var þetta er fyrirfram nú- umrætt. Það En var- já, ég endurtek spurninguna bara sem ég var að segja. Þetta er svona lið sem að varst að hafa áhyggjur af í kvöld. Það eru bara Next Level Gaming, allavega svona sem lið sem að eiginlega bara að fara að enda í topp 3 annarkvort liðin þeirra. Mm, Við finnst það bara svo líklegt. það. Sjá. Vantar eitt lið sínist mér. Erum að reyna að fá öll lið hérna inn á server fyrir okkur, þannig að getur startað þetta. Það er Og það eru verðlaun í boði í kvöld, ég ætla að fara yfir þau. Fyrir sem sagt fyrsta sæti þá verðum við með headphone í boði Game TV. Ég fekk ekki upplýsinguna hvaða headset, en væntanlega gaming headset frá Game TV, þannig að þetta er eitthvað til að keppast núna, geggja að fá svona, og á sama tíma verður Dominos innegn fyrir fyrsta sæti líka. Það verður síðan Dominos innegn fyrir annað sæti. Svo verðum við með einhverja bíómiða frá Smára Bíó býst ég við, sem að fara á svona random sæti sem er ekki topp 2, þannig að þetta er, mikið. mér finnst þetta geggjað af því að þarna erum við svona eiginlega að segja að það er alltaf, bara, þú átt ekki að gefast upp þó að þú sért búinn. Mér finnst þetta að vera svona hálfgert, við veljum hvaða sæti að verður í lokin, segjum Mhm. engum. Þannig að fólk er kannski alltaf að keppast fyrir eitthvað, en Já, sko, veit að mér sko, ég er með tilbúið randomizer sem við bara rúllum í gegn í endanum á öllum leikjunum. já, Og við já. dattaði Eða ekki? Við Þá ræddum ekkert við ræddum ekkert þetta fyrirfram sko, en Nei, við dattaði myndi huga að hlaut að vera að þið gerðu eitthvað svona. Þá Það er bara skemmtilegt. munum við taka 2 lið sem verða á þessu. Ég fíla það, þá græðum við það þarna í lokin. En já, það eru, eins og ég segi, headphone í bóði Game TV og Dominos innegn og svo líka fyrir annað sæti. Og já, við ætlum að reyna að vera duglegir að hoppa inn á channela og eitthvað svona í kvöld eða svona sjáum hvort við komumst upp með það. Já, Gaman ef við fáum eitthvað svona action eins og við fengum með Nick Cage fanklub á sínu tíma. Það er svona eftirminnilegasta þegar þeir voru að tala um sjúkrakassan, voðalega íslenskir eftir að við joinuðum serverinn. Maður hlægir ennþá að því, en ég menna props á þá. það er margir að krassa sínist mér. Já, sé það, einhver leikmenn að lendi í það að krassa, þannig að virðist þér eitthvað svona vesen með leikinn, spurning hvort það sé servervesen. Já, það er ekki bara aftur. Ok. Við eigum að vera að byrja með fyrsta leik en Já, þetta er, Já, smá strengur. maður er að lesa hérna report gluggan okkar, sem að er eiginlega bara strákunar að spjalla saman, sko. En já, virðist vera eitthvað leiðindi með leikinn. Ekki alveg, virðist vanta leikmann eða lið, nú er ég ekki viss. það vantar leikmann sko en Veitum við í hvaða lið vantar leikmann? 11. Já, ég skil. Það eru 3. Herðu, ég held að Já, mér finnst alveg klárlegt. Hann skuldi 100 árbygðu þegar hann mætir. 100 árbjör, algjör snild.
Kann ekki vera. Þetta ætti bara að fara að vera góð hérna held ég fyrst mér. Jæja, Hann er mættur ykkur. loksins, já. Maður var að reyna að lesa chat, maður gleymist að það eru 72 manns að skrifa allir á sama tíma, þannig að það er svolítið erfitt að fylgjast með því líka, en nóg um það, við erum komnir inn í leik sem betur var þetta ekki lengur en þetta, þannig að við getum startað og það er fyrsta mappið er Rangel, fyrsta lotan. Ágúst, hvað er að fara að gerast? Herru, hvað er að fara að gerast? Já, bara ég ætla að henda þessu beint út á þig. Ég spá einhverju svona ólíklega að gerast í fyrsta mappinu og að verða eitthvað hérna sem við hefum ekki séð taka fyrsta mapp, bara taka chicken dinner ever. Ok, ég er til í það. Síðasta mót, ég verði að nefna það, ef þið er ekki búin að horfa á það, þá getur við örugglega horft á það í replay-votinu eða þá við höfum postað það inn á GimTV í YouTube-brásuna held ég, en það var eitt besta mót sem við séð lengi Ágúst, það voru svo mikið moment, svo mikið að klippum, ég held ég að við ekki hlegið jafn mikið á því að kasta, bara yfir höfuð. Það var svo mikið skemmtilegu actioni og svona einhver einn í vesinni, bílar að hvolfa og springa og svona, bara pjúra action. Ég held ég að við sagt það síðast og ég sagði að það var svona örugglega 5 af þessum 6 leikjum voru bestu leikir sem ég hef séð frá því við byrjuðum þessu mót. Ég mæli með að já, fólk farið tilbaka og horfa á það og ég vona að þetta sé líka bara þeman áframhaldandi núna, við séum bara komni með svona þægilega skipta bara rótgróna deild að við getum bara haldið þessu áfram. Allavega erum við farin að þekkja liðin mjög vel og liðir sem voru ekkert mikið umræðið þá eru núna alveg jafn líklega á að eiga að vinna mótið. Omni sýndi það á sínu tíma og við finnst eins og flórið hafi bara hækkað hjá flestum af þessum liðum. Nei, við erum að tala hérna að einmitt Omni vinna seinast sem var þú veist smá out of pocket eða maður var hérna það ekki gerst áður og þeir eru ekki verið svona mikið contender sem voru áður. Sem undan því nokkla eru ykkur aðrir sem vinna líka og það eru hérna okkar menn Fresh voru svolítið surprise. Já, þeir voru svolítið surprise og hérna voru þeir ekki líka allt í lagi gangandi í síðasta móti. Ég held að þeir hafi verið meira þess að dæmi sem maður horfði svona á fyrst. Þeir lítu ekkert út fyrir að vera eitthvað svona svakalegt lið þegar þeir byrjuðu. Þeir eru búin að vera frá fyrstu mótum en það sást alveg svona Fresh voru í 8. sæti overall í seinasta móti. Já, að sást á þeim tímum á þeim tíma. Þeir tóku annars þetta nefnilega. Já, Nick Cage's fanclub, já, alveg rétt. Þeir voru meira þess að í stuttu, já, voru svona svolítið á eftir Omni en svo tók Omni svolítið gott stökk þar á eftir. Við erum komnir í leik allavega, við erum farnir að dýpa okkur niður. Það er Stalber drop. Svolítið austaverð drop sem við erum með inn á mappinu. Og það er alveg góð military drop hérna hjá okkur með 3 lýsi droppa allavega held ég í military. Nei, kannski 2 bara. Og síðan er þetta að fara að dreifa svolítið mikið hérna kringu frá Milta og upp í skúr líklegast. Spurning hvar fyrsti hringur lendir. Þetta er nýtt lið sem við sáum líka síðast, held ég. Voru ekki búin að spila mikið áður. Jú, þetta er hérna Barracudas. Jú, ég veit. Þeir spiluðu fyrst síðast. Já, þeir spiluðu fyrst síðast og voru samt hérna stóðu svo ágætlega. Nei, þeir komu hérna skemmtilega innstimplunin eins og hérna hinn önnur lið sem voru að taka þátt, það voru fyrsta skinn. Já, ég bara, þeir voru allan ekki unnoticeable eins og ég segi ekki áður að séð en þeir voru nýlið þannig að maður bjóst ekki við miklu hjá þeim. Þeir tóku Stalberhringi núna og meira að segja ýttu úlfur í burtu. Virtist vera eins og 2 úlfar ætluðu að fara í Stalber en Barracudas voru svona búin að merkja. Við sáum akkurat ógeðslega flott action. Þetta er skemmtilegur hringur. Þetta er kunnuleg droppi á þessum báðum liðið held ég. Já, það var þriðja liðið var með þeim í þessu dæmis. Já, það var þriðja liðið. Ég man ekki, voru það samt ekki þessir agent double... Þetta er akkurat þetta og mögulega rétt, nei. Þeir kláruðu held ég, þeir eru liðið sem biðu. Það voru, ég held að þriðja liðið sem við erum að gleyma, það hafi verið liðið sem endaði vel út úr þessu. Já, Dobby Club, þarna var það, Dobby Fan Club. Þeir voru með í þessu. Þannig að ok, við erum að sjá hring sem við séð áður. Þetta er góður hringur. Já, skemmtilegur hringur. Nær smá í Milta Power, en mun ekki enda það líklegast. Það má... Já, það var einhver
Það var eitthvað sem lenti í smá bílavesinni og þá keyrti yfir nokkra hana. Byrjað fyrsta actionið í mótinu í kvöld. Það er nú fyrst að skjóta hvort annað, 2 lið að skjóta, en þetta eru fyrstu liðin sem eru svona í killing distance og sína það hérna með, yfir á 50 HP á 2 leikmenn, 1 framalega hérna. Það er ekki spilin alveg nógu vel. Þetta er burstæði byrst og gerir smá trikki. Hanna kemur dæmis að þú hittir henni þá ekki meira rosa mikið. Má ekki sína sig lengur, verður að vera þarna bak við, reynir að metta sig, en tekur frekar píkið eiginlega mátti ekki við því. Hann er jú öruggur, en það er svo lengi sem að þeir geta haldið honum öruggum. Þetta var, hann mátti eiginlega ekkert gefa þetta og þeir stræka út frá þessu. 100%, þetta er bara tími til að skara stríða. Eða láta stríð skara. Réttara sagt. Við erum með, hvað? Láta skara stríða, hann var það. Stríð, skara stríða, ég veit ekki hvað það er, en... Lætur skara stríða, maður notar þetta ekkert sjálfur, sko. Level 11, glemir því aldrei. Nei, Sixackar allan að ennþá falla niður, hann nær að komast upp, þeir eru búin að tryggja það sýnist mér. Og ennþá þurfa Agent Zero að halda sér áfram. Eitthvað starf alveg mappunni er eitthvað annað að gerast, þannig að Nextlevel Gaming hafa mætið okkur öðrum, sikkur megin, þá er Red og Blue, en þeir eru bara að kæra framjá, ef það gerist eitthvað mikið meira úr því. En þeir fara beint á móti Jenga, spurning hvort það ná einhverjum út, þegar þeir vita ekkert af honum. Hann leikur sem ekki, hann sýnir sig ekki. Tekur ekki strækja, hann er ekki með hlaðna byssu hérna. Ó, býttu, nú snýr hann beint á hann, það var sjens þarna, en ég veit ekki hvort hann megi við þessu lengur. Lár, hann þarf vel að fara inn í bíl. Já, þurfti líka, ég held að, sko, Demantur er náttúrulega bara að fara að keyra á hann en hann kemst. Býttu, hann stekkur úr bílnum sjálfur til að fara í annað sæti og, veistu, það er eitthvað við hennar leikmann, það er svo gaman að fylgjast með hann. Það skín á honum karakter bara í öllu leiki sem hann snertir, sko. Hann er hundur. Það er dólgur í honum, sko. Það er dólgur í honum og maður sá það líka bara í chatinu á þegar við náðum ekki að koma strax inn í leik, sko. Það þarf eitt svona í hverja sinu, við erum heppnir að hafa hann, en hann er líka heppinn að vera lifandi. Hann var svolítið einn í burtu frá sínu liði og var hérna á móti 2 leikmönnum í Nextlevel Gaming Blue. Þannig að þetta eru svolítið lið sem að klassa mikið á móti hvort annað þó það sé vinalegt, en það er alltaf svona innri bardagi. Nú er eitthvað að gerast hérna í Lippáka, þeir eru svolítið farin að límast ofan á hvort annað, færum okkur þangað. Sen er þriðja liðið eitthvað að horfa á bardagann sínum mér, hvort það sé fresh eða lið. Spurning hver er þetta? Þetta er Red Bandit gæjan er það ekki hérna maður? Red Fresh. Er þetta Red Fresh Raiders núna? Ekki Red Flag Raiders, nei. Red Zone Raiders voru einseldi, sko. Red Zone Raiders var, já, þarna var það. En það er Red Fresh Raiders núna, alright. Það mænur tweaks öllu liðum. 7-11. Eitthvað nefn ekki skoða, en þann er 4 NGPU. Ég er líka bara að býta það sló mig alveg út af laginu. Sirko. Þetta nafn er tricky, sko. Ég held að hann sé bara búinn að vinna sér það. Hann kemur bensinstöðun á mill. 7-11 er komin í hausinn á mér og það mun aldrei fara út. Nei. Fara að sofa og hugsa tilbaka. Skoðum, hverju sagði ég þetta, maður? Nei, það er, þú veist, núna bara, sorry, núna heitir hann bara 7-11. Ég er að segja, hann er alveg bensinstöð, sko. Nákvæmlega. Nei, Level 11 er ennþá lífi og heill. Og það verður kallað stundu 7-11, það mun ekki saka neitt. Skoti hérna á trúðalestina. Trúðalestinu með 1 leikmann eftir. Æjæjæj. Já, það er enda rétt. Þeir eru að lent illa í þennan í byrjun. Ég meira þess að bara tók ekki eftir í. Meira þess að tók ekki eftir í það nú þegar búið að taka 1 lið út, var það ekki reyndar hérna... Það var Sirko. Sirko. Eða hvort að Sirko hafi tekið út Agent Zero. Nei, það var Sirko, ég rugglaðist á Sirko logoinu og Fresh. En það sem ég reyna að segja er bara, kemur óvart að þessu nánast 2 lið farin hérna út á 7. mínútu. Við segjum það oft að þetta er yfirleitt ekki þeman, gerist yfirleitt ekkert fyrir ná svona þegar fyrstu liðin eru komin öll inn í hring sem er í kringu 13. mínútu. En hér eru lið ofan hvort öðru bæði á liðin á sama átt. Það er hringbitar á eftir
trúa pestinni. Með Menna línu fullu bara hérna. Nei, herru. Ó, Heyrðu, þú ert það í er- djúpum skít, kallið minn. eiginlega halda að hann væri óséður en hljóð gengur upp báðar áttur og hér hefur verið nokka niður, kannski aðeins og gríti. Þetta er eiginlega bara, Þú ert bara á móturhjóli. hann er á móturli og hann bara, það er enginn með þér. Ef að þú heyrir í þeim og sér þá er, það gengur eiginlega í báðar áttir, sko. Þarna fá Eina þeir góða sem við móturhjól er að þú fer rosa hratt. Bara, Já, það er ekki. og það er þú ekkert getur annað. tekið hæljastök. Þú Já, getur tekið true. hæljastök. Ef þú varst 10 HP og þorður ekki fætt, þú ferði á hjólið, tekur hæljastök, nú þorir í fættin. 3-4 taka Já, hérna ekki út Pigma sín í Úlf Kili kraftur sína, ökuhæfileika sína. og Ylfur er þá með 3 leikmenn eftir og 3-4 halda sínum stemmara þarna með semmara. Er Kili kraftur nokkuð Kili turbo? Getur þú staðfesta Nósi, veistu það? Ég ætla að koma á staði. Allt í hestina, nú er ég forvitin. Omni hérna Sigur vera senast á mótoröð er með leikmenn að keyra framsögur í æs ég ætla til og með að hann ekki gerst úr þessu. Þetta er svona bara ákveðið hnoð. Létt nutt eins og eitthvað. Og rosa mikið verið að skjóta hérna á hreyfandi bifreiðar sem eru að keyra út um allt mappi og koma sér betur stöðu þar sem að þetta var mjög austanverður hringur sem er svona, tja, ekki beint miðsvæðis en og ekki mörg lið sem voru greinilega með dropsvæði þar. Þetta er ekki Kili turbo, ég staðfesti það. Kili kraftur Kili turbo, Fresh, það er tenging. Raiders eru ekki að hreyfa sig niður á Sirko eins og við heldum að þeir voru að gera. Þeir heldur bara sínum stað sem voru hann uppi og eru þá núna með Ice sem er komnir til í það sama svæði og þeir og Next Level Gaming Red er það líka. Ice er svolítið í djúpu skít, þarna á milli tveggja Já, liða. þeir eru Next svona Level í Red. dalnum líka hliðina á. Við höfum verið í þessu húsi, ekki? Við höfum verið í þessu húsi og það var eitt skemmtilegasti leikur, já, ég gleymi því aldrei, vá, hvað, við vorum svo læstir, þetta var alltaf fyrsti leikur þar sem að sko, Við gerðum samt ekkert. nei, svo manstu komst eitt gæi alveg upp á okkur, við heldum já, alveg að við værum með, Skemmtileg hús en því miður er þetta ekki bestu staðan, finnst mér. Það sem þú ert með þetta svæðana sem horfir niður á og aðra úr fjallslíðinni. þú ert með galopið svæði í kringu þig þannig að þú getur það getur enginn hlupið að þér óséður, en nema það séu Það er við, reyndar, ég nema það séu við, en ég treysti þessu gauri til að actually halda því, ekki ykkur. Ég veit svolítið ekki enda hvernig hann komst fram í okkur, sko. Það hefur verið einhver í fresh að sníka þarna. Nei, ok, herru, við höldum áfram upp í Stalber núna, þá Nick Cage Fan Club. Var eitthvað lið sem að hékk þar? Jú, þarna eru þeir í Barakútunum. Barakúturar voru búin að fara í Stalber og eru þarna hangandi í fyrsta kóinu fyrir neðan. Man ég aldrei hvað hann heitir, en við sjáum hérna að Ice núna þurfa að aðstofa sinn leikmann, búin að nokka einn og trúið að lestin dregur aðteklina að sér en að keyrandi fram hjá Red Zone Fresh Raiders. Er það færri? Þetta er Red Fresh Raiders núna, sko. Það er alltaf verið að við erum með Blue Zone, við erum Anything og sen erum við með hvað, Trippi var í fyrir Vísi var einmitt í Fresh. Já, þetta er smá samblöndu lið, skilði. Við ætlum að gera heimavinnu fyrir næsta ára. Ég held að vanti bara. Herðu, þetta er ekki góð staða fyrir 3-5-4. En þetta er samt heimavinnu sem þeir hafa yfirleitt farið eftir. Það er að vera svona með high advantage point, en það er ekkert advantage við það í þessu tilfelli nema bara, jú, þeir eru með smoke og þeir eru innan við mappið, en þeir eru bara alltaf opnir frá tveimur liðu líka, meira að segja, held ég vitið ekki. Hotdropinn á hinum endanum á fjallshlíðinni og þeir eru bara að fara beinustu leið í grillið á þeim. Nei, þetta er líka ekkert eitthvað þægilegasta leið til að bara keyra beint í OPG-ið á. Þeir eru með þægilega gæja á spissunum, eru heldur góðir í að skjóta. Þeir riðast hafa nú eitthvað vara á þarna, þeir eru svona aðeins að svörfa, þeir eru með smá fjallslíði eða fjallarhrygg hérna við sig, þannig að þeir eru, já, hafa svæði
til þess að vera öruggir beggja megin en að segja þessi mikið svæði það er ekki hægt. En þeir splitta sér upp og ég kann eiginlega meta það, sérstaklega ef þeir ná hot drop útrússu sem eru núna að skjóta þá og þar sem að þeir vita af þeim að ef að 354 ná að taka hot drop út að þá eru þeir með mjög flott map control. Það hot drop er bara að droppa þetta fyrir aftan á niðri eða? Já, vá. Hot drop gata ekki verið. Alveg hot sending á leiðinni hérna frá Dominos sem eru einn í vinningum hjá Sigurum í fyrsta og öðru sæti. Og random sæti. Og einmitt random sæti sko. Nei, það var fyrir bíó eða ekki? Jú, það er fyrir bíómiðana, fyrir ekki Smára bíó var það. Og ég er að ruglast þar, það er rétt hjá þér. Það er tveir að verða gefnir miðar út fyrir random sæti í Smára bíó. Þannig að þetta er ekki bara, ég fíla svona að hafa svona, hvað kallar maður það? Participation trophy. Erum við bara að taka hjólið í miðri útsendingu? Já, nei, heyrðu, ég spurði, það verður tekið hjólið þegar þetta verður gert, eða svona hálfgert. Það er bara eina sem við vitum, sko. Við getum náttúrulega að gera það beint eftir að fáum næstu útfærðu skorið í seinsta leiknum. Þá munum við klára hjólið. Hérna erum við Sirko að koma að hverjum að klára trúðartestina. Og þeir taka það þægilega út og ekki neitt skaði sem hérna Sirko fá þeir ná sínum leikmanni aftur upp sínust mér og ekkert mál með það. Gott stöf, hérna komum 7 kills á liðið og líklega stigahæstir í mappinu. Sirko koma hérna sterkir inn, ekki mikið sem að hirta þeim. Frábært. Og að fá sér bólguðandi og pestin er farin. Tengist þetta ekkert en skiptir ekki máli. Þessi er að fela sig sko. Já, þetta er ekta trúður. Hendar, sést þetta í gegnum vegginni er þetta bara hjá okkar uppsöru. Nú er ég forritin. Því að þarna sjáum við beint í baralið. Ég væri til að því... Ég teka ekkert frá þessu leika að þetta myndi sjást í gegn. Nei, út af því að þetta, ég meina, hvað getur maður gert? Þetta gerist í mörgum leikjum. Þetta er ekki... Já, ef þetta væri svona auðvitað að laga þetta, þá væri þetta ekki í öllum leikjum. Það er bara þannig. Nick Cage fæk hlaup hérna að kera kennum 5 liði eða eitthvað þannig. Semmar er með leikmann beint fyrir frá en Semmar er tekinn út af bílnum. Æjæjæj, og hérna Nick Cage sköp líklega með kills að geta klára. Nei, hann er mótihjól, hann mun ekki klára það þannig. Hann skutur. En Nick Cage fæk hlaup fyrir að sleikja sárið sér smá hérna. Þeir eru búin að taka mikið skaða, en þeir ætla að taka atlöguna að 354 hérna með leikmann sem komið niður hjá Semmara. Hexagon hleypur aftur upp og heldur svona svæði fyrir þá til að geta verið öruggir á. Kokabósi að taka upp Semmara og Semmari þarf þá bara að ressa sig en eru Nick Cage nógu snöggir í þetta. Þeir vita allavega nákvæmlega hvað þeir eru og ég held að sem bara rétt sér neita og sennilega bara neita á eftir neitu því að það þarf ekki mikið til að segja hvað þeir eru. 1 HP er skotið niður, Kokabó núna 1 eftir hérna í miðjum smóka móti 4 leikmönnum. En það er þægileg staði fyrir Nick Cage fanclub til að vera á heldur þar sem það að vera að reyna skotum í hægri vinstri. Fleiri liðar að rótæta á milli þeirra. Kokabó með góða stuðir, hann er tekinn út á Old Dirty Hole. Þetta er bara, nú er ekki gott hjá Nick Cage fanclub að taka snúninguna við eftir taka 1 knock og taka það út. Geta nú kannski bara, ég veit ekki hvort ég geti þakka fyrir að þessu 3-4 maður hafi splittað í byrjun því að kannski hefði það getað bjarga stöðun hérna á móti Nick Cage fanclub en þeir eru að minnsta kosti ennþá í leik. Og ég veit ekki hvort þú væri til að vera í miðjum bardaga þarna út af því að það er nóg eftir. Hér koma bara kúturnar og ennþá eru hotnar á sínu stað út af þann leikinn. Gott damage hérna hjá Kleppir. Diamantur tekur úr innum á mappinu aukun úr hraunbyttum en við erum að horfa hérna Kleppir að taka á móti Nick Cage fanclub og með innum í þeirra liðir Audio, Nuprinis og Decomposing Rat. Ekki er sagt það oft hjá þeim áður en hérna góð grensamögulega. Nei, hún er stutt. Það er bara 1 eftir hjá Nick Cage fanclub sem er að taka víglunum á móti þeim. Það er aðstöðar, það er að taka bara hvernig halda áfram íta. 2 niður hjá Nick Cage fanclub og mögulega önnur lið sem er að taka á niður. Skeila hérna niður í flankið á Nick Cage fanclub, splitta sér upp og já, reyndar ekki, fara bara allir saman. Þeir eru bara að fara að stangast núna á efsta mannin. Old Dirty Hole núna svolítið opinn með það að þeir hafa tekið neðra svæðið en hann kemur smókur til að cover hann upp. Utility er bara on point hjá báðum liðum, hann callar þetta út og þarf eiginlega bara að fá aðstoð núna frá Krissa Chaos og restum af leikmönnum en þeir eru bara langt í burtu og díla við sinn eigin bardaga þannig að hann er eiginlega bara einnina. Old Dirty Hole hann festist. Hann er bara fastur og yfirgefinn.
Og honum refsað. Gátu ekki aðstóta, þeir eru að díla við sinni eigin bardaga, þeir eru að vera skotnir úr 2 áttum hérna og eiginlega bara mátti ekki við því að fara ofalega. Brjánsi er tekinn út og Arró er í vondum málum, 2 metrar er verið að pússa upp og þeir eru með fleiri hjá Hot Drop sem eru að halda hana niðri. Það getur verið rosalega grensa ef hann næri að fatta þessi lítið pittur hana. Nú þarf að horfa það niður, kallið minn. Ekki alveg þannig. Félagans ætti að geta síðan líka hliðalínu. Aurblindu 2 metrar og hann er tekinn út af Brjánsa, eða Arró. Gott hólkinn á 3-4 með að við lélega stöðu. Rosalegt hólkinn hjá 3-4 og taka út Hot Drop alveg og klára það með þeim 2 leikmönnum í ekki góðri stöðu. Þetta var geggja. Og IQ taka út hérna... Og emergency pick-up, beint upp. Herðu, það er rétt. Nei, jú, það er bara það sko. Það er rétt. Og, já, hérna, IQ taka út Hraunbytta á meðan og ég ætla að segja við þig, þú manst að þeir tóku mapp og kom okkur svolítið á óvart í síðustu leikjaseríu, eða síðustu móti. Og þeir spiluðu bara helviti vel og skýrðu sér sjálfa 1/10 IQ. Þeir heita núna 1/9 IQ. Ég vildi taka það fram, þeir heita núna 1/9 IQ. Akkur þessi greiðlega Virðist vera fyrir hverja lótu sem þeir vinna meðan við það að þeir unnu eina lótu í síðasta móti, þannig að gaman að svona nóta það, en já, það er mikið að gerast hérna, þeir geta ekki mikið, já, 1/9. En lifa þá mögulega af allan þennan barda sem verður fram að sig, en hann er komið Sony í aftur og Monni er að taka mótur, hann er hjústíkar. Ójá. Þar eru þeir Nýtt IQ er því burkaður út, en þeir tóku þar með út Sirko og fleiri. Og var áhuga barða, þetta er bara Kjúta sem er 1 maður leikmann eftir standandi á móti Nick Cage Fan Club. Og hver tekur sigurinn á hólmi hérna, 1 á móti 1 og Nick Cage Fan Club strángir hérna og halda sínum mönnum mögulega lifandi. Grísi Chaos, helvitin alveg döður styr. Og mun XNF-ferðan líka vera tekinn upp líklegast. Ekki mikil hætt á svo mappinu akkur núna og er Next Level Gaming Blue og þá er líklegast að regruppa aðeins núna. Nú er mörg líf búin að detta út, það er 8 lið eftir. Jep, og hringurinn svona að síðast aftur er bara land einhvern veginn núna. Hérna er sinni konum með línuna. Langt yfir. Það veit hvað hann er, en er ekki alveg að tengja hann og gera það leið og hann er ressaður, þá næra hann aftur niður. Óhefnið þarna, Ingo Hansen núna einastunum, við þarfum að leipin í ring. Oh my god, hvað þetta var mikil óhefni. Og býttu, hér kemur quiz, keirandi og mögulega bara beinustu leið á hann. Nei, ok, hann átti að fara inn í ring, held þetta væri targetað af honum, en hann getur verið kláðað hérna. Þetta er ekki gott hérna, þessi bílinn er að fara að springa og Next Level Gaming eru allar í kringum hann. Þetta er líka voða erfitt þegar sem litla ring að fara að keira hérna milli allra. Þú ert bara opinber á öllum áttum. Nefnilega, hvar eru hinn leikmenn? Þú veist ekki nógu mikið. Þeir þurfa að fara á bílum hérna og hann er sprengtur í leiðinni for gott núna vonandi. Nærna að hríla sig. Nei, Demantur er komin í þetta duffu og það bakkar og þau tekur skoti, tengir ekki. Eða hvað býttu? Nú skil ég ekki alveg. Omnir eru því þurrkaðir út. Syntax klárar hann, það er rétt sem er, já. Hann fekk smaðastöðana frá Syntax á hliðarlínunni og nær því að samt að hörfa líka betri stað og þetta er svolítið opið hjá honum að hlaupa þangað út. Æsland eru ekki inn í næsta ring. Þeir þurfa að fara að múfa og Fresh eru með línuna á þá nú þegar eða það þá eftir á Nick Cage Fan Club. Það er dottið í smá pakka þarna. Þessi hringur meiðir sko. Kallið minn. Og hvað þá þegar hann lendir, þá verður höggið og hann veit það og þarf eiginlega bara að hlaupa þetta inn núna að vera að skjóta hann, þannig að þetta er sannlega örlögin hans og Nick Cage Fan Club í kjölfarið. Þannig að við förum yfir á Red Zone Fresh Raiders að gera skaða á milli tveggja svæða. Ice er að fá aðeins að finna fyrir þeim líka. Þeir þurfa líka fyrir út úr það. Já,
Góð skotana hjá Diamanti. Next Level Gaming og Red Zone Fresh Raiders taka þannig sammenningu Ice út. Og það var top 4 eftir 3-5-4, Red Fresh Raiders, Next Level Gaming í Blue og Red. Svona meira í stíl það sem við byggumst alltaf við í fyrir möppum að Next Level Gaming Blue og Red myndu vera í toppsætunum. Þetta svona viðeigandi svona sem. Já, 3-5-4 og ef við horfum á þetta er náttúrulega í rauninni frestana eða hluti af frestana. Við erum með lið sem að hafa öll unnið að einhverju leyti. Þannig að hérna erum við með helviti sterk lið á móti hvort öðru. Mikið disadvantage hérna hjá 3-5-4 við erum bara 2 leikmenn eftir á móti öllum heilum liðum hérna eða 3 sem eru öðrum í toppsætunum 4. Algjörlega, og hérna er verið að reyna að smóka þannig að þeir geta komið sér fyrir yfir í utility hérna, virðist vera að það hafi þurft yfir á leikmann hjá Next Level Gaming Blue, en þeir eru held ég bara með besta hringinn ef að við horfum á Blue. En núna koma þær keyrandi inn í hring Red Zone Fresh Raiders og það er beint inn í hring og bak við steið. Þeir hafa smá cover en þeir eru ekki óvitaðir Viltu vita sér með látum þarna og hér kemur hann ennþá þetta keyrandi niður við, ég veit ekki alveg hvað hugsunin var þarna að reyna að hlaupa tilbaka. Ó nei, ná því ekki. Missa þarna einn leikmann bara út af því og Anything svolítið opinn en kemst bak við tré. Þeir eru búin að missa einn leikmann bara út af þessu, já, rúmt, hvað maður að kalla þetta. Ég hafa ætlað að dreifa sig kannski meira kanna svæðið en það virkaði ekki fyrir þá. Slefar í hausinn á honum í Hundsilla sem hann sá ekki. Tengir báðir. Betri skada á móti. Trúið ekki. Báðir tengja en tengin er eiginlega betri hjá Hunsa, það er rétt hjá þér. Það er alveg niður í 5 HP og Manek núna að stríða þeim. Kemur þetta upp fyrir hæðina, stekkur fyrir info. Hunsi heldur áfram að gera sem að gera best. Þetta gerist mikill skadi. Er þetta á líka það ekki bara? Góð neitt. Held ég þetta var neitt líka, en þetta er alltaf að stræka. Og þetta eru núna bara þau 2 liðin hérna, Next Level Gaming Blue og Red Fresh Raiders sem eru eitthvað kljást á milli sín, en hérna Syntax spottar að Manek vilja ekki vera 40 tímaðir, þannig að þeir eru svolítið að passa sig líka. Fleiri leikmenn út allt. Þannig að Syntax tekið skada hérna frá nokkrum liðum. Red Zone Fresh Raiders er í verstu stöðunni hérna. Já, ég myndi segja það. Þeir þurfa eiginlega að ýta öðru pressa á annan liðið og bara eins og eru þeir að gera hvorugt. Þeir eru allir lágir, þeir eru allir meira að hugsa að halda sér lifandi. Þeir eru að spila til að tapa ekki og meðan Next Level Gaming Blue er að spila til að vinna. Það er munurinn á þessu 2 liðum eins og það sést bara hérna. Jellyfish aggro hérna og sækir seinna frakkið sitt og nú er síðasti maðurinn tekinn út og það er Next Level Gaming Blue sem að þurrka þá út og núna er næsta challenge og það er hinn liturinn, hinn andstæðingurinn eða hvernig þú vilt horfa á það. Nei, þú verður að taka samherinn ykkar í rauninni en samt mótarina. 3-4 er bara að fylgjast með. Enda sjá þeir útsendinguna hérna fyrir okkur í kvöld, hafa alltaf gert það. Það er alltaf að henda þeim inn hérna. Og einnig Game TV. Minnum á það að það eru verðlaun í boði fyrir sigurlið í kvöld, annað sæti og svo hendum við einhverjum bíómiðum á öldum í kvöld. Þannig að ekki missa því þó þið voruð ekki í toppsætunum. Það verður rullað upp á það í lok leikjaseríur. Jú, það er svona hjólið. Crazy time, baby. Crazy.
Þetta er skemmtileg ringur, svona mikið að trjám. Ekki eins opið svæði og ég held. Mikið að kofri, mikið að steinum, bara þetta gæti orðið lengra hringur en við heldum. 354 eru þarna líka á ágætu stað miðað við að þeir eru í svona hálfgerðu öruggissvæði og þeir eru líka bara í svompunni, eru kannski bara að horfa strax á annað sætið. Finnst það Þeir ekkert hafa ekki, ólíklegt. Þeir hafa Finnst ekkert þér mikið það látið vita af sér. Þeir eru í rauninni bara held ég að reyna á sæti akkur núna. meina, Gæti verið þessi að telja, ég veit það ekki. En þeir náttúrulega getur talið hversu margir eru á svæðinu og það er mjög þeir auðvitað að vita hversu margir eru lifandi í sikru liðinu. Það geta talið, þeir vita að það eru tvö bara stútfull lið. Af því að þeir sjá að það eru 10 leikmenn eftir, þeir eru tvö liði viðbót á móti þeim. Þannig að þeir eiga að vita að þeir eiga bara ekkert sensinn á því að taka fætin núna og þetta gæti verið til þess að annarkvort Next Level Gaming Blue eða Red fækki leikmennum að server og þeir eru kannski bara að horfa á heildartöluna þannig. Líka, placement, það er annað í boði, þannig að sjáum hvort þeir stræki inn miðjan fæt en eins og þá er þetta bara verið að stanga hérna á milli. Það eru með 9 kills á Next Level Gaming Blue og nú er ég Red. Þeir eru með hvað 6, 8, 9 líka. Það er ekki fyrir að Next Level Gaming Níu, Blue já. og Next Level Gaming Red eru búin að klassa saman þegar það verið fjólublátt. Ákveðið stilmönd í gangi hérna. Smá kontakt hana hjá Diamant yfir að Manek og Hunsilega líka tekið svæðulegs í smá kontakt. Hvað var að falla niður þarna? Og þar kemur Brjáns til leik, svo tekur John C. Adjar út en hann er svolítið streitaðar á móti. Sikru hliðinni eru þeir teknir út. Og þá bara þessi tvö lið eftir og vita þau af hvort öðru þegar. En þau eiga það líka til að vera mjög klár svona upp Er á eitthvað að... með artillery hérna? Hvað er þetta? Já, já, ok. Já, það er hægt að henda svona fleiri út, eða ekki? Sintex kom með 2 hérna og Hundsi gerir betur, fer ofan á báða hérna og meiri sér að það bara klára þá í kjölfarið. Og nú er bara 2 á 2, hægt að segja. Sintex ætti ekki að komast lifandi í burtu og þarna spottar hann hinn á 2, held ég að hann gegnum bólitsið, yes sir. Og það er núna bara Manik, hann er í burtu, þetta er þetta hættulegt, hann er lár. Þeir ætti að geta strækað Demantur og Jón CR en hann er Já, þeir veit ekki hversu margir eru búin að fá mikið res eða ekki. Og þetta er stór ætti að pússa í 4 menn. ná einmitt Þeir þarf að resinu gera þetta þarna. varlega. En þetta var alltaf tímaspyrsmál, þeir þurftu þeim að setja smá pressu og gera eitthvað áður en þeir ná að ressa alveg og hýla. Það er gott flank á Jellyfish snæfs alltaf snúið sér við en dekkur ekki góðan skada. Demantur fellur niður og Jenga á móti. Jenga tekur þetta og þetta er winner chicken á Next Level Gaming Blue. Já, ég þurfti líka alveg bara, ég sá það ekki alveg, en já, Jenga tók þetta síðustu 2 fröggin bara rétt í lokin. Og meira sem við horfum á hérna, Next Level Gaming Red með 2 af, 4 titlum ef við horfum á það að Next Level Gaming Blue unnu leikinn og tóku chicken dinnerinn, þannig að þeir eru í toppsæti no matter what. En Next Level Gaming Red, við byggust við að þetta eru topp 2 liðin, er ekki hægt að segja það? Það er svona, maður er ekkert hissa að þau séu í efstu sætunum alltaf. Nei, þeman endur tekur sig, en ánægður að sjá að 354 taka strax svona gott raun. Þeir hafa alltaf verið mjög hættulegt lið, þú veist að þeir eru svona gatekeepers í topp 5 liðin, myndi ég segja. Nei, Þeir hafa alltaf verið í kringu þetta svæði. Þú þarft að fyrst að geta komast í gegnum þá til þess að geta verið consideraði sem topp 5 lið í PUBG-inu hérna. En það er, já, Team Blue, Next Level Gaming sem að sigra þessa leikja serju, eða fyrstu lótu af Erangel. En við munum fara aftur í Erangel og sjáum hvort að það verði önnur hérna, breyting á því mappi og hvort við fáum eitthvað svipaðan hring, en við þurfum allavega að fara í það mátt til að koma staðið, þannig að við sjáum ykkur eftir stuttastund. Já.
Já, þá erum við komin aftur og stutt og laggóð pása, við ætlum að halda svo má tempo í þessu, það sem var smá delay í byrjun 10 mínútur, en það er nú ekki mikið, það sem við munum endast að nálægt miðnætti myndi ég halda. Það var einmitt Next Level Gaming sem tóku þennan leik og Red þar á eftir og 3-5-4 svo, og þar héldust stigin líka í töflunni. Við erum svona oftar en ekki þá endur að klára þetta í kringum svona 12 liti hvort þið er sko, en leikmenn eru allir að vinna eins og við öll, flest held ég á mánudögum, þannig að við reynum að kippa þessu svona sem fyrst í gang, reyna að bæta upp fyrir tíma sem við mistum í byrjun, en all is good, þannig að já, ef þið þurfum að pissa í miður leik þá bara ráðleggi ykkur að gera það bara fyrstu mínútur á leiknum því að það oftar en ekkert er rosalega rólegt þá, þannig að Talandi stigatöfluna, þá ættum Já. við að vera að fá hann upp á skjáin núna og það erum við að tala að fyrsta sæti er Next Level Gaming Blue með 24 stig, á móti kemur Next Level Game Red með 15 stig, þriðja sæti er þar á eftir er 10 stig, 4 er síðan með 2 sæti fyrir neðan, er 4. og 5. í 9 stigum og Nick Cage Fan Club þar með 7 stig, en þar fyrir ofan eru þeir Sirko og Red Fresh Raiders með þessu 9 stig. Sirko koma hana basically inn í stigtöfluna bara með killum. Það er ekkert stig fyrir placement. já, það er rétt. Og þeir bara stóðu sér nefnilega mjög vel í byrjun og halda á stígunum upp með killunum. Og ná engin placement, en þarna kemur þeir satt í top 5 bara frá þessu. Það er hann rétt, ég ætlaði einmitt, ég var að horfa á top 5 og ég ætlaði einmitt að nefna Red Fresh Raiders, ég ætlaði að pressa þá og þegar þeir náttúrulega tóku þarna mótið daginn, Red Fresh Raiders eins og við fórum yfir, þetta er svona sumulið smá mannabreitingar, anywho, að þeir tóku mótið daginn og ég ætla að pressa þá fyrir að halda sér það í top 4 þó þetta sé bara fyrsti leikur í kvöld af 6 að vera consistent, það er það sem þetta snýst að því að við erum að horfa á heildartöluna út frá öllum 6 leikjum, það er ekki alltaf bara hver vann, þannig að Next Level Gaming Blue og Red er alls ekkert örugg þó svo þau séu með forskotið áframhaldandi í kvöld, en það er rétt, Sirko, þeir eru ekki bara að fá nokkur kill og gott placement eins og Red Fresh Raiders, þú segir það þarna, þeir taka bara 9 kills, það hefur ekki út af placement að gera, þeir eru bara hard hitters og þeir koma sér upp bara út frá því. Við höfum séð þetta áður og þá voru þeir pungar. Það var áður en þeir fóru yfir Next Level Gaming og að vísu eru pungar líka sterkir, en við sáum örugglega stigahæsta leik sem að ég hef séð á ævinni minni og voru þeir ekki með 29 kills sem er skjáttastík. Við vorum í ykkur rugg. Mér minni það bara við 60 sko. Það var eitthvað rugg. Og nei, ég meina sko úr einni lotu, ekki heildarkills fyrir kvöldið. Það var þarna eitt í Rangel mappi sem þeir tóku bara eitthvað 29 kills og mér minnir að það hafi verið Demantur eða IM Syntax sem að voru með eitthvað 14-15 kills á sér bara einn. Nei, þú veist, þau þurrkuðu bara út hálft lobbyið sem er nokkla bara rosalegt sann sko. Það er bara statement. Og já, það var einmitt á sama tíma, það var stigahæsta mót sem við höfum haldið, total points, en Rangel nummer 2 og hringurinn er ekkert ósvipaður síðast nema bara núna fer frekar smáskáhallandi í vinstri áttina og það er meira í átt að shooting range Rossog School, en við sjáum kannski lið færa sig frekar í áttina George Paul eða bara dreifðar yfir allt mappið reynilega. Við fáum rosa mikið miðjuðan ring með seinasta og þetta geti einmitt verið bara þessi klassísku drop sem allir vilja fara og ringurinn verður þá kannski miðsvæði svona en núna getur, ef þú skiptir mappinu í 4 hluta fyrir framæði, það sem við förum þvert í gegnum og hringurinn er óvitaður næst, þá getur þú hort á það að allt mappi verður svolítið spilað núna. En já, þannig að ég er að segja kannski að lútið á öllum liðum verður bara nokkuð rock solid, nema við sjáum einhvern early fights sem að, virðist alveg geta gerst eins og við sáum bara Kútus og Trúa Pestina þeir eru tiltölulega nálægt hvort öðru, ofan í hvort öðru, en já, sérstaklega svona með að við landsvæði, bara Kútus eru svolítið bara opnir, það getur vel verið að Trúa Pestin haldi þeim bara. Þeir eru með nefnilega overview, þarna, þeir eru uppi og mannst eftir þessu svæði. Það er reynda mikið að gerast hérna reyndar. Hér er 2 manna gránd og ná báðir menn bílum. Bittu, ok. Þeir náðu hérna 2 fartækjum og
Jellyfish ok. er því óhultur þarna bara og trúðalestin er bara að taka lestina einhvert í burtu og þarna er rosalegu vestarringur þarna sem kemur. Hann er alls ekki my god, miðsvæðis þessi að Heyrðu, hálfur hringurinn í sjónum. þessi juicy, af því að þú ert með vatnið líka sem skiptir allan hringin í tvennt. Þetta er Og blóður fyrsti hringur. hversu mörg lið munum gambla á að fara norðamegin við George Pool, heldurðu? Það væri gaman að sjá, af því að það er þér í hag ef þú gerir það. Að hafa rétt eins og með það, ég þá myndi ertu bara með fara inn núna. Ég myndi gera það núna, en á sama tíma, viltu ekki bara drífa inn í hring yfir höfuð? Þessi hringur er að fara að vera svo svæðaskiptur út af bara læknum sem að fera það í gegnum allan bæinn og landsvæðið. Það verður mjög skemmtilegur hringur held ég sem við fáum hérna í kvöld og... Bíllinn er í skelfilegu aðstæðum hérna hjá Bobby K. Hann var að bakka til að ná ykkur traksjón. Það var betur settur á traktornum hérna hinum megin en ekki kannski á þessu bílfyllgrand fer niður út af þessu. Þetta var súrt. Það er bara út með heyið, segir Jón og þegar hérna ég er á bóndabæinn, sækir sér eina flösku, heldur sér áfram að vinna. Þetta þekkir maður á íslenskum bóndabæjum. Hann er svolítið einn af Poppy. Þeir eru búin að skilja hann eftir. Verður ekki bara vaðið yfir hann? Ég held að hann komist ekki í burtu. Eða hvað? Hann ætla að láta hann eiga sig, ok? Poppy kom með panser. Ég er enda væri til að sjá þetta. Hann er tilbúinn, en hann ætlar ekki að taka skotið bara eitthvað random. Við erum tilbúin að klikka á hann ef við sjáum eitthvað nálægt honum. Við munum bara númer á honum ef við getum það. Brjánsi gæti labbað í hann bráðlega, þannig að... Ef þú opnar upp til vinstri þar sem við rullum alltaf yfir liðin, er ekki svona númer á leikmönnum. Það væri cool að geta hotkeyað hvern leikmann, sko. Ok. Þetta var ról þarna hjá honum núna, Poppy fara að chilla aðeins. En ég meina, honum til varnar, þá er restina liðin hans er á góðum stað ef við... Nósi, langar þér í inn á Norðurhring? Hversu líklegt er að það gerist samt? Með hvernig hringur liggur, og hvernig svona... Þú ættir að vera með nóg marga leiki spila til að vita svona að hafa tilfinningu hvernig randomize hringurinn virkar. Þú veist, því að hann fer ekkert út í vatn alltaf. Þú veist, hann reynir að fara sér á land. En þú veist, hann er ekkert alveg 100% ólíklegur til að fara norður. Já, það reyndar. Það væri steikt að myndi enda einhvers þar hérna, sko. Já, ég er að segja það. En gæti það gerst út af því að hann væri náttúrulega innan lands beggja megin. Það er alveg fyrst. Þetta væri, sko... En þú ert sammála með þér að það halda allir inn á server að það lendi sunna með við. Það er líklegra. Svona meira... Þannig að trúðalestin Next Level Gaming Red og Úlfur eru þannig sé að taka sensi núna með því að fara norðan með við. En þetta getur verið skemmtilegt gambul ef þetta hittar hjá þeim. Yfir á Team Iceland sem eru komin hérna á 2 bílar núna geta farið í herrferðum saman yfir í hring. Trú og pestin sjálfur nokkuð öryggir konur með reyndar ekki bíl hélt þegar þeir varu með þarna en hvernig hvort að Ice viti af þeim eða ekki. Hann er allavega að fara að komast að þeim eða hann er ekki búinn að sjá það nú þegar hérna, keyrir hérna fyrir hornið, spottaði eitthvað, hleypur úr bílnum og tekur aimið á hann. Yes sir, búinn að kóla þetta út, búinn að skjóta og tekur skotið. Escape er ekki að lifa sínist mér. Nema hvað? Rétt svo kemur sér baki stein. Veit ekki hversu heppinn hann er. Og þetta getur verið fumble hjá Team Iceland ef það er... er þeir að láta þetta eiga sig. Finnst þeir eins og einn sem búinn að bakka en þetta er fight á móti Alpmacó.
Og þetta spottar hann Eisgeir reynir að klára núna. Hann tekinn niður, alla leið niður. Þetta skipti kláraði hann saman. Og núna eru þið með 2 menn nokkuð læsta hérna. Hefði geta farið illa, hefði hann klúrað þessu og Eisgeir hefði komið sér úr þessari stöðu. En mér sýnist þeir vera búin að vinna þennan bardaga. Allavega eru 2 búin að falla hjá trúðapestinni. Ég held að þetta hefði verið svona nálægast það sem ég kalla choke í PUBG. Svandó Dabbi ennþá lifandi og sömulegis Andri Már. Andri Már Ólafs, ekki til að vera að rugla með Andra Már Sverris. Veit ekki hvað það er, en... Ég spáði að byrja að spila bara með fullt nafn. Akkur gerir maður það ekki? Það var alveg fyndið, sko. Það var fullt nafn. Og mér finnst bara svona eins og... Þú veist, þegar ég var yngri og byrjaði að spila tölvuleiki. Ég mátti heita hvað sem er. Það síðasta sem að ég vel að heita er bara fullt nafni mitt. Veistu hvað ég meina? Já. Það er svona síðasta sem að ég myndi hugsa, allavega. Satt og núna tekinn niður, þá er það bara Andri Már Ólafs eftir lifandi og meira segja sýnst mér alltaf bara að láta hann eiga sig, fara inn í hring. Og þar er byrjað að gerast allur anskoði. Nóg að börduðum hér, hraumbítar komnir í gáma. Þarna var eitthvað lið sem að segja mér að elska gámana. Nú man ekki hvað lið það var. Já, með það á spurningalista. Sjá. Verði ég eiginlega að finna þetta. Já. Man eftir að ég spilaði með einhverju sem Nei, það var tekið við, það var tekið viðtal við hérna eitthvað lið. Og það var eitthvað sem að elskaði að fara á þetta gámasvæði. Ég verði bara að díla við það að það er enginn að kasta þessu. Ég verði að finna hvað þetta var. Það var ekki þetta lið þeirra, Diffex. Anywho. Skoða eftir, hér er bardagi núna, er 1-9 það Q að reyna að koma sér í burtu. Hún tend áður 1-9 núna, smá skráma en ekkert til að gráta yfir, komast í burtu. 1 skoti viðbót fyrir old measure sakes en aldrei að tengja það. Spurningin er hvort þeir minka alltaf IQ-ið eftir hvert mót. Ég sagði það, Já, sko, eftir hvert mót, ég veit ekki hvort það er annarkvort það, eða eftir hvern leik sem þeir vinna. Þegar þeir hafa unnið 1 leik, mann ég með því að hanga í hringnum ógeðslega lengi. Og manstu, pússuðu sér kassa þeir voru á móti, þetta var ég að renga, var þetta ekki á móti, býttu, hér er gott skot á vísi, hann veltir bílnum. Hættulegt og núna tekinn út, þetta var að versta sem gat gerst og það bara kláraði alla leið. Þetta var, mátti ekki jappa þarna. Þetta var excellent kill hérna hjá Barracudanum og meiri sé mögulega einn í viðbót hérna, keyrir bara við ströndina, fær það info að það er ekki öruggt að vera á þjóðveginum. Það eru frekar út á strönd. Og þar getur verið með opna rúður. Oldorti hjóli á undan honum. Gæti verið að þeir endaði að klassa á hann. Spurning hvort að hann fari af hjólunni hér eða ekki. Þeir ætti að sjá hann bara. Þeir kjósa frekar að keyra í gegn og hann er skotin af hjólunum frá einum af Sirko. Fransmann að taka líka skot hérna á FedExin en Gerst í burtu. Og hringurinn færist aðeins nær upp á land. Hér sjáum við menn farið brú. Það er ákveðin
ákvörðun, myndi ég segja. Einu sem Það er eftir FedEx, í þessi Red gerir, Fresh Raiders. já, þessi gerir allt til að koma FedEx pakkarum inn. Og hér er hann kominn á, já, logandi bíl bara, það er ekki, þessi gæi fær stöðuhækkun, hann fer fallandi fyrir FedExið en fellur fyrir hérna Next Level Gaming Red, eða frá þeim, og hér klára þeir og leggja bara Nicolas Cage Fan Club í einelti hérna á ströndinni. Það er einn maður eftir Exicon og hann er upp á landi, vitaður ekki hvar hans för eru, en þá koma Team Ice inn í hring. Sáum þá áðan á móti trúðapestinni, taka þá út alla nema Ólafs Arnar Aron, man ekki hvað það var. Það er kóngurinn, mættur í höllina. Ólafs. Aron Már, Arnar Már. Arnar Már Ólafs. Arnar Már Ólafs. Það má ég það, ég kann ekki fullt nafni á mörgum öðrum eldur en honum núna í þessu leik, sko. Eftirminnilegur. Talað eftirminnilegt lið, þá eru þessir hérna snillingar, þeir eru svona, ef ég þurfti að lýsa þeim, og svona það sem ég fæ á tilfinninguna að þeir sé að gera, er þeir eru svona hálfgert meme-tími eins og G2 eða svona, veit ekki hvort að Heroic svo mikið í PUBG eða eitthvað svoleiðis. En svona organisationið, ef það væri. En hvernig þeir spila leikið sinn, þetta er bara svona hálfgert comedy, nema það að þeir eru samt líka sterkir. Þeir tóku þetta sigur og það var skemmtilegt hvernig þeir tóku sigurinn. Spiluðu rosalega mikið svona út frá, þeir tóku engin arsenali risk, eða make sense, sem er andstæða við það sem að Next Level Gaming Red til dæmis gera. Þeir fara bara í fightara, en 110 IQ, eins mikið á þeir skjóta sér niður þá eru þeir gáfari en það. Hér kemur bílfljóðir og við ferum á besta tíma inn í action. Oh my god. Þetta var rosalegt. Já, þessi gæi er með bara olíupönnu í hárinu, sko. Og hér er hljóðið tekið niður og Klára er sennilega bara alla leið, Brjánsi. Og barakúturnar yfir lækinn. Býta ekki á restina af þeim, bara inn þessi kemur á hliðinn í hring. Logandi. Ég meina, þú verður hraðað eldur á bílum, eða ekki? Kapastur Observer, verður undan hringinn, undan með hringinn, undan með hringinn. Það er eldur á honum. Það springur. Æja, ok, hann lifir þetta af. Hér er sprengin ekkert að mikið damage. Herðu, vá, hann er tekinn út. Hvar var hann út? Var það fransmann? Einhvers þar hefur hann verið, ok. Já, hann var tekinn af Next Level Gaming Red. Ok, Syntex stóð þarna beint á móti. Já, jú, þarna er þeir, já. Ég held að það væri bara verið að skjóta mannið móti brúni. Emergency drop frá bot drop hérna inn í zone. Og hér byrjar action. Við erum líka komin á 15. mínútuna, þá eru Hraunbitar komnir í 10 HP eftir halda þeim inn í þessu leik að næra first þetta sig og mögulega koma sér í burtu, allavega Krauts volkandi hérna. Mjög hættuleg staða, hann er með leikmenn alveg upp í sig og hann heyrir þetta allt saman en nær hann að komast í burtu, hann tekur aðra línuna en það þarf að horfa beggja megin. Hann er núna inn í hring, þetta er hættulegt. Við erum með fleiri leikmannana sem eru að hlaupa allt og eru að lúta, þeir vitar þessu ekki þess að hvar hann er. Höldum okkur á þessu, hann gæti fengið spray niður hérna núna. Hann er bara alltaf sveinn. Eða hvað? Eða hvað? Oh my god, nær einum. Þeir skilja hann eftir, eða ekki? Ok, þetta er ekki það djúpur hringur. Næstum því. En þeir eru djúpur skít núna hjá Sirko eiginlega. Þeir eru
Hann er að Þetta er ekki halda þeim. Nei. Þurfa þarna að fara í híl á manninum, þeir ná því og ná mögulega fyrst þetta. Yes sir, komast þeir í bílinn samt. Þeir þurfa ennþá að komast í burtu frá Dömdum. Dömdum er eiginlega... Hann ætlar ekki að hleypa þeim frítt í burtu. En hann hleypur samt frítt í burtu. Þannig að jú, hann gerir það bara víst. Þeir fá að komast báðir í burtu, en... Þessi ringur Nú- er svolítið spes, en fín. Herðu, við höfum séð þennan ring áður, Ágúst. Nei, ekki alveg. Hann Við var höfum aðeins séð svona alla ringina. Það fer að styttast í það. Það er ennþá einhverju spotta sem ég á eftir að sjá. En við fórum allavega norðan megin við Georgeport, þannig að það óleiklega gerðist. Demantur nokkar við kassa hefur verið að sækja sér eitthvað gúrmei, en það er ekki Hot Drop sem að finna hann þá. Hann er að taka upp demant og ég trúi ekki hann að færa hann að hlaupa með demant í cover. Þetta hetju play, sko. My captain, my king. 3-5-4 missa hérna Kókabú móti Úlf. Ég veit ekki alveg hvað hann var að gera hann einn. En Semmar er hann að hérna með hlýðinu líka í einhverju flaggi. En það eru Arri og Bransi tveir saman að pörupiltast eitthvað. Líklegast ætla þeir að rótita það sem þrý Semmar er eða hvað sem Úlfur er. Og hér koma þá restina af þeim, Arró og Bransi. Og þar taka skotið frá Arró á sig hérna frá Úlfi restina af þeim og ég veit ekki hvort það sé að eftir eitthvað hérna Bartaði Bransi er með hættulega leikar á bílnum en slettur. Kemst í burtu Sem er komið með eitthvað óvart sann og getur skotið hittir ekki. Og Dömdum sem var að Já. halda með brúnni á, hann deyr út af ring. Þannig að hann er ekki komist yfir brúnna örg allavega. Kannski verið skotið á hann í leiðinni. Önnur grensa, hvað lendur hún? Nei, þetta var smókinn. Áhugaverð staða sem að 3-5-4 taka sér en ég minna þetta er bara með þeim betur stöðum sem verða eftir hérna á næstunni. Allavega hvernig hringurinn lítur út, þetta er bara einhverju fjallstíður og auðn hérna sem allavega geta tekið sér engin húsi sem verða inni í næsta ring líklegast. Það er ekki auðvelt staða sem að þeir eru í þannig Finnst séð þetta rosa núna. skemmtilegt dæmi hérna fleiri Já, komnir. þetta er skemmtilegt addition. Ég hef ekki notað þetta áður. Ég hef bara tekið upp til þessum sko. Aldrei nóða. Hvað heitir þetta aftur? Hérna, þú veist, þetta er flerkönn eða eitthvað, ég veit ekki. Noel? Hann var ekki. En þetta er skuldurinn. Já, ég hef tekið þennan skuldur, sko. Þannig að virkar allt í lagi. Ég var til að vita, heldur hann ekki í bíl ef þú myndir setja hann á götu og eitthvað var að keyra þér? Ég held að Sérst, er hann eins og steinn, fattar þau? Nei, ég held að sé eitthvað. Fyrirtesta þetta. Það var bara ekki til að fyrirtesta þetta fyrir okkur. Bara hvort núna í miklum vandamálum, en þetta er svaka byssa, vá, skellandi ringul á þessu. Spurningu síðan í chat hvort það sé að hægt að sjá damage tölu per player. Nei, hvort við getum dreigið upp stats á player damage. Við eigum að geta séð eitthvað ef við erum in-game, þannig að það held ég... Það Við er getum góð alltaf að sé spurning. eftir hverju leikli þegar það er búið uppfærst á 2 og getur séð damage á hverjum einsta. Já, það er reyndar. Við getum farið yfir að bara eftirleik en ég veit ekki með mid-game. Það er samt góð spurning. Gæti verið að við getum sett það upp, en á miðju streymi ekki svo viss. Kemur í ljós, allavega að fáum observerun yfir það að kannski skoða það, en volið sem að við getum gert hérna. Jú, Já, já. hvort að playerinn sjá það. Nei, það held Já, ég ekki. nei, alls nei, ekki, nei, nei, alls nei, ekki, það er alls alls ekki þannig. Þetta Þetta er eins- held ég bara fyrir observerun, alveg eins og við sjáum í gegnum veggi alla leikmennina, þá gerir þeir það ekki. Ég held þetta sé bara einfalt á það
Já, þetta er svona hardcore mode ef þú horfir þetta Já. eins og í Apex eða eitthvað hannig. Hérna er IQ hérna með Krabby sem er dottir niður. Hann er ekki að fara á tinginu. Þetta er rosa liðlega stað. Það er ekki mikið IQ í þessar staðsendingunni. Nei, ég ætla að segja nákvæmlega það sama. Og þeir fá að finna aldrei fyrir. Quizzy er einn líka sín sem er hann upp á fjallinu. Og horfum niður, hann vill glaðilega taka þennan galdrakall út og ná sér í eitt stikk í sæti aukalega. Hundar það með ekkert líf eftir að fara hérna 5 gressur í kringu sig og í jarðar. Já, allt að gerast út allt og 50 menn lengt þetta niður á sama tíma. Úlfur eru klárar á 3-4 og Next Level Gaming þar að leiðis eru konum með 10 kills sem taka út HC0. Það er sterkt framhjáhald, ekki byrjun. Framhjáhald út frá byrjuninu þeirra sem var að vinna fyrsta mappið og vera stigahæstir þar og núna örugglega stigahæstir, 10 kills eins og segir. Það kemur ekkert á óvart ef þeir væru efstir í leik. 22 leikmenn lifandi eftir 8 lið aðeins og nú fara stigin að telja í placements líka fyrir hvert lið sem dettur út núna. Þá sækja hinn liðin sér guaranteed 1 stig fyrir placements. Og Drúðurlestin með 2 leikmenn hjá sér og aðeins 1 kill þannig að þeir taka hvert einasta placement sem þeir geta fengið. Við förum yfir á Next Level Gaming Red, þar eru þeir með 5 kills. Voru í öðru sæti áðan á móti, já, hvað maður á að segja, andstæðingu sínum. Bílskotan alveg farið ekki á Arrow. Demantur tekur út dekkin. Einhvers staðar er Galdrakarl ennþá lifandi, hvort hann sé ennþá á sama stað. Já, hann er bara nákvæmlega sama stað og hann mun líklegast ekki lifa neitt af frá þessum stað. Allt opið hann niður í honum. Judge er hérna á móti Þorgeir í hot drop og tekur ágæta skada tilbaka. Hann er líka ekki í góður stuð akkur núna, hann er beint á milli enga trjá hérna hjá honum, það er að komast upp í því. Syntax, hvaða bananabissa er þetta? Þetta er þarna DP, þetta er DP. Oh my god, maður hefur ekki séð hana oft spila. Þetta er byssan sem að, nei, þetta er ekki hún. Þetta er bara vélbjösa. Nei, býttu, hún er miklu stærri þessi. Það er rétt hjá þér. Ég hef ekki spilað mikið með þessa. Demantur nægur einhverju góður skot á Þorgeir og næstu maður er Goran dauður, Hotdrop dettur þar út og áttúrsætið sem dettur út. Og Galdrakarl með ekkert í tábí að hann er spottar Demant og hann tekir út sömuleiðis. 5 kills á Demant. Góð sirpaðina hjá Demant í sömu klippu og þar er þá komið að Omni í Quizzy. Ég veit ekki hvort að hann muni geta komast eitthvað út fyrir þetta hús þar sem Trúðarlestin er næsta leikmenn og þeir líklegast taka hann út á þeir degi síðan sömuleiðis á móti Next Level Gaming Blue. Þeir eru að sækja hann, finna hann ekki. Og þarna kemur contact. Skotum við báðum áttum, veitum báða, en hann þarf að koma sér út. Hringurinn að íta hann út. Hann er með bíl ef hann vill taka sensinn. Má eiginlega ekki lenda í stöðu þar sem hann tekur damage og þarf að heala sig núna. Hringurinn eða smókurinn hleypir. Oh my god, Tokki hleypur upp út frá smóknum en hann er skotinn núna úr 2 áttum og er kláraður. Það er Syntax sem að gerir það sem hann gerir best. Það er að miða, langt í burtu, klikka og drepa. 9 kills núna komin í Next Level Gaming Red. Þeir eru snöggir hérna á eftir Next Level Gaming Blue í killum bara út frá nokkrum mínútum verðist vera. Komin í 9 kills. Við vorum með það í sömu stöðu í top 3, þar voru við hérna með 9 kills á móti 9. Haldarsveldu í jafnum, vel gert hann hjá top K, ekki líf eftir en þar erum við með top 4 og það er Next Level Gaming með sikkurum megin en þarna kemur Syntax og stelur einu killi úr Next Level Gaming Blue. Þeir eru í vondum málu núna með Jenga 1 lifil mann lifandi og Jellyfish verið að ressa hann. 3-4 með 3 leikmenn og Next Level Gaming þá 2. Next Level Gaming Red með 4 og Ice sömuleiðis. Þarna erum við með svolítið svona vel þekkt nöfn í þessu bransæðina hjá okkur. Öll liðin eru góðir contenders í rauninni og svona jeppar sem við tölum náttúrulega mikið um.
Það eru 2 breytingar á þessu leik og síðasta leik og það er einungis það að Team Æsland eru núna inni í staðinn fyrir, var það ekki Red Zone Fresh Jú, og Next Level Gaming Blue eru ekki top 1 contenders. Það er breytingin líka nummer 2. Þannig að við sjáum nýjan Kryndan sigurvegara en þú veist í fyrstu lótum, þannig að skiptir ekki öllu en það þýðir að Next Level Gaming Blue get ekki safnað sér fleiri stigum í þessari lótu. Next Level Gaming sem er í stuttu bara, já, eftirspyrnu eru nálægt þeim og geta safnað hérna stigum til þess að koma sér yfir þá. Þeir eru garantít núna að vera í top 2 og top 3. Einmitt, hér erum við með content judge hér, ekki neitt líf, hann er með 4 HP og hann þarf að halda sig lifandi. 12 kill á Next Level Gaming Red strax. Já, þetta er ekki góð stað hjá Team Æsland en að beint í hlíðinni. Það er, þeir sjá smá spott á hausa þegar þeir koma út en sömuleiðis gera Next Level Gaming það líka. Og það er léttara að henda grænsumanna niður þó það er rulli, en tja, ég veit ætla hann ekki verið gæði sem verið að púsa hann upp á móti þessu liði. Sen erum við með 3-4 hana í baksliðinni, getur verið að tækja skúturinn í hliðina þeim. Erfið staðan á John CGR sem tekur brösti aða frá Semmara og Semmara tekur hann út. Semmara hins vegar tekur sig aða móti frá Cynic. Jón útinn hann fyrir Semmara og það veldur því að pússið sem átti að vera með anything hérna yfir á Team Æsland hennar ekki út af því að hann fer bara 1 í það. Þannig að nú eru þeir 2 á móti 2 og nú eru þeir 1 á móti 5 og það virðist vera sem að það sé þeir að fara að klára þá og það er nákvæmlega og nú kemur 3-5-4 á fleygiferð væntanlega til að reyna að ferka út restinni hérna. Það er eina stöðinu það er að gera núna. Ekki leyfa þeim að ressa. Þeir gætu ná ressinu. Þeir vita nákvæmlega hvað þetta snýst þeir vita nákvæmlega að þetta snýst bara tíma núna þegar Next Level Gaming Red. 1 maður kominn upp og nummer 2 á leiðinni. Þeir nokka törnana hjá Demati en hann er tekinn út frá Arrow og nær hérna sinni brjálsið tekinn út frá Cynic alveg og þá er Cynic móti Arrow eftir og Semmara með gott flaggana niður á flagginu og tekur geggjað á skotinu á hann. Anskotin hafið það Semmari, þetta er vel gert. Cynic þá 1 eftirstandandi hjá Next Level Gaming Red. Sterkur leikmaður á báðum endum, Arrow og Cynic. Cynic hefur almennt verið sterkari þegar við horfum á alla leiki hingað til en Arrow átti svaka klöts í síðasta mótið þannig að núna er þetta svolítið hardhittir á móti hardhittir. 1 á móti 1, báðir í svipuðu HP-stíl nema það hvað nú kemur smá skráma á Arrow. Cynic nýtir það og færir sig ofar í fjallhliðina. Arrow tengir ekki. En les það samt sem áður, Blue Zone ringur eða smókur yfir á núna, klárar Semmara þannig að hugmyndin er ekki ægt lengur. Arrow, ef hann ætlaði að ressa, þá var það aldrei leift. Þetta er alveg 1v1 akkurat núna. Og ég meina Arrow er með smókana og fjallslíðina sér í hag. Samt ekki sér í hag með smókana á rauninni. Veitur henni hvað hann er statusur. Léttara fyrir Arrow að reposition og að finna sér nýtt angól þegar Cynic bara halda sér á trénu. Píkaði hinum einn. Cynic er komið með mjög lítið líf eftir og Arrow þarf að koma sér á nýja stöðu og getur tekið gott flagg hérna og kemur beint aftur upp á trénu og sér aðeins bátt í gunni hans. Bara smá kjöt að veitað. Hinn er á ressi en næra tengingunni, yes sir, spilar þetta bara staða þarna sem Arrow var með. Erfitt, þetta var brött brekka þarna sem Next Level Gaming voru búin að koma sér í. Já. En taka hérna bestu 3 stöttin í leiknum, það eru 17 kills, mesta damage og assist. Það er bara heil rúlletta fyrir þá, Next Level Gaming Red 3-4 eru með 10 kill, þetta er reyndar risastórt hjá þeir. Þeir eru ekki bara með fyrsta sæti, þeir náðu heilum 10 killum. En ég ætla að segja Next Level Gaming Red 17 kill, bara þeir hafi náð því og núna back to back annað sæti þýðir að þeir eru á toppnum. Það er bara, stefnir allt í það sýnist mér og þeir eru með 6 stig frá öðru sæti þannig að þetta eru 23 stig sem fyrir þennan. Jú, það er líklegt sko með við að Þetta er það sem við fyrsta sætið sko. Þetta er það sem við tala við tölum þegar við segjum að þetta snýst ekki sigurana sjálfur heldur bara hvað þú gerir út allan leikinn. Já, þú getur verið með sigurinn, já, þú getur verið í öðru sæti og eitthvað leið, en það er líka hvað sem kill þú ert með. Og 17 kill þarna telur líka bara það mikið það að þeir eru ekki bara að fara yfir í fyrsta sæti og eftir.
þeir eru að fara í fyrsta seti Mögulega. með smá forskoti. Ég held að sé öryggir. Veistu, ég held að þetta er meira jaft heldur. Nestlef Gaming eru Ok, með, Blue eru með 24 á móti 15 stigum hana eftir fyrsta leik, sko. ok, en þeir voru teknir út með 10 kills núna. Ok, kannski Já, er þetta meira Þeir nær eru en með ég 12, held. þeir eru með 12 kills nefnilega þegar þeir teknir út, sko. En Þannig að- pointið sem ég segi er að náttúrulega sama. Það að þú þarft ekki að vinna leikina til að vera á toppnum endilega. Þetta snýst your average score og Nákvæmlega. við erum búin með average útreikningana í Erangel í kvöld yfir í Taego er næst. Við ætlum að taka stutt á pásu þangað til, þá sjáumst þetta smá. Thank you, sir.
Ég er ógeðslega kvefaður einhver ástæðu. Já, veist. Ha? Við erum komnir aftur yfir Við okkur. erum live, já, Já. ok, við erum live. Ég glemdi því. Já, ok, þannig að það er allt í lagi. Það var alltaf já, mikið að fólk horfa má á alveg leikinn. vita. Ekkert að láta maður vita. Þetta verður kostur þegar við byrjum að streyma frá Game TV stúdíunum, þá getum við allir bara verið viðstattir og sé hvað er í gangi. Þá verðum við ekki að gera þetta inn á Discord tala saman. En já, ok, takk fyrir að láta mig vita samt sem áður að við erum komnið tilbaka og það núna yfir í Taigo, þannig að við höldum áfram. Næst verður síðan Rondo, heitir ekki Rondo? Jú. Mikið rétt. Jú, á Rondo. Það var skemmtilegt, já. Það er verið að prófa það eitthvað nýlega núna í, ég segi alltaf pródeildinni, eins og það sé eitthvað ákveðin deild, en þá meina ég bara svona út í heimi. Það er þeman og ég meina við erum bara prósendan á Íslandi og við ætlum að prófa þetta líka. Skemmtilegt map. Það virkar svona. Hvað finnst ykkur mappið? Bara alveg brutally honest, megið vera hreinskilnir. Við fáum ekki borga frá PUBG fyrir að vera kurteisi, sko. Það er bara, hvað er ykkar thoughts á Rondo? Þetta er ekki mapp, sko. Ég veit, sko, að því að ég er bara ekki búinn að spila það nóg, en ég man að þegar ég lenti fyrst þarna í stórborginni alveg til hægri á mappinu, ég var amazed, bara vá hvað þetta eru mikið af svona stórum svæðum og ég hef aldrei lent í bardaga í þeirri borg samt sem áður, en ég var til að prófa það. Það minnir mig, einhver ástæði, minnir mig þetta á þegar maður var í... Býðu. Nú. Á restart. Right. Já, það er rétt sér, hann var að senda á mig líka. Ok, við byggjumst afsökunar, við þurfum að henda í stutt restart, eins og við erum hérna beint frá okkar manni. En já, það sem ég var að segja er að þessi bæratna alveg hægri, mér líður svolítið eins og ég sé í GTA San Andreas mappinu, að einhver ástæði, bara alveg í center á bænum. Svona þannig svæði, borg, hálfgert. GTA San Andreas. Já, nei, San Andreas, sagði ég San Andreas, ég meinti GTA 5. En þú veist, jú, samt sami bær. Það er þetta throwback, San Andreas. Gekkja. Manstu ennþá cheat-kódin? Nei, ég náttúrulega svindla aldrei og aldrei þessum leik. Nei, spáðu hvað cheat-kód hefur tekið alltaf aðra meiningu í dag. Á þeim tíma var það bara svona, þú veist, cheat code, skiljið, bara svona features. Í dag er cheat, þú veist, no. Nei, það er eftir hvað að gera, skiljið. Auðvitað. Kannski eftir bara í World Creation í Sims, þá þarftu bara pening, skiljið. Það er samt svona, sko, ég held að það sem maður gerði mest var svona, þú veist, að ég var alltaf bara að leika mér að gera eins og fljúgandi bíla og var ekki jetpackir líka, Rocketman, klassist. Ef þú átt San Andreas í PC og skrifaði Rocketman, þá fekkstu jetpackið. There you go, man it ennþá on top of my head. Já, meira en að joystickinu gera upp niður, hægri vinstri, snúa hring. Jú, hægri vinstri. Já. Svo ég átti ég átti PlayStation 2 tölvu og ég átti GTA Vice City Stories, nú veit ég hvort þú munir eftir honum. Ekki original leiknum, heldur Vice City Stories. GTA? Já, GTA. Ég spila á það svo marga þessu ég... Já, sko, Vice City var mjög fræguleikur. Vice City Stories var svona, hann kom seinna og þetta var með fyrstu leiki þar sem þú gast sinn líka. En í þessum leik þá man ég einmitt kódið, það var upp, niður, hægri, vinstri, XX, R1, L1, L2, L1, eitthvað, sama, sikur megin. Og já, það var sem sagt sama og í öllum hinleikin sem var alltaf að fá pening, var ekki peningur, líf og hvað, ammo, ég man ekki, það var eitthvað þriði hlutur. Þetta er okkur vinsast að svindsin notaði í San Andreas leikjum. Það var í öllu leikjum, þetta var í öllu leikjum. Þú gast ekki flogið á bílum í öllu leikjum og fengið jetpack, en það var alltaf þetta svindl. Herðu, vandamálið er núna að ykkur er eiga eftir að lífa server til að við getum resetta þennan í gang. Gekk allt svo smúð hjá okkur síðast?
Ég man þetta ekki, sko. Hvað var þetta? Æ, sést það ekki, ja? Úsla. Ready to go. Þetta er þetta, já. Yes, ég held það. Let's go. Það ekki? Ég veit ekki. Ég veit ekki hvernig playeran er. Nei. En ég er ready. Maður veit ekki hvað er í gangi ennþá, sko. Setjum að third person. Það var ekki eitthvað sem átti eftir að lífa. Er 100% allir búin að detta þessu úr hinn leiknum með? Já, öfir. Restart lobby, hvað segja? Nei. Það er nú leiðinda vandamálið. Ok. Herru, við erum allavega með uppfært skor. Við getum farið yfir það núna, Ágúst. Kannski neglu því bara upp. Jú, ég með ready. Ertu með það? Þá kannski ástæður til að henda bara upp skorbortinu með að það var að leysa tæknileg vandamál. Jú, og þá kemur óvart sem ég var svolítið hræddur um. Þá er Next Level Gaming ennþá í fyrsta sæti. Það er Með svoleiðis. 40 stig. Já. Eftir þeim kemur Next Level Gaming Red Vá, það með munaði svo... 38 stig. Þeir eru svolítið skemmtilegt að segja það. Þeir eru báðir með 26 kills í báðum möppum samtals. Bæði lið. Já, ég var einmitt að skoða þetta. En eina sem er munurinn er placementið fyrir fyrsta sæti í rauninni. Það er þeir lenda í öðru sæti sem gefið þeim 6 stig Já. og fyrir að vinna 10, fyrst að það farið 10 stig. Vá, þetta er sterk byrjun hjá þremum liðum ef við teljum 3-5-4, en þeir eru með forskot og langt á undan öllum. Jú, já, svona, fyrir utan kannski þessi topp sætin, þá eru með mikið forskotið en ég meina, það eru 15 stig sem skilja af næst í Sirko og 3-5-4 og Sirko er í 4. sæti sem kemur líka óvart með 0 placement stig, 16 kills núna, allt í allt. En samt, já, 16 kill þó svo það telur þá er það samt einungis 16 stig. Það hjálpar þeim að öll stigin hafa verið gleypt af þessum 3 liðum, þannig að Já, ég meina þeir þurfa bara að halda fram að gera þess að gera og koma sér einhvern veginn í stíl. Jú, ég meina þeir eru að skera sig út frá öllum hinum og þeir geta hort á það sem byrjun. Þannig að, jú, auðvitað spilaðu bara með þau spil sem að þér er gefið og það eru 16 kills í þessu en getur verið meira en 16 kills næst og getur verið jafnvel placement points, þannig að þú fær bara yfir í Taiko með nýtt mentality. En við virðumst vera... Eingöngu topp 4 sætinu eru yfir 5 kills sem lið. Já. Það er rosalegt og þar kemur Sirko bara þannig inn í topp 4 bara út af killum og engum placement stigum. Mér finnst það bara mjög áhuga. Nefnilega. Það er alveg skemmtilegt hvað það er meira sem að getur faktura inn í sigrana heldur en bara placementið og já. Meina, það gæti verið heimur þar sem að Next Level Gaming Red vinnur í kvöld án þess að vinna ekki einn einasta leik. Það er heimur. Ja, þeir geta alveg rauninu farið út og klára alla bara unni móti án þess að vinna annan leik, sko. Já, það væri skemmtilegt að sjá eitthvað svona nýtt taka við. En við allavega loksins erum komnir áfram og núna yfir í Taiko, það er aðeins minna mapp. Það er aðeins minna, en samt stór. Ég finn rosa lítið fyrir stærðunum á möppunum. Kannski við ég gera það ekki heldur. Eina sem ég finn er kannski við kennum. Sanhok.
Sanhók. Já, og Sanhók náttúrulega bara ekki map. Það er hérna, Nei, þetta það er, deathmatch. Það er bara, mér finnst það samt sko, mér það finnst það samt eyja, þetta er ekki, mér finnst það ekkit allt of tiny, mér finnst það Nei, eiginlega bara, ég held að sé líka bara að þú getur droppa hvað sem er á mappinu, en það veit ekki, Það er svo blóðugt, sko. já, það er það, og líka, ég held bara hvernig það er layout á mappinu, það er, þegar þú spáir í því, voðalega lítið af húsum, mjög mikið af kofum og svoleiðis, en voðalega lítið af svona heilum stórum bæjum, þetta er allt bara einhverja svona rústir eða svona Og allir litli veggir kofar. Og það er þetta að sprengja allir. Já, allt er, brothætt og, akkurat. Nú er ég ekki alveg viss. Eru allir eða margir veggir hérna pennur, þú veist, það er hægt að skjóta í gegn það? Já, það er, ég held að sé bara svona nokkurn veginn material, ég held að PUBG hafi verið svolítið fyrsti til að gera það með þess að í svona opnum Battle Royale leik að hafa penetration á veggjum eftir materiali og þú veist, svona segir sér sjálft, þú veist, viður er bara jafn mikið og viður, ég held þú getur nokkurn veginn farið eftir þessu. Ég veit samt ekki með steina og eitthvað slús, ég held að sé eiginlega bara wood. Á ekki við tré, þegar maður spáir í því. Nei, til dæmis. Ég er alveg viss að þú getur skotið ekki að babbi, sko. Já. Veit ekki. Ég þarf eitthvað að googla þetta. Já, við sáum leikinn. Örleit drapp hjá Barracudas og 354. Barracudas fara beint upp í Army Base og Semmari er með shipard þegar 354 það dreifir svolítið mikið yfir sitt svæði. Þeir eru einir hana. Ásamt eins og Barracudas er hérna megin. Annars eru hérna fleiri að droppa mjög leit. Nokkur leið sem droppa mjög sent út í flugvélni. 2 liða bara að droppa beint í terminal. Og það eru hot drop. Viðandi nafn. Þá múti Úlfur. Þetta er hot drop fyrir það, já. Úlfur er líklega leið til að held ég að hörfa í burt. Og þar fara skotin að ljúka beint af þeim. Já, þeir eru með hana hitt svæðið í terminal sem þeir taka hérna. Komast lifandi í lútið. Panzer. Já, flott. Tekur upp random skot eða, já. Það má alltaf reyna. Alltaf. Nefn að sé ekki nú rimlaða glugga, þá endar það illa fyrir því. Ég held að þetta bara ekkert að reyna. Nei. Ég þóriði allan aldrei eftir því það sem ég sé. Nei, við sáum það einmitt. Geisker hérna með rosalegt á level 11 hérna. En level 11 tekur tilbaka og segir góðan daginn, kom til 7-11 og köptu kók. Og ég tók því út. Ó! Eitthvað svona. Eitthvað svona. Tekur og ég til Hafðu það og hafðu þetta líka. Ekkert mál. Það er fyrir 7-11 og hann drýpur einn. Level 11 er alveg sama. Það er bara að opna nýja búð hverju kanti, góðan daginn. Einn maður eftir, það er mannin. Já. Hvað er Garrigó þú ert? Þú varst tæpur líka sem sagt. En skúl. Það er sama hvaða mappa það er, þá er skúl alltaf skemmtilegt og hot. Það eru alltaf kjúklingur. Wait a minute. Jó! Þessi væri góður. Þetta er hidden feature í leiknum, sem þú nærða grípan, þá ertu komið chicken dinner. Þessi væri góður beat-test, nákvæm og En á móti kemur það mistu einhver rosalega Garrigó tekur og svingar back og tekur 3 leikmenn út og klára þá. Það er rétt. Anskotin, en worth it? I don't know, ég vona að ég fá einhvern tíma að replaya þessu, en goddamn, nei, ok, það er 1 þurrkaður út. En hann heldur áfram, tekur zigzag. Mögulega að klára hann. Þetta er, Svissa hefur gert stóra slutin og ekkert líftur að saman, en hann tekur upp aðra byssu og klúðra þessu svoleiðis. Maður! En 7-11 er tekið niður. Hann er kannski 7-11 en hann er dýrari en 10-11. Þannig að við höldum áfram. Skúl yfir á fransmann sem að... Það eru 6 kallar, hann tekinn upp líka.
Hver er þetta í Og huga? eins og Borgóka þetta fyrir er level þetta. 11. Hvað er kjúklingurinn anskunni, hafið það? Hann er eitthvað staðar komin á, sko, Við mappi. mistum hann, hann að enginn Hraðinn á fætt honum var náttúrulega bara alltaf mikill, sko. Áfram gakk. Hvað? Já, nú verður rólegt. Ég meina þú veist, engin liggur nálg. við að það verður það lítið að gera hérna á næstunni, við getum fara að leita einhverjum kjúklingum. Eitt lít dotti út sem er frekar snemma gert en þeir voru hana með Hot Drop og Hot Drop eru þá kannski næsta leið að móti ykkur öðru í Terminal. Það er svona líklegasti bardaðin sem ég myndi halda myndi gerast það myndi tvekja lið á sama stað. Næstu bardaðar væru eitthvað meira svona rotate sem var að koma inn í aðna compound og myndi vera að taka slæginn þaðan. Við fáum reis allavega með hann yfir á hjólið. Það ekki? Nei, heyrðu, hvað er það? Það er ekki hjólið, strákar. Já, minn maður, dömdum, það er alltaf eitthvað, það er alltaf púki í manni og hann Er er alltaf ekki að fara með af haus? stað. Nei, Jú. það er rétt. En það tók hann hjólið. Svona Bakkaði með. 50-50 suicide mission að vera á hjólunum fyrst mér, en samt gaman. Ég heyrði, þetta var svona ekta ég. Heyrðu, stoppaðu á hjólinu. Við þurfum ekki hjólið, við erum með 2 bíla. Já, bara til öryggis. Þú veist aldrei hvernig það kemur hóll, sko. Og þú ert á 150. Hvað er líklegt? Við getum gamblað hérna á Next Level Gaming Red. Þeir nú yfirleitt líklega til að leita sér að actioni. Þessu eru einhverjum hlöðubíl. Þeir eru að fara að mætast hérna. Stanga hérna, Sinig ætti að fara að negla í þá. Er það ekki rétt um mér? Nei, hann er farin fram úr. Skal rugglast, já, hérna fyrir ofan. Syntex, þeir eru með þessi að skjóta á þá. Þeir halda bara áfram virðist vera, já, Úlfur nær þeim ekki. Nema þeir skildu stoppa og taka fætin. Þeir eru nú eitthvað að hanga hérna í kring, skoða í kringu sig, en sér að þeir eru enda hérna að ferð. Herðu, nú fáum við kannski bara action frá fleiri en einu liði í einu. Þeir eru líka að fara að mæta Team Æsland hérna á veginum. Þeir eru að vísu aðeins ofar í hæðinni. Þannig að ekki með bestu skotin á þá, en hérna standa þær á móti ef herra svakalegur er svakalega lár og má ekki við einn einustu skjóð að hann er bara sætið eftir hvað er þægilegast að sita. Jæks. Takkaður á Eitthvað milli. sleppa þeir þannig fyrstu og nei, ég tek það tilbaka. Ég held að ég mun ekki alveg sleppa. Jújú, alright. Alveg. Þetta er bara út af því að Next Level Gaming eru ömulegir í þessu leik, get ekki skotið, þess vegna komast þeir í burtu. Já, þeir eru Engin þekktir önnur fyrir það. ástæða. Þekktir fyrir það. Ég get ekki alveg sagt það, sko. Það er bara Hvað eru staðurinn með? til sláfa. 26 kills á bæðu liðum, ekki neitt, ekki neitt. Aðeins 2 möpp búin. Nei, þeir eru svakalegir þegar kemur að þessu. Spáðu því líka, þessi 29 killa leikur sem við fengum þarna í eitt skipti, það er meira en 2 leikir saman núna. Nákvæmlega, þetta er bara, Og við vorum að preysa, þú veist, það var topp 2 í bæði liðin, eða bæði skiptin. þú veist, þeir eru með langt næstu killin þannig að milli sín. 26 killir í 2 leikjum, það er bara helviti vel gert. Þetta er hálfgerð svona smá, ég veit ekki, svona skarð einhvern veginn í fjallinu sem þeir eru með. Þetta er bara cover fyrir það. Ég veit ekki alveg hvað að kalla þetta. Já, Team Æsland. Þeir eru með svona skemmtilegt cover beggja megin og líka þarna lítið svona, hvað maður að kalla þetta? World War II virki. Svona grenade pit. Gígur. Já, gígur hérna var það. Skjaldgígur. Situr hérna ofan í, borðað samlokunni hérna. Meðan það eru sprengir og sprengjast til liðnaður. En ágætt staða. Falleg blóm. Já, mjög. Keypti blóm í ger. Það rétt hjá þér? Við meira að segja að þar hittum við demantinn. Það er nefnilega það. Hann er svo Og talum við demant, hann er ofan í einhverju leikmanni beint ofan í sér á demantin. Getum við hort á demant akkur núna? Takk fyrir. Kleppir er fastur inni með demant. Kleppir, er þú döður? Nei, ertu inni eða ertu úti? Hann er alveg hæg. Ó nei! Hann var úti. Hann var úti.
Þetta var, já þetta sló mig alveg líka. Demantur næstum hefur því betur með hann ekkert líka. HP. Íbr. Tvö hestöfl. Það er allavega þannig að hann stendur og hann er að hýla sér tilbaka. Kleppir í vondumálu nema að fleiri í Barracudas geta koma að hjálpa honum. Demantur núna að sækja að, en eru þeir að fylgjast með? Erfitt Við erum cover með hérna. og spottar hana og vítar í hann núna en Já, það er með eitthvað það var nummer bara- 2 sem að klikkaði líka, hann var að reyna að koma hann og aðstoða hann en Demantur er inni og í coveri og þeir eru með hann. Demantur er flottur í svona stöðu, hann vill vera í bara grifinni og hann er líka með góða menn til að covera sig í bakið. Hann er á snæbrunum, þessi tveir, Cynic, Syntax, báði tveir. Já, Barracudas til miður þá þetta ekki litla bráðir sem þið heldur þetta væri. Þetta eru Next Level Gaming Red sem eru með 26 kills eftir 2 leiki og eru komin til að éta ykkur tilbaka. Og Demantur farin að leita sér næstu bráðar. Og á móti kemur Sörmanni hérna og fleiri í Ice að hörfa sýnist mér frá Next Level Gaming Red líka. Einn leikmaður sem er búinn að detta niður og er þar að vera tekinu upp. Cynic er hættulega nálægt í að deyja. Eða falla niður í raun. Demantur heldur bara áfram að púsa. Einn leikmaður dottir niður, það er Audio og þá er það næsti sem er Noob Peep. Noob, Já. Næ, ekki alveg að lesa þetta, þið getið lesið þetta heima sjálf, en já, Demantur í erfiðari stöðuna, en hann er samt einhvern veginn bara þrífst í svona chaosi, þú veist, þetta er bara, hann er á heimavelli eins óþælt og þetta er alltaf, en hann kýs að bakka núna hérna, verður ekki ógráður í þetta, veit að hann á eiginlega ekki yfirhandi að fara lengra þarna, því að þá getur hann ekki fengið coverið frá sínum liðsmönnum, þannig að hann veit betur, tekur skref tilbaka og Dólgur eins og við segjum í mönnum. Sérstaklega þessum. við erum kannski bara yfir á Omni núna sem er á milli tveggja liða. Eða herði, tek það tilbaka, Coco Pó, það er þá 3-5-4, þeir voru akkurat þarna að skjóta hvort annað Next Level Gaming Bloom er þessi. Þeir eru hérna Ef ég ætti að skjóta þennan bardaga þá er þetta meira svona hnoð. Og svona aðeins að finna fyrir ykkur öðrum. Ansi langt á milli þeirra, þeir munu auðvitað skjóta mikið milli sín en Já, Omni eru svona nær því að þeir eru gæti orðið ekki átökana cover. þegar Já, Úlfur kemur á milli núna og ef þeir stoppa að berjast þá eru við með Ice sem koma hinum en þörf partíða þeir líka. Veit allavega að Ice núna ef þeir vissi ekki að þeim fyrir og já, eins og segi, þeir eru opnir, það er ekki beint cover hjá þessum liðum hérna. You're deep in the jungle, shooting guns against the enemy. Ég ger þetta aldrei aftur, nei, ok. Nem, hann er back in Nem og er komin niður. Já. Þetta er svona vera í svona fight, skilur, þú ert upp í tré, kúlur að fara í tréhliðina þér, skilur. Já, taka út dekkin, það er alltaf góður leikur. Þú tapar ekkert á því allan ef enginn Cover me, I've gotta reload. Ég var til að fara í svona alvöru byssu simulator, bara Omni þú veist, vera er að alvöru taka- í actioni. Ég var með flankjana á Ice, ætla að gera eitthvað skemmtilegt, sjá hvað það komast upp með það. Alba Kóður, fyrsta kontakt, og sérð hann. Tekur skotið, hann tekur hann niður. Núna negla. þarf þetta að vera svona sniður, klára þetta og hlaupa í burtu. Þá er það tekið niður. Hó, hei, Tekur hei, hei, næsta. hó. Jífum, þú ert heppinn að vera lifandi. Þú nærist næsta manni samt niður, Já. sem er mjög vel gert. Actually, ég held að, ég skil hann hafa reynt að klára hann frekar. Það var ekkert líklegt fyrir hann að vinna þetta og ressin var alltaf bara að gerast, en seinni maðurinn var, Núna koma á. er Ice í vondum málum, þeir eru umkringdir af hraunbyttum og omnímönnum núna og ekki langt í menn úr Úlf. Nei, En Úlfur er meira að koma hérna í hreðjar á Omni. Omni er núna með Úlf beint í baki, svo tekur einn leikmann í storm, niður. við spurðum hvað hérna, Stormur er líklegur að detta alveg niður og verður ekki bjarga aftur tilbaka. Hann er með ekkert HP, hann fellur núna.
Og þá Pugsley búinn að sækja sér þessa hæð að Omni. Og nú Omni sem þurfa að taka ákvörðun hvort þeir ætla að reyna að klára Ice eða taka á móti Úlfi hérna. Jafnvel bara hörfa. Gott skot hana yfir á Pugsley og hann að fara að fá lítið flakki hana út úr smoknum frá Forgotten líklegast. En það fleiri leikmenn hjá Úlf sem að koma hann á móti og hann fyrsta kontakt. Rétt svo séð ekki hérna, hann veit hvað hann bara að fara út háa það. Forgotten nær að koma sér burtu og Issy Queasy kemur núna beint upp að Pugsley nær að taka það betur frá sig honum og Jú kemur hann á flegi fyrir á mótihjólunum, gerir ekkert af því. Smóku til öryggis, jú. Ja, þetta komur frá Ice í rauninni bara. Alveg rétt. Þeir eru, já, svolítið opnir fyrir þeim. Já, þetta skiptir máli. Og Pugsley hérna klárar þá næsta mann í Forgotten. Svona Omni og þar Ívo í vondumálum og opinn. En bara að skila sínum tilbaka. Ok. 2 eftir hjá Úlf og 1 maður eftir hjá Omni sín sem Ívo tekur mótihjólu og bara lætur sig hverfa. Og þar kemur næstu maður og það Ice hjá Sörnmann. Og þetta það sem Omni voru meira varir heldur en Úlf greinilega. Barracudan þarna í hliðinni eða núbinni sem alveg eiginlega bara svolítið að fela sig. Hann hefði getað skotið og Ívar þarf að koma hjólinu framjá en hann meira að horfa og koma sér sjálfur lifandi lengur inn í leik þannig að hann var aldrei að fara að gera það. Þannig að þessi 2 leikmenn sem eru einir eftirstandandi fyrir sitt lið, þeir vita ekki en þeir eru bara ofan í hvort öðru að spila sama leik. Skemmtilegt ef að þeir myndu stangast í leiknum, bara 1v1s. Báðir að reyna að komast bara lengra í leikinn. Gott flankjana frá Sirko. Já, girnilegt og í byssa, þetta dropbox. Sirko hérna að taka skada. Level 11 nokkulega sljótur að detta út en náði 3 killur að hann fór út. Matt Flavor, þú ert dottið niður. Og þá Sixack lengst í burtu frá fransmann. Matt Flavor á bara, tja, ég myndi ekkert vera með björnsýn að hann myndi lifa þetta af. En samt sem áður enginn annan áltanum. Og 1 maður dottið niður hjá mönnum í hraunbyttum. Seint Next Level Gaming að koma þarna inn í ring einhvern veginn. Ég held að þeir væri bara löngu komið þar en kóngurinn hann að fæta þá. Þeir eru góð neitt í beint í 8 bílnum en springur aðeins áður en hann að skoppa. Hefði þurft að fara aðeins lengur. Jón Shit Junior bakka bara fer að næsta bíl sem hérna kemst í burt á honum ef hann vill gera það en hann kýs að fara hlaupandi frekar, hringurinn ekkert að meða það mikið og ekkert að fara langt undan honum. Inn í hring spottar það þarna. Það getur líka stundum verið advantage að getur alltaf auðvitað að sjá leikmenn inn í hring. Ice kemur inn beint á móti Úlf, Úlfur tekur vel á móti því og klára kónginn. Naman á að lítið eftir og Sörnmann raunum þarf bara að slækja sárin og reyna á móti Next Level Gaming Demanti sem komin upp og tekur hann út og þar Team Iceland að detta út 15. liðið að gera það. Vá, við erum svona mörg lið eftir ennþá inn í þessum hring. Við byrjum nokkla bara á því að missa strax liðið úr leik sem mjög snemma. 17 bittu þar svo margir sóló. Við erum í 17. mínútu núna, þetta alltaf að skara á. Og hraunbyttar eru þar eliminataðar af Sirko sínast mér og trúða lestin þar að taka 3 menn úr 1-0 og 1-0 þetta þar á móti út líka. Nú gerist bara alltaf sömu sekundi. Bara leið og í nefna og þarna eru meiri sem ennþá 2 sóló leikmenn eftir lifandi, Ívo og Núpínis ofan hvort öðru og þegar fyndið að segja að þessi kofur er girnilegu fyrir báða leikmenn þannig að það gæti verið heimur þar sem þeir báðir hoppa inn í sama kofa en eru sennilega komnir út úr hennu núna og já, Núpínis farin af stað og að leitast eftir sömu leið og Ívo en Ívo í stöðu sem hann getur spottað hann núna sérstaklega þannig að ég gæti verið að Ívo sjá hann virðist vera þar, já, spottaður Cameraman með rosalegt pay hérna hjá okkur án gríns þessi, þetta skilið preys eiginlega verði bara að segja hérna beinni útsendingu Noel á tökkunum hérna bakvið en við höldum okkur á Ívo sem að einmitt veit af honum núna hérna Núpínis ekki nógu varur hvern annan samt. Nei, það eru 2 úr trúða lestinni sínum sem að fara beint í óbyggiða á Red Zone Fresh Raiders segi Red Zone Fresh Raiders og þetta trúði pestin sín sem þetta lestin trúða lestin trúða pestin svona veikgræn það það sem ég nota til að minna með það mikið sann sko það
Pestgrænna litur. Og lestin hins vegar að ferðinni og þeir að finna svo bara hvar verður ekki skotið á. En það ekki mikið af stuðum þar sem að skjóta úr öllum áttum. Saman hvernig þeir fara. Hérna ekki mikið skota okkur. Kannski ég ætti að stoppa hérna? Nei. Það var að næsta leiði Nick Cage Fan Club með rosalega víglunin á. Ætlaði að hægja á sig þarna, en trúlega þetta að halda áfram, stíga fast á gjöfina núna. Bíllinn ekki í góðu standi, búið að sprengja eitt dekkið og bíllinn ekki Next langt Level í frá. Gaming eru teknir út af Hot Drop. Herðu, wow, þarna fer stórt lið út úr service strax. Það toppliðið okkar sem dottið út núna. Það ekkert annað, vel gert þannig á Hot Drop. Og Omni þarf að taka Red Zone Red Fresh Raiders. Red Zone alveg fast í hausnum hann. Já, þetta... Blue Zone, Red Zone, Fresh Raiders... Mér finnst það mjög ósamkvæmt hvað verið að gera við okkur í þessum beinu útsendingum mína. Ég veit Það það, að vera að flippa af table hérna bara every goddamn time. breyta einu staf í nafnin á liðinu og 1/9 IQ. Áður vitum að það eru allir farin í name change líka hérna, sko. Jæja, sirkulur innleimeindir þarna af Next Level Gaming Diamondur. Ég rétt. Bara Gudas, eliminata líka. Trippið, þú ert að fara að fá andum trippið og já, en þú ert að cover þetta en ekki nógu hratt. Úlfur on the hunt, þeir dreifir sér vel út og Koslið spottaðar af Trippið. Trippið þá móttekinn á öðrum leikmanni hjá Úlfu og þeir klára þar Red Zone Fresh Raiders. Red Zone Fresh Raiders. Það Red Zone Fresh Raiders, ok, thank you. Þetta bara svo, þetta rennir ekki vel að tunguli. Jú, ég þess betur heldur Red Fresh Raiders. Já. Ég get alveg Red Zone Fresh Raiders. Þetta alveg svo svona, þetta svipað á level 11. Leið þú ert búin að ná því einu sinni, þá þetta bara, þá þetta easy, sko. Já, það er gaman að vera level 11 og 7-11, sko. Level 11. Level 11, 7-11. Ég koma 2 metrar og hot drop. Tvö kills á þeim, ekki mikið. En þeir alltaf... Skoppar smáður, það ekki við. Semmari, það ekki búið að gera svo mikið hérna á Hot Drop og við erum á fyrsta barndað Bránsi, þú ert tekið niður. Líklega snar ekki fast breytið fyrir þig. Þú ert kláraðir. Goran hættulega nálagt. Þessi þarf að vera gott báns. Hálft líf þannig á 2 metrar. Já. Þorger þar tekinn í litlu flakki. Hot Drop tekinn út. Vel gert þannig á 3-4, gott trade, en þeir náðu ekki að bjarga litla félagi sinum við 2 ransa. Nei, hann nægir litið meira að segja, en Kokibó ennþá í res-stöðu, þannig að þeir halda 3 leikmönnum út hringinn, 5 liði núna eftir áður en við fáum síðustu 4. Þetta flerið sem ég að tala um. Núna kemur cover droppið sem ég að koma og ég sver að þetta heitir bara fler. Þetta emergency flare eða eitthvað. Emergency flare. POV, þú ert undir hydraulic pressu. Next Level Gaming Red. Bittu það grósa. Nú erum við samt með hægtalega stöðu hjá Next Level Gaming Red sem komið 10 kills. P90 hérna hendi á Timothy og þú þarft að klára hann mann í... Þetta ekta byssa fyrir hann. Ég meina þú ert nú... Nei. 5 skot eftir í chamberinu, 30 skot hérna hjá Sinnig og hann var að klára hennar mann. Það var næstu leikmaður, ekkert að horfa á hann. Vel gert hann í Next Level Gaming Red og klára út 1/9 IQ og þá er top 4 komnir upp og enn og aftur er Next Level Gaming Red uppi í þar en ansi blóðir núna og 3-5-4 það sömuleiðis eru komnir hann upp líka. Þá erum við með nýja sem við erum með top 4 Nick Cage Fan Club með 4 leikmenn eftir og Úlfur með 2 leikmenn eftir. Bara svona frá staðsetningu og leikmannafjölda myndi segja Nick Cage Fan Club myndi standa sig ansi vel í þessu top 4 eða þeir ná að taka út 3-4 í þessu stöðu. Ná fyrsta leikmann út og í rauninni ef þeir ná að klára þetta leið út á þessari stundu þá þeir myndi ég segja bara mjög sigurstranglegir í kvöld. Já, þeir lofar vel fyrir þá. Þeir eru að safna stigum með hverju skref sem þeir taka núna og
eru með einhver kill á sér þokkabót, Nick Cage Fan Club eru líklegastir út þennan leik með 4 leikmenn á sér annað en restinn, helmingi meira heldur en hinn liðin og það er líka bara oftast eru bara liðin ekki bara sterkari á því að vera með auka leikmenn heldur bara sterkari á að vera með fleiri leikmenn, það er svo gríðarlega sterkt að hafa backupið og geta ressa bara upp og oftast er þeim þannig að það bara eitt lið þurrkast út, það er ekki alltaf leikmenn sem að fækka hjá stærra liðinu en Next Level Gaming Red, þeir eru samt halda sínu þemu og þeir eru bara, þeir leita af fætunum og ég held að sé frekar út af því að þeir vilja vera fyrstir til að vita vandstæðingnum, ekki öfugt. Nei, mitt. Síðan núna er þetta spurning hver er með bestu stöðuna í rauninni og ef þú ert með bestu stöðuna, ég get lofa þér því að eitthvað annar lið er að horfast til að fara á það. Það borgar sig að vera með aktívan playstil ef þú skildir þurfa að vera on the move. Já. En Ég fíla einmitt meira að vera on the move og reyna að taka ný svæði. Ég hata að vera standa kjör og gera saman hlutin og horfa ykkur. verður og rólegur þá verður maður og þægilegur. Ég ætla að veita allan, ég haldi áfram, það var ekki margir í bakinn á mér. Ég er búin að spotta hérna Nick Cage Fan Club leikmann og vita þá svona cirka nokkurn veginn hvar þeir eru. En þetta er bara eitt lið af 3 mögulegum. Nú fá þeir skot yfir á sig. Mjög láraðna eftir núna Sinnig, sýndist mér takkar alveg mjög látt niður. Á flaggan í gangi hjá Arrow. Nei, Demantur ásækja. jú, hjá Arrow, jú. Kemur herrasvaglur með bakið hans. Gæti verið skemmtilegt flang. Þeir eru búin að splitta sér upp Semmar og Arrow. Þeir eru báðir að fara í Úlf. Úlfur veit það ekki, en þeir eru á milli barda sem að þeir vilja kannski ekki vera. 3-4 og Next Level Gaming Red eru að horfa hvort annað, en á milli þeirra eru 2... Það er fritt kill. Arrow, hvað ert að gera? Ok, Herrasvaglur er tekin út og hann næsta 3-5-4 taka þetta beautifully hana að splitta sér upp, sjá leikmennina og taka þá bara með yfir engin vandamál. Demantur hann að spotta næsta mann í fyrsta í Nick Cage Fan Club. 3 eftir, nóg eftir. En líklegast náður að sigura þetta ekki. Eða hvað? Stór hættulega tops, ennþá hættulegra prón myndi ég segja. Hann er ekki líf. Hann er í gili. Og nú í cover. Og ágætt neitt. FNRM mun líklegast vera að berga upp aftur núna. Nú Voru ekki búin að finna með þetta fannar? stöðuna. Jú, ég sé það ekki in-game, hann er ekki að fara að kalla það fannar. Hann má bara breyta nafni sinu og vilja að kalla það eitthvað. Ég var svakalega svona í CS fyrst sko. BRNR. Já, svo ég reyndi, ég kallaði hann Burner. Þá Birnir. Ég kallaði hann Burner for the longest time og ég bara, sko, þá byrja ég að kalla fólk út bara, en ég bara heita þetta, annars líti ég út til að vera hálfandi. Ég bara lesa ekkert alltaf út úr þessu. Nei, fólk má bara heita það sem heitir. Það er bara að díla við það hvað þeir eru kölluð í Algjörlega, ég segi það. Þetta er bara, það er ykkur að kenna. Ekki mér. Það er ekki mín vinna að segja hvað þið heitir, sko. Ég les bara. Við vorum að preysa á hann en hvað var það? Arnar Már Ólafs. Herru, Demantur er með hættulega barðarinn. Gott flass, mögulega. Jú. Það er 2 leikmenn sem eru aftari, en hver er leikmenn sem eru nálægt? Flott, fyrsta kill og þar er næsti maður sem þarf að taka á móti Exicon. Og Það er bara 3-5-4. Og hann tekur fæt á. Þar er út. Next Level Gaming Red. 11 er komin í hausin á mér. Next Level Gaming Red. Og þeir döttu hann út og það eru 3-5-4 á móti 2 leikmennum eftirstandað hjá Nick Cage Fan Club. Segja það ekki leikur, 1 á móti 2. Alveg eins og áðan, það stræka 3-4 akkurat þegar að, já, fætin er í gangi en þeir líta ekki vel út núna. Arrow, hann hins vegar hefur gert þetta áður, hann er búinn að vera klötsleikmaður fyrir þá. Hann átti svaka klöts í mótinu síðast þegar hann tók 1 á móti 2 liðum, hann gæti gert það núna aftur. Hann er lár og hann er á móti 3 leikmönnum, virkilega. Og hefur verið spottaður held ég.
En þá er maður að reyna að fæta og mjög lágur þarf hann á þessu fraggi til þess að geta komið sér lifandi. En þetta er svolítið erfitt. Þetta er gambúl, þetta er hættulegt Þetta er líka gambúl. medkit, það tekur ennþá lengri tíma. Hann næri því. Oh my god, og það geta að bjarga á ef hann kemst út úr þessu núna, það er ekki séns. Heyrðu, það er ekki séns, Ágúst. Ég hef ekki miklu trú á því, en það er alltaf líkur á því hvernig þeir eru að spila akkur núna og hann er einn á móti einum núna. Chris Chaos þarf að gera eitthvað tról. Þeir eru með info á honum sem hann er ekki með á Chris Chaos. Hann veit ekki hvað hann er. Þeir heyra í honum taka first aid. Hann þarf að pússa eða gera eitthvað annað en Chris Chaos. Aró. Það er ekki Spottar þess að Chris Chaos séns. tegur og hann er bara að halda línu. Ég hef Aró með eitthvað jútil. Hann er að Hann spila taka þetta vel, en út. ef að Arro sér boxið, þá held ég að lesa þetta alveg. Það er spurning. Old Dirty er allavega dottin út núna, það er bara einn á móti einum og Arro veita. Þú vilt býða ángulega næstu leikmann að þetta líka út. Þú vilt ekki Veistu hafa hvað er auka info sem hættulegt hann er ekki núna? með. Hringurinn er Arro í... Aha! Þetta er staðan svo vildir. Núna veistu hvað hann er. Það gaf sig. Og það er Muna tekið svo að litlu Chris Chrissy Chaos í endanum. Chaos neytar þessu á síðustu sekundu tekur sigurinn fyrir Nick Cage fanclub. Það munaði litlu að Arro tók bara back to back svakaleg game winning clutches en dugaði ekki til. Chrissy Chaos spilaði þetta bara perfectlega, andaði rólega og já, strækaði þegar að eiginlega gerði bara Arro órólegan. Hann spilaði þetta bara perfect. En vá, þetta var tæft. Ég preisa á Arro fyrir að halda liðinu sinu svona lengi gangandi en það verður ekki til að þeir vinni þennan leik og ég held að þeir detti mögulega, nei, samt ekki. Ég held þeir séu alveg nokkuð öruggir í þriðja sæti ennþá. Next Level Gaming Blue og Red gætu breyst aðeins núna því að Next Level Gaming Red tóku alla titlana þarna. Triple, bara, hvað er að kalla það? Þannig að- Nick Cave sagði klöpp, það er líklegast ekki að fara yfir 3-5-4, var að Nei. tekur líklegast bara þægilegt fjórðasetti þar á eftir og það er mjög líklegt einmitt að Next Level Gaming Red tekki fyrsta seti. Ég held það, ég held þeir hafi 100% klifrað þarna yfir en Next Level Gaming Blue er svo sem ekki langt að eftir. Þeir samt þetta alveg niður núna þegar þeir duttu snemma út. Öll eftir sætið fengu engin placement. Ég man ekki Nei. hversu mörg kill þeir voru með en þeir fá ekki... En ég var ekki þess að þeir voru með 10. Nei, nefnilega ekki. Kemur heldur ekki óvart en ég bara mannaði ekki en þeir duttu það snemma úr leik að það er allavega ekki mikið. En það er allavega verið heldur ekki mikið þá getur við fyrir mig yfir í næsta leik þannig að við tökum þessa pásu sem við erum bara skildir til að taka núna strax þannig að við getum farið yfir í næsta map sem verður Rondo annað skiptið í þessu móti ever. Þannig Já. að sjáumst þá.
Ervin? Já, verið velkomin aftur. Velkomin aftur og nú yfir í Rondó. Fáum Rondó annað skiptið og ég var að nefna áðan hvað mér finnst um þetta mapp. Ég spurði spurninguna áðan og ég fekk ekki svar frá ykkur. Ekki beint, ekki nóg gott svar, en ég var að spurja áðan, hvað finnst ykkur um mappi? Ég spyr Ágúst þegar hann kemur aftur tilbaka, stökk aðeins frá, baby things, en já, Rondó, þetta er, byttu, Ha, þetta er Rondó. já, þetta er Rondó. Er ég að rugglast okkur, byttu, okkur lítur að öðru þessu út, ég er að rugglast okkur allt öðru mappi. Hvað er rafmagnsbílamappið? Er það við kendi? Þetta? Nei, það er þetta. Það er Nei, þetta. já, er það ekki? Jú. Já, það er Æ, rafmagnsbíll. ég er að rugglast okkur allt öðru borg. Ég var að lýsa borginni, farið fyrir mig alveg til hægri á annað mappinu. Jatena City. Sjá aðeins overlega þessu. Ég er að rugglast á nei, jú, þetta er hún. Hvað er mappið sem að það er annars svona rosalega stór borg. Ég er að tala um kannski eða. já, Það- hluta til. Veistu ekki Já. hvað mapp er þetta? Það er hann að nýja mappið. Ég man Sanok. ekki. Já. Nei, það er Nei. Það er ekki saman. Það er ekki Það er saman. það er splungun eitt mapp, já, ég veit ekki Já. ekkur ég var að tengja þau saman á einhverju ástæðu, það var stóra borgin þar sem að ég var að lýsa áðan, það er kannski ástæðan fyrir að ég vissi ekkert hvað ég var að tala um því að það er allt annað mapp en Rondó, jú, ég man eftir þessu núna, ég var að reyna að líka þessu við, ekki Sanok heldur Taigo en ekki beint það sama. Er þetta teststrakana? Er þetta ekki sem að er svolítið svona fyrir ofan landskeipið? Hvað sér þú? Teststrakana beint á miðjun á mappinu, við zoomum aðeins inn á það. Þetta er með smá svona braut, það er spesifíkt. Já, þetta er elevatað, það er ekki rétt Og, fyrir. jú, þetta er elevitað, sem svo brautin sjálf. Já. Ég ætla alltaf að prófa að fara á einhverjum bíl og bara taka negluna á þessu. Við erum komin í flugvélina og farin að skipta okkur milli mappið. Herðu, já, ég er spenntur fyrir uppfæstun á stöðun út af því að við sögum það báðir að Next Level gefið rétt. Þeir eru væntanlega komnir núna upp fyrir í fyrsta sæti. Ég held að það sé bara örugt. 3-5-4. Við getum hendur bara, skórborður núna að við viljum upp á Það er komið. Og já, það Já. er þess að við gerum rétt í fyrsta sæti. Það er enda kemur á óvart að 3-5-4 taka fram úr Blue hérna. Og það er ekki nema bara með 4 stigum en samt sem áður. Það er bara út af því að Next Level Gaming Blue ger ekki neitt í senst. Nei, það er rétt. Stig, þeir fá ekki kill. Þeir fá ekki kill, það er rétt, þeir fá ekki kill. Nefnilega. 3-5-4 komast þarna í annað sæti og ekkert svo langt að eftir, 12 stigum eftir. Og En núna það- svona já, Það var alveg rétt hjá okkur, að Nikki Fenglum myndi taka 4. sæti. En við vorum svona á þess að 3-5-4 myndi taka annars sæti þarna. En það er bara út af því að Next Level Gaming Blue bara ger ekki jack shit sem þess að leikurinn á duttu. nei, þetta er fara að líta allavega, sko, topp 5 liðin núna eru svona, sko, ég myndi segja að topp 5 liðin, eða topp 3 liðin eru eftir þetta mapp. Þau lið sem við erum að fara að halda áfram að tala um, ekki nema eitthvað svakalegt gerist þar sem að öll lið endaði við að vera bara jöfn út frá útkomið þessa leiks. Þá held ég að Next Level Gaming Red 3-5-4 og Next Level Gaming Blue séu bara einu liðin í fórskoti núna. Nick Cage Fan Club þurfa að eiga mjög gott strík restina af leikja kvöldi núna til að komast alla liði. Sirko eru ennþá grótarið með 0 stig í placement points og Já. Ég meina það er ennþá, hvað voru það, 16 kill og núna búin að bæta við 7 killum ofan á, þannig að þeir eru með on average bara 7 kill per leik, hægt að segja næstu í. Þetta er bara, já, aðeins herra en þeim 7. Örlítið herra, ég meina ekki nákvæmlega, en þeir eru bara, það er consistent, myndi ég segja. En þurfa að horfa á placementi líka kannski til að Já, það vera meira í umræðinni. Ég meina, það er nýst þeir eiga allan að, þau geta allan dreipið, það skiptir alveg miklu máli. Að reyna að finna kill og geta gert það, þú var bara að reyna að komast lengra inn í leikinn. Það er alltaf smá trikk í þessum bransæðina í PUBG, það sem
það er voða öll að finna bardaga sko. Og það er nokkla eitt að ná að klára það, en annað líka bara að lifa aðeins lengi og getur líka. Það er svona last man standing reglan hérna sem við viljum halda okkur við. En ekki mikið að gerast hérna í fyrstu mínútur líklegast. Það já, John CGR svona tæpur hérna með næsta leikmann á móti sér í 1-0-0. John C. Jr. En Já, John svoleiðis, CGR, já, ég trú ekki að ég hef ekki spáð í þessu fyrir núna, en ég honum vanur hinu. John C. Jr. Já, það hlýtur að vera, en Ég samt ekki út af því að það ekki eins og þessi punktur í frástan í jóð eða CJ hljóma bara svo eitthvað svona svo segir eftir séð. CJ. Já, stór stafur í jóð, stór stafur í sé. Og þú ert í vondum málum. Þú ert í mjög vondum málum, já, það er eiginlega bara, það er bara John C. Dead, sko, ef eitthvað er. Við getum alltaf að vera sammála því. Já, þetta er stór skellur hérna fyrir Next Level Gaming Red sem eru búin að taka hérna fyrsta sætið í mótaröðinni eins og staðan er núna. Ég veit ekki hægt að hugsa hvað við erum alltaf á rétta leikmann og réttum tíma. Þetta var svolítið svona, Það var svona, var nokkuð auðvitað þegar við sáum þetta sko. En jú, en samt, sko, við erum á kýlinu þegar það gerist og hérna koma félagar í Revenge Tour. eins og er Next Level Gaming Red Strikes Back. þeir sem eru að leiða mótið hérna á ekta græju, Lata Sport. Talum Strikes Back, þá er May the 4th og það er May the 4th be with you dagurinn, það er Star Wars dagurinn mikli Það er svoleiðis. og það er ansi margir sem taka þau helviti alvarlega og taka sirpurna á sér. Ertu búinn að horfa á eitthvað Star Wars síðan undanverið? Ég var aldrei, sko, eins mikill Lord of the Rings fantasíu eða svona fan og ég datt bara aldrei í Star Warsið, ég veit ekki hvað er. Náði aldrei sömu tengingu og allir þar, sko. Ég gaman að þessum myndum en ekki nógu mikið til að þurfa að horfa á allar. Ég er örugglega svona eini sem að fíla nýju myndinar, bara þetta veist það svona skemmtilega, veit það ekki. Steinn bara Það er með svoleiðis, þetta eins og við heyrið Jesus. og May the Force not be with you today, my Nei, sir. greinilega, eins og ég fíla alveg Star Wars en ég var aldrei svona þarf að horfa á hverju ári, ég er ekki að segja að ég horfi ekki á þær, ekki miskilur. Ég get ekki sagt að ég horfa á alla Star Wars myndir sem eru til á hverju ári. Það er svona aðeins efra heldur en kannski En framvindir. ef við erum að tala um settan dag og þú segir það Nei, það er búið að vera smá hérna re-release á Revenge of the Sith, nei hérna, bara er að jarða mig í beinni útsendingu hérna, það er bara, má ekki Það má ekki velja Nei. nýjustu myndina, sko, það er málið. Nei, Já, ég skil það, sko, ég tek undir það þegar ég sá fyrstu myndina, ég hló pínu út af því að maður sá alveg að þeir voru svona að dæla nostalgíu ofan í mann, sko. Wow, sjáðu, R2-D2 hérna maður, oh my god, skilur þú, maður sá það alveg. En bara, þú veist, in general sem bíómynd, það fannst mér alveg skemmtilega, sko. ég verð samt að taka hattinn ofan fyrir sig, Gefinn, að þú bara segir þetta í beinni innan fyrir fram að fullt af fólki. Það er heldur djarft og flott hjá þér. Tek hattinn minn að fyrir þig, kallinn minn. Já, En aftur inn í leikinn þá erum við að horfa á EMP Zone sem eru dottir niður. Það er sem sagt að þú getur ekki notað, ég veit ekki, bíl og eitthvað annað inn í þessu zónum. Bara rafmagnsbílinn. Voða hérna, who gives a damn? í síðustu, er þetta ekki síðustu, það er síðustu sigurvegarar, en koma óvart. Þeir voru ekki mikið umræðu undan en eru núna klárlega contenders. Þeir eru samt ekki búin að eiga beint neitt
góða leiki núna hingað til. 8 points á þeim bara total frá því þeir byrjuðu leikinn. Nikki Fenklöf fyrir að droppa hérna inn úr einhverju smá droppi hjá sér í emergency pickup og það eru Sirko akkurat að ferðin og sjá það að droppa inn. Reyna að taka slæginn, en nú Nikki Fenklöf bara komin í betur stöðu heldur en Sirko sem voru komin að stoppa bílum. Og þurfa einmitt að smóka sig aðeins út. Nú betri faratæki sem þið geta tekið hérna sem hraðfærar og hraðamax knúið og ekki eins slemmt fyrir umhverfið. En nei, þeir taka bensíndrulluna og ætla ekki að spara og bjarga umhverfinu. Sirko litur sig hverfa. Ótrúlega að hitta eitthvað á mann á mótjólu finnst mér. Þetta er svo galið commitment finnst mér stundum, en þú þarft bara að ná þessu einu sinni. Þú þarft bara að ná þessu einu sinni. Ekki það galið, hann var að hitta hann eitthvað. Ég sver það sko, þetta er mjög erfitt á svona hröðferðu faratæki sko. Málið er bara að hann hefði getað stoppað hann ef að May the 4th hefði verið með honum sko. Hann getur bara notað Jedi power. Nei, ok, ég hættur að auka á ennþá. Ekki reyna þetta félagi, fara bara heim til þín og fara að sofa. Reyna að deyja á einhverju hilli hérna. Ég hef mínu sko. Nei, ég meina það. Ég dýrkast þar á smyndinar. Það var samt, mér fannst ekki skemmtilega þarna þessar í miðjunni, en er það ekki það sem að allir segja? Jar Jar Binks, var það ekki... Fólk mislíkar hann, segjum það bara. Það er til fleiri elskaðir karakterar í Star Wars heiminum allan. Jú. Það má segja það, sko. Deston, það er, já. Já, það var eitthvað skrítið við að mappið, layoutið það. Það var svona... Ég man líka eftir sko eyjunni Nist. Það var svona eins og væri byggð 3 eða svona 4 metrum upp fyrir eitthvað flóð sem að hefur verið eitthvað. Það var svona voru asnalegt layout á húsunum. In a dystopian future. Þetta var eitthvað svona Flórida, þú veist, húsin sem eru þarna á flóðsvæðinu, skilur, bara svona, eru byggð bara eitthvað gett lengst uppi. Þetta finnst mér að vera versti bíllinn í sögu PUBG. Hata hérna bíl. Þetta er ekki bíllinn, þetta er driverinn, sko. Nei, það er bíll fyrir hægt. Arrow er gæði sem getur allt, sko. Sjáðu hann bara. Sérðu þetta? Það er svona eldstöng í miðjunni, nei, hvað er þetta, svona... Harry Potter merk í miðjunni, talaðu franchise. Hvað er Harry Potter dagurinn, Ágúst? Það er Harry Potter. Hvað er Harry Potter dagurinn? May the 4th. Hvað er Harry Potter? Það er bara jólinn, kallið minn. Það er reyndar, ok, gott svar. Það er reyndar rétt. Ég hef heyrt þetta áður. Það er líka hægt að segja samt sama með Lord. Það er líka... Það er allt myndir sem eru gerðnar jólinn. Já. Já, er það ekki bara það? Það er bara út á útgáfu. Heldur sér lífandi þarna. 2 metrar, hot drop hérna. Herðu, bara kútas hérna í firðinum. Bara kútas í endanum á ánni. Er þeir ekki bara að kleikja? Þeir eru einmitt svolítið djúpir hana í Barracudas, eða hvað er þetta? Albaco, Serman, nei, þetta er ekkert Barracudas. Herðu. Dræs. Nei, jú, þetta er, nei, Barracudas hérna beint fyrir neðan okkur í undir Já, heima. átjó, einmitt, fyrir undir. Svo er 1-9 þeir eru komin í baki á þeim og býttu hvað er að gerast með Next Level Gaming, eru þeir að fara að hot droppa beinustu leið, þetta getur verið slæmt, eru þeir... Sirko eru með free kills þannig mögulega. Sko, já, þeir þurfa eiginlega að lenda bara ekki á þessum húsum og þeir spotta það núna 100% þannig að þeir eru aldrei að fara í húsin þannig að, en samt ekki beint safe, jú, komast á allt í læsvæði en þeir eru Sirko finnur opinn lætur þetta Já, ég myndi ekkert vera að fara frá þessum húsum. Nei, og líka
og þeir vita ekki en við sjáum nöfnin á leikmönnum sem voru að lenda þarna og einnig liðsnafnið Next Level Gaming Red þannig að þetta er örugglega ekki fyrir nú að fatta hver er að skjóta þetta er bara herrið, það er ekki bara að sleppa þessu en talandi um IQ að þá eru þeir ekki beint í besta IQ stöðinni þeir eru með smók Takk þetta leikmann hjá Ulf út og er samt að finna svolítið fyrir ég núna ekkert líf eftir að sigur og Galdakallin er alveg að deyja þannig fellur hann og Galdakallin mun fella því snöggt eftir og já, þetta er bara búið hjá þeim tveim og þá eru 2 leikmenn eftir hjá þeim í IQ það er Blöðru, Brenglan og Krabbi Blöðru Brenglan Sigurður er í reststöðu Hann er restarlega stöðu en erfitt spott er að komast í akkur sko, þið fókum rosa mikið út. Já, hann sennilega getur ekkert gert til að berga sig greið, nei. Hann gerir ekki neitt. Blöðru Brengla þar að smóka sig út til að komast í burtu. Úlfur er með þá í fínu tökum hana upp á hólnum. Ætla hann ekki þar hættu við og fara að pússa það með herra svakalegi. Skemmtilegt að sjá þetta playið, þetta er líka rétta playið og hann getur farið svo djúpt í bakið núna. Ég held að En það byrjar hringurinn að hreyfast og hann þarf að íta sig lengra inn í maður. Að vísu, en þetta er, ef hann nær killunum, þá er þetta jafn, nei, bíllinn, þeir keyra burtu þetta, gæti verið spray hérna á Pugsley. Engir ekki meira en 26 HP þarna rétt í lokinni þeir komast í burtu. Nú þeir bara að díla við hringinn sjálfur. En nú fyrir við að detta frá 14. mínútu til 18. og hringurinn fyrir að minkandi. Leiðu þess að hringur er búinn að lokast, þá erum við að sjá ansi marga fara að falla niður held ég. Þetta er rétt að byrja núna og leikmaður úr hraunbyrnu fyrir að detta strax niður strax. Og hann er kláraður saman hvað af FedEx í Red Zone Fresh Raiders. Zone Fresh Raiders. En þar koma Hotdrop hérna hlaupandi upp hlíðina sem er að taka móti Red Zone Fresh Raiders sem er að reyna að komast burt á bílunum sínum. Þorgeir eru með 7 HP eftir smá Fresh Raiders skot tilbaka. En þeim gera það sýnist mér. Trippi heldur sínu línu á Hotdrop á 2 metrar samt í öxlínu ef hann bíkar aðeins upp og sér hann. Hotdrop skotar hann getur komað 2 metrar nær, sleppa rétt svo með lífið sitt. Og þá það FedEx sem að hleypa í burtu. En þú ert ennþá að horfa á hlutina þegar þið trepið, þú ert að horfa á einhvern annan leikmann sem þú ert ekki verið að horfa á. Ekkert verið að fylgjast með þessu. Þetta eru ómerkilegir bardagar. Og þannig eru Triple Zero Agents þannig að hinum einn á mappinu eru bakvið vatnið og Next Level Gaming Blue er að halda þeim við brúna. Ace er að hlaupa núna beint á brúnni, veit hvort hann snúi við. Jú, hann stoppar hann við rétt við brúna. Jenga er bara búinn að planta sér, nei Jellyfish, búinn að planta sér á brúnni. Og Agent Triple Zero er hann bara fastir hinum einn. Já, þetta er erfið staða fyrir þá og þetta er líka ekki beint brú sem að fer léttilega yfir og úr. Þú þarf að vera við vatnið sko. Það er svo skemmtilegt að fylgjast með þetta því að þeir eiginlega þurfa að kippa í fallífuna og mér sýnist enginn ætla að taka sensinn eða hvað er einn uppi á, er ég nokkuð að rugla. Við sjáum Angbú. Ég segi að þetta sé Angbú. Eru komin niður og er að senda yfir en Jellyfish er með opið skotmark beint þegar þeir komið upp úr. Og líka bara sér það er að fylgjast með þeim en öllum, já. Hvar er hinn þarf að fara upp úr og sína sig eftir smástund, nær að fara bak við steipuna eða hvað, nei, er sítur hann rétt svo ætti að geta síðan í gegn, eða hvað? Þetta er allavega nógu erfið staða fyrir hann er bara ekki að fara að komast upp burtu og hvort sem hann komast upp, þá, nei, það er bara ekkert í stöðinni. Kláraður hérna. Hvar er hinn? Byttu hafa? Það er allir döðir, það er bara engin sem liði þetta þess að sýnt þær af. Skotin úr annari átt hefur verið. Nei, og Syntax hérna í vondum málum. 1 HP, yfir í 3, yfir í hann komst lifandi í burtu á 1 HP. Gott skot sem hérna Trippi getur tekið beint að Hotdrop. Gerir það ekki, býður aðeins. Hendur frekar grensu, lúmskur. Aðeins svona.
Já. Hotdrop þarna teknir út og það var næstu af Game Red Zone næstur á móti Red Zone Fresh Raiders. 4 á móti 3, 1 leikmaður hjá Red Zone Raiders. Nei, næstu af Game Red dett snemma út á móti Triple H Zero sem við sáum að dett út í vatninu. Sinnig tekur sportbótana frá Everything. Demantur sér hann líka. Núna vill ekki vera að kíkja á þetta Everything. Staða og Demantur tekin hérna Leikmenn detta niður hérna Next Level Game Red. Úlfur er kominn í trúðalestina sem er hérna með sem held að trúðalestina hafi verið að taka þátt í þessum bardaga líka. Og þar er Next Level Game Red með 1 leikmann eftir í Demanti. Hann er með ekki mikið eftir hjá sér. Hann þarf að komast hérna fram í Red Zone Fresh Raiders og hann gerir það núna með að hlaupa í burtu. Hann ákveður að gera ekki neitt nema bara að reyna að hlaupa. Og er líklega að komast í hring en ekki í góðu stöðu þegar hann kominn í hring. Erfiður hringur eiginlega bara fyrir alla svona þegar maður horfir yfir hann. Það er Nick Cage fanclub sem er á svona besta stað en þú getur líka hort á þetta sem slæman stað. Við höfum gert það áður, við höfum farið og droppað á Voicecom sjá Nick Cage fanclub en ég held að við erum að gefa einhverjum öðrum það kredit núna. Ágúst, ég ætla að leyfa þér að velja lið, stökkum inn á komsjá einhverjum. Við erum ekki búin að gera það í kvöld, við fengum fullt leyfi til að gera það núna, þannig að ég held að maður velja okkur eitthvað lið. Nei, ég er einmitt til að skoða aðeins hérna eitthvað lið sem kannski ekki í miðjum hasar. Nei, pick your poison. Kannski meira að skoða hérna, sko við erum að horfa hérna á Nick Cage fanclub sem er svo gott overview right now. Við erum bara Nick Cage fanclub right now. Við erum með Nick Cage, þeir eru eiginlega með ógótt svæði. Halló? Jó. Ég ætla að fara í gulhúsi. Bílarnir eru að koma keyrandi einhvers staðar. Já. Bílar koma 335. Viti að görn í bak. Já. Þeir eru út úr hring sko, þannig að... Hérna! Hérna, já, kofanum. Steininum hérna! Hann er á kofanum. Ég sé það ekki í bak, sko. Hann er ennþá að píka brekkunum. Smóka okkur. Já. Eru þeir? Já. Ó. Já. Sáðu þú? Já. Næst er að við gátum ekki fylgst með leiknum sjálfur en þið sáu hann á streaminu. Við bara leiðum ykkur að droppa inn í koms. En þá höfum við eitthvað info þarna. Þannig að þeir eru líka umkringdir og það er mikið í gangi þeim skilaðalegt stafsviðina hjá þeim. Skúðabestin tekin út hérna af Omni og Next Level Game Blue er að taka hérna 354 og taka 2 með grensuðana. Kokobút hann klirar og klárar stóða leikmenn hérna sér var þetta hérna grensu og klárar 2 sína í leikmenn og tímkillaði 20 night kills þarna. Já, ég meina þú horfur á þannig það er líka svo sem hægt en hann leiðilegt satt að hann lenti í þessu. Já, en ég meina getur gerst. Það sem getur líka gerst núna er að Nick Cage fanclub gætu einhvern veginn komið vel út úr þessu. Þeir eru eiginlega með hringinn en ef þú horfir á það að þeir eru með eina svona fortressið sem er innan rings og allir hinir þurfa bara að díla á hvort annað. Eins mikið af þeim langar að challengea þá beint að þá eru þeir opnið fyrir hvort öðru. Nick Cage fanclub bara hérna út Úlf. Já, og þeir eru þá bara, þeir þurfa þá ekkert að hafa ágjörð að bakinu sem vita núna að þeir eru með það þurrkað út og þar að leiti geta jafnvel spila á bak við hús. Við erum ennþá sterkari uppsetningu en hins vegar er næsti hringur mun þvinga út en þeir hafa ennþá nægan tíma en það er næst á dagskrá.
Það er alltaf einhvern veginn svona calm before the storm. Nei, Og að sko, sé en ekkert Sirko tóm með við þetta. 2 lið að skjóta sikur áttuna á sig. Ekki mikið sem þeir geta gert í þessu. Ice er að svoleiðis nýjast þeim upp í brekkunni. Og Omni þar hliðina. Omni geta þá fært sig nú upp í brekkunni sem það þýðir það að þeir taka næsta móti Ice. Kóngurinn spottaði líklegast á Jívu. Eða hvað? Þeir líklegast eru bara að horfa hérna Sirko akkur núna og taka zigzag fyrst út. En Ice getur verið að heyra núna Jívu og vera að koma hérna upp af hólum. Og ég væri nú ekki hissa að þeir myndu fara, þeir eru bara upp í hvorn annan. Þeir bara maður bara smá að slettu klaufum hana. Og þar kemur fyrstu konta, Jívu og Kóngurinn taka saman. Og þá er næstum leikmaður að vera komið upp. Nick Cage Fan Club eru að halda áfram að vera í sínum stað og Red Zone Fresh Raiders taka fleiri menn og Nick Cage Fan Club. Fyrstu leikmaður niður á Jívu er Kóngurinn og saman móti Stormur tekinn út. Naman og hann er einn á báti, hann getur ekki kontakt, já, og Ice teknar hann út á einu brekku. Next Level Gaming Blue eru þarna líka inn í þessu og eru að taka þátt í þessu. Einn leikmaður eftir upp í hann Stormi, Omni. Og Zigzag er með rosalega stöðu þarna til að taka mótið þessu lessi. En hann ekki að spotta þetta. Það er bara 1 kill til að geta klárað reyndar, ætla ég að segja það, en þá er Ressi komið í gegn núna, eru þeir komnið 2 upp hjá Omni og hann veit kannski ekki hversu heppinn hann hefði getað verið hefði hann tekið hann að fight. Þetta gæti enda á því að hann verður tekinn út núna ef hann tekur fyrsta skotið. Hann er búinn að spotta Evo, en ef að Evo tekur, er skotin af honum, þá verður hefnt sín. Hann kýs að hanga aðeins á þessu, en nú hleypur hann á mótornum og þar er hann að börsta þér. Þá er Stormur og hinn leikmaðurinn hérna til hliðar komnir til Þannig að bara er að treyta. Já, þetta var hættan í þessu. Hann veit kannski hversu heppinn hann hefði getað verið þegar hann bara tekið 1 skot. Þannig að klára liðið á einu bretti. Nei, þetta var rauninni munurinn hans að komast í top 4 og ekki. Líklegast, en hver veit. Hundsilla hérna er að púsa beint yfir á Omni. Omni er með 1 leikmann niður þá. Annar tekur niður frá Omni og treytar fyrir. National Gaming Blue samt með 3 leikmenn eftir. Það er svona första 1 og það eru við með 2 á móti 4. 3 segi. 1 maður standandi samt í Omni eftir. Hann þarf að ná sér ressi. Það er stór hættulegu leikur akkur hann er með leikmenn standandi hjá Next Level Gaming Blue. Benga er ægilegt förstkantur en Stormur hérna er algjörlega þurrkaður út og þá eru komið 10 kills með Next Level Gaming Blue. Jæja, dægilegt hérna og það eru komið 12 kills frá Omni við þurrkað út og það eru 2 lið eftir. Ekki lengi að gerast, trúðalestin er á tekinu niður á leik án þess að við tókum eftir. Og þá erum við með Red Zone Fresh Raiders í öðru sæti með Next Level Gaming Blue akkur núna. Það er þetta skemmtilegt sko að því að það sem ég sé núna er sko, Next Level Gaming Blue eru núna að hoppa aftur upp í top 2 að minnstakosti og þetta er skemmtilegt að fara yfir í síðustu 2 leiki vitum það að Next Level Gaming Red 354 og Blue allir eru í umræðinni. Nick Cage Fan Club komast ekki svo langt áfram núna og Sirko eru heldur ekki með eitthvað svaka stig á eftir sér en Red Zone Fresh Raiders hérna, þeir eru með hættulega leikmenn hjá sér enda vanir leikmenn til að Bottar hann að misla meina, hann sér hann ekki. Bottar ekki. Jelly sér nú undan, rétt sér ekki alveg með auðvitað skjánum og núna 2 á 3. Þetta er að besta sem að Next Level Gaming Blue komast eftir er að fá 1 leikmann niður að óvinnunum sínum og mögulega sens á að ressa sinn. Jellyfish er eins og ekki í góðri stöðu, hvað þá núna? Og flastið er gott og hann klára stríð. Vísi heldur spilin niður og fullkommittar hana í loftinu. Rétt svo tekir hann síðan í kúlu og nú bara 1 leikmaður eftir. Red Zone Fresh Raiders eru ansi líklegir til að taka hennan second dinnerina. Manik á móti heiminum, 1 á 3, fyrstu hausinn fundinn, HP-ð er gott. Hann þyrfti að verða maksa stígin eða á Jellyfish en gerir það ekki. En vinnur second dinner. Vel gert hann í Red Zone Fresh Raiders. Yes sir. Er þetta ekki fyrsta sigurinn í kvöld?
En það er sama þeman, það er Next Level Gaming Blue og Next Level Gaming Red sem eru einhvern veginn bara alltaf á toppnum og voru það í samanburði við 354. En Red Zone Fresh Raiders, þeir eru klárlega bara að sýna það aftur hérna. Þeir eiga heima í top contenders. Þeir vanta bara að vinna í consistency-inu sinni, held ég. Að bara svona, af því að þeir eiga þessa pop-off leiki. En þeir eru ekki með það er svona það er eitthvað sem vantar. Og ég held að þeir séu ennþá að leita af því sem þeim vantar sjálfur. Ég get ekki svaraði fyrir þá, en gott run hjá þeim samt sem áður og ég meina þeir eru nú þegar í 8. sæti. Ég meina þeir geta ennþá hoppað í topp 5 auðveldlega og jafnvel topp 3 þess vegna ef þeir bara byrja núna á fullu þegar við förum yfir í Miramar. En við þurfum að fara þangað til þess að geta fengið svarið við því. Þannig að til þess að koma þangað þurfum við að taka stutta pásu áður en við förum þangað. Þannig að á meðan farið á klóstið, fá okkur að drekka, refills fyrir síðustu 2 leiki í kvöld. Hell yeah, brother. Sjáumst. Og back again, nú yfir í Miramar. Við sögum það hérna áðan, stutt pása hjá okkur. Við ætlum bara að halda okkur að efninu. Og smá draug hérna í byrjun leikjaseríu, en við erum á góðum tíma núna með þessu áframhaldi allavega. Fjúkket heyrist í mönnum þegar ég fatta að við erum að fara beinustu leið áfram. En já, Ágúst, nú er aðeins farið að svona bæti í vind í segli. Eitthvað, segir maður. Kvót og kvót bara meina að við erum að fara í síðustu 2 leikina og núna svona Það er alveg rétt hjá þér. Ég minna það eru 3 Nú lið sem finnurðu- eru að skera sig út frá öllum öðrum já, og það eru Next Level Gaming bæði liðin eru bara í toppinum með 60 og 59 stig og Red þar með 1 stig fyrir ofan Blue og þar á eftir eru 10 stigum í rauninni eftir toppsætunni er 354 eSports með 50 stig. já, Þetta niður með sæti. En ég meina þetta eru topp 3, erum allir með yfir 50 stig. Þar eftir kemur Nick Cage Fan Club með 39-33 stig segili, sem er svolítið svona langt í land þannig séð til fyrsta liðs. og svo til að endurtaka það, þá eru verðlaun í boði í kvöld. Það eru headset fyrir liðið sem að sigrar og svo vorum við með, skal ég segja Segðu mér, hvaða headset er þetta? Herru, það er REG 600, er ég búinn að fá upplýsingar. Ég er að komast RGX að 600. því. Það er REG 600 Pro. Ég hef ekki heyrt um það áður, en þetta er eitthvað RIG Gaming. Ég hef ekki heyrt um þetta áður.
veit ekki hvort það eigi að vera ROG, nei það getur ekki verið, það er heldur bara tölvupartar. RG Gaming Headset, þetta RIG þekki ég upp á hann. 600 Pro. RIG væntanlega. 600 Pro, já, örugglega. Lúkka, Þetta er alveg headset sko. það lúkka Þetta er næs, mjög sko. fínt sko. Það lúkka Þetta mjög sé- svona beefy Engin sem ætti að kvarta yfir þessu. og hérna svo einnig Að voru þetta það bildi fyrir bíómiðar, PlayStation og líka fyrir random. Xbox. Og líka bíómiðar fyrir hérna Við erum með random sæti á bíósæti. Og þú fær líka random bíósæti. Þú fær ekki velja sæti, þú fær random sæti. Nei, þú fær bara random sæti. Það er random Það sæti væri- fyrir random sætið. Það er svo við. Hún er Það bara, verður hjólað fyrir þig í hérna beinni eru líka þið tvö? hvað sæti þú fær. Sorry. Það er random sæti. En svo farið líka Dominos inneign. Það er líka annar kostur við að vinna fyrsta sætið og annar sætið. Það er Dominos inneign líka. Svo var random bíósæti fyrir topp 2 liðin. Þá random lið fyrir ekki random bíósæti. Við vorum að fara yfir þetta. En já, það er svolítið vel búið. Við stefnum á að gera meira fyrir ykkur þegar við komum lengra að deildinni sem verður haldin í ágúst, en við höldum áfram með síðustu 2 mótin okkar þangað til. Við tökum þá pásu, en það er núna yfir í síðustu 2 möppin. Það er Miramar og nú já, er svona farið að þrengjast að topp 3 liðunum og við getum farið yfir það held ég bara núna. Já, það er það. 1 stig á milli. Það er aðeins það sem ég fór yfir, þetta er bara top 3 sem eru bara að skera sig svolítið út úr þessum hóp og það er með 2 eisti sem er leikir á milli, Next Level Game Red og Blue og Red þar yfir og 354 er síðan í 3. seti með 50 stig sem er 10 stigum eftir 1. seti hjá Next Level Game Red. Og Nú þegar Sirko eru komni með placement, á þetta er á 5. seti. já, þeir náðu bara einu killi en ná samt placement. Ég held að þeir eru bara ekkert að horfa á placementið, það dreifða bara niður. Það Já, virðist þeir vera. mistu aðeins average stiga söfnunum sína hverjum leik við að ná placementurinn. Einhvern veginn já, en Þeir eru Ég samt meina- ennþá, þeir eru þokkalega ofalega, ég meina með þeir gætu verið í 4. sæti á 6 stiga mun, þannig að það er alls ekkert slæmt ennþá ef við horfum svona yfir það. En áfram gakk yfir í næsta map og við erum hér á trúðlastinni, þeir eru taka sér sinn tíma, fullstakkaðir, en ekkert mikið action hjá þeim, þannig séð, Úlfur hinum einn, en svona veit ekki hvort það verði eitthvað action á næstunni þarna. Það er svona, þetta mapp er sennilega hægast þegar kemur að því að þróast svona leikjum, eða ekki. Það eru allir rosalega með bara með sitt svæði. það er líka, mér líður eins og að sé ekki eins svona opið beint, skilur við það. Nei, út af öllum fjallslíðunum, hitt eru meira svona hólar og hæðir, en þetta eru háu fjöllin og bara dalir á milli og Þessi hringur samt náttúrulega bara að fara að íta í það að það verður slægir hérna mjög snemma. Það er allir að fara að koma sér inn í hring og hann er hálfpartinn í einhverjum sjó. Ekki eins mikið pláss fyrir alla leikmennina. Og margir sem þurfa að koma hérna suðaustan til að komast aftur í mappið. Þrjúfjórir, 50 stig í 3. sæti. Þeir eru með ekki mikið við bræðast að fara að missa leikmenn snemma eða detta snemma út. Þeir þurfa bara að ná nokkrum killum og koma sér í toppsæti eins og þeir hafa verið svolítið konsistent í að gera allan að komast í toppsætin. Ég samt maður svona hugsa alltaf þegar maður er komin í þessu stöðu þegar maður horfir á leikmennina sem eru kannski vantar smá upp á að vera í fyrsta sæti en eru búin að vera heldur góður, þú veist, hvort þeir eru ekki að setja smá bensin í allt eða ekki vera að bíða eftir hini gerir mistök. Heldur þessi sækja sér litlu sigrana. akkurat. Og hérna upp, Racing Hill, gullfallegt mapp. Það er náttúrulega ekkert fallegt og eyðimerkur, segi ég allan, þar sem við búum í 70% eyðimörk. En síðan eru allir sem koma hérna túristu landsins segja þetta sé fallegast land sem þið séð, þannig að maður svona hver finnst hvað. Við erum með mjög fjölbreytt land. Og veistu, Já, já. ég fekk reyndar alveg smá svona self-reflection einhvern veginn þegar ég var úti og ég var að passa eitthvað staðar á systur minni í Njarðvík.
það eru túristar að labba þarna framhjá og eru bara, wow, taka myndir af norðurljósunum og ég er bara eitthvað svona að hanga úti í símanum og þeir svona horfa á mig og segja, do you see this? Bara ég var ekkert að tala við það neitt svoleiðis. Bara serði þetta og ég er svona, já, ég sé þetta á hverjum degi. Og það fæ ekki smá svona, já, veistu, þú veist, við fáum bara norðurljósuna hverjum degi bara upp í lofti, skilur, og við bara svona, já, þetta er bara einn annar dagur hjá okkur. Kannski erum við bara, við viljum það sem við höfum ekki og höfum það sem við viljum ekki. Spurning hvort að herra Svakalaugur sé ánægð með hennan sandstorm sem er að koma niður eða ekki, en mér finnst það líklegt þar sem þeir voru svolítið í stiktunni hérna hjá trúðalestinni. Þetta er enda það sem að gerist þegar það er þurrt á Íslandi, sko. Þú bara smá vindur og þú sérð ekki neitt. Það getur líka verið svolítið þurrt á sumrin, sko. Það er ekkert alltaf fallegt, sko, en þetta er enda mjög skemmtilegur hringur. Hann er mjög sunnalega. Við höfum fengið þessa austan hringi en ekki alveg svona sunnalega. Það er bara alveg að Pestin eru nokkla bara völdu sér sem fullkomna stað til að lenda á og þeir hafa bara gott svæði til að lúta á og engan asi í því í rauninni, það er bara engin sem er hann í kringu það og býst nú við að þeir hafa nú helviti fínt í stuði á vopna eða utilities. Fyrsta lið til að koma hann inn er Barracudas nýgræningarna þannig séð sem kom inn í seinasta mót og audio. Þú ert með rosa mikið audio í kringu þig þegar þú ert að keyra hann á þessum bíl. Það er ekki beint hljóðlátur. Þið finnið ykkur lítið svæði sem enginn er á. Já, kleppur. Við hvað er að bara hægt hann inn, það er eins og þessi bara mjög öruggur að það sé enginn hana. Þið getur bara alveg sleppt í að klera fyrst þið er svona vissir það. Það er með fínt overview hérna á trúðalistina. Já, og veistu, þeir eru með klikkaðan stað bara í miður hring líka og horfður á það, Arró eru þið með sömu hugmynd. Það er á flegi ferðina. Það er raunin eina er að þessi klöpparna sem er fyrir aftæði að það er auðvitað með að koma í baki á þér. Svona snemma til leiks þá er ég mjög efins það að sé allir komið þau skot sem þeir langar að eiga út restan af leiknum til dæmis eins og 3-5-4 þau þurfa líklegast að finna sem meira skotfæri og annað til að eiga í byssunum. Þetta er verið voðalega fljótur hringur svona, þeir sem eru bara inn í hring eru bara komnir ofan til þannig. Og þá líklegast ekki trippið þar sem að þessi byssi hefði meitt aðeins meira en 22. Já, það hefði sennilega verið meira damage hefði þetta verið tengið inn, en já. Og þannig að það gefur þarna síðasturinn hringinn af þessum sem eru komin núna og það er skot á, nei, býttu, keyrt á... Það er smá hérna, vinárekstur. Já, ég líka skildi ekki alveg, ég held að var trú að pesta og lest fyrst, en nei, smá hérna vinást. Hver hefur ekki keyrt yfir fótinn á vininu sinum? Nákvæmlega. En Frjálsi hérna er að taka nokkuð skot frá Barracudas og dettur niður. Líklegast verður þurrkaður út hann af audio og fleirum vinnum. Arró þar að, já, þetta er bara búið fyrir Brjáns og því miður. Goodbye, sayonara. Það var lítið sem hann gæti gert þarna til að koma sér úr þessu. Arró, því miður. Þetta er einmitt eitthvað svona litlu mistökur sem þeir hefur ekki mátt mikið við. Nei. Og ég minna ég alveg sem hefði getað sleppt þessum mistökum og af hverju var hann einn hana. Var hann á bíl eða ekki? Sem top 3 liðið í kvöld. Nákvæmlega. Ég veit að þeir eru svolítið mikið í því að vilja splitta en það þarf alltaf að vera plansamt hvernig kemst í burtu sko. Þetta var ekki úthugsað líka sko, já þetta var bara vondustað til að vera hlaupandi eitthvað, bara. Já, en ég meina maður segir þetta samt alltaf in hindsight sko, þú veist, við vitum allt, við sjáum alltaf vatnum. Hann er núna gæðin sem er einn um búti, en hann er með bílinn sinn sko, en ég spyr hvað er bílinn hjá Brjása.
skemmtileg staða en það sem æsar inni, maður hefur mörg lítil engul sem maður getur skotið hann út gluggana upp í hlíðina nefnilega. Svona ólíkli staði sem eru horft tilbaka til maður. Og þar kemur menn í emergency pickup, beint fyrir ofan Ice, Sirko vita er að þeim, allan að hættu við núna og fara beint upp í hólinn. Fransmaður er eini maður sem tekur aðeins svona fremri stöðu og fyrir fram hjá Ice og líklegast ætla bara að fara að finna sér næstu bæ til að secura. Leyfa mönnum sínum í Sirko félögum að taka lengri hringi til sín. Eða hvað? Nú voru allir dreifðir þrátt fyrir að vera samt, sko, Ice eru, það eru allir skiptir frá hvort öðru og eiginlega bara með ekki við. Ég held ég veit ekki að séu svona mikið á milli hvort annað. Þú horfir á bara tím Iceland, tím hérna bara Kúta og svo, þeir eru allir einhvern veginn á milli hvort annað. Þetta kemur Siki Frans í bakið á Ice, ég veit ekki hvort þeir viti af þeim. Já, mér finnst líklega að Frans er svona meira að huga sér hvernig hann kemur sér aftur upp til þeirra. Það fara hægt í það. Já, hann fyrir mjög hægt í það, þannig að þetta er meira bara líka vera svona smá fremri stað og vita hvað er í gangi. Hann sjálfur er á opnu svæði. Þetta, markmið svona leikmenn á ekki vera að taka slægin, sko. Nei, algjörlega, hann er frekar að hugsa að hann veit að hann er á opnu svæði og þú ert í rauninu bara að taka smá hjá infoplayina, sko. Kemur sér í burtu, það er líka bara réttast stöðunni, kemst ekki til sína liðsmenn sem eru hinum megin við þessa, þannig að hann getur bara í bíli. Og næsta game er rétt að keyra hérna, kennum svona umsátur hjá Nick Case Fight Club. Og búast ekki við þessu. Krissi er í húsinu. Sem er geggja stuði hérna og tekur John CGR. Ættir stikjan tilbaka. Erfið staða núna. En Gransan góð geti verið. Allan að pússa Nick Case í ykkur aðra stöðu. Hann hefur bara út og klárt John CGR. Engin Gransan þar. Jújú, það komið fleiri leikmenn hjá Nick Case Fan Club og hljóma að hjálpa. Já, í baki á honum. Það er restinn síðan næstilega geimum burtu, lengst í burtu. Smátenging hérna á grensunni. Það er eitthvað vel þarna. Nær fyrstu tenginu. Það er bara fyrst gefst út. En Sitex tekin út. Já, á tilbúin en hann var bara ekki með mannafjöldan á sér. Demantur og Cynic eru seinir í þetta en þeir eru þarna. Mögulega að ná Oldwork há alveg hérna út en ekki mikið meira af það allan í bili. Exicon er aðeins fremur stöðu getur tekið á móti þessu, hvort þið vitið alveg af honum er óljós. Jú, þannig kemur hann fólkur í fyrsta skoti. Og næstlega Game Red taka þessu lossi í rauninni og bara til þessu burtu. Komið í what feels like endin á leik en við erum bara komin á 13. mínútina og það er strax, erum við að fá svona dreift action yfir allt mappið, hérna er þetta ofan hvort öðru, Semmari heyrir og sér og Frans rétt svo sleppur með halan af sér. Og hérna er næstlega Game Red teknir út, það eru þeir sem eru á toppnum í mótinu. Það er reynda stórt. Og þetta er það sem ég er að tala um að þú veist að fólk þurft að færast allan á austanvert á mappið, allir þurft að gera það bara býtir smá stemmingu hérna þar sem að allir þarf að komast á slítisvæði, komast gennum svæðin, svæðin. Og hérna Semmari að taka á móti Sirko, Frasmaður er tekin út og þar eru þá 2 leikmenn eftir hjá Arro ennþá. Kókabó var tekin út. Þeir spotta þetta, sko, já, Kókabó var tekin út hana, Semmari og Arro, þeir spotta núna Next Level Gaming Red vera dottna úr leik. Þeir vita, ef þeir voru ekki mótivataðir fyrir, þá verða þeir það núna. Þeir eru bara 2 eftir, en þetta er leikurinn fyrir á til þess að skera sig upp aftur í contender sæti. Þeir eru í top 3 núna, en þeir eru ennþá 10 stigum á eftir Blue og Red. Þannig að þetta er bara besta leiðin inn í leik. Og talandi um góða leið, að þá er þetta ekki beint það sem að ég myndi kalla góða leið á hjóli, hvað þá aftur á bak
Það var smá set. Ég er bara búinn að gefast upp eitthvað. Og ég sé mann setja óvart í bakkir á bíli en ekki á hjóli, sko. Þú rennir Ég skal bara bara- tilbaka. Hann er bara bakka í. Maður bakkar ekki. Nei, það er þetta, nema á þessum fyrstu hjólum, þarna, svona barnahjólum. Er það ekki bara bremsa? Þú veist, Nei, það er bara ekki gýr. Það skrallar ekki. Það er bara... Ég skil. Nei, byrju, nú er ég ruglað. Jú, það er bremsa. Það er bremsa, rétt. ég held að sé nefnilega bara ákveðin bremsa, sko. Þetta er eitthvað, ég er að hugsa út í eitthvað svona, samt svona barnahjól. Ég hef verið í svona hvað heitir það? Pocketbike, nei, pocketbike heitir þetta. Það var það sem ég var að leita af, pocketbike. Ég átti einu svona sem að sko, þú þurfti basically bara, það var eins og verið á dótahjóli. Þetta er ekkert ósvipað því allavega þegar maður fylgist með honum svörfandi á hjóli, þetta er ákveðið choice. Og óþægilegt eitthvað að vera hjóli og fá skotar Og það þarf að fara á móti til að fá hraða. Svo komikal eitthvað. Hvernig er hann lifandi? Hann er það ekki en... Nei, hann decompósar núna. Loksins, það er Kartmann sem að tekur hann út. En Triple Agent Zero eru þarna í vondrustuði út fyrir hring og bara eitthvað raunin getur tekið vel á mótið þeim. Þannig að sérstandi kleppir frá Kartmann. Sýnist hann að spotta hann og því tekið smá öndun. Alltaf erfitt að vera að halda sér lifandi, koma sér í hring og vera alltaf sér að vera ekki tekinn að næsta leikmanni sem er Arrow núna að taka hérna menn úr IQ. Hraunbyttar eru liggjandi inn og niður í kringum þá líka og IQ er greinlega og hraunbyttar eru í barda. Þessi bransa er bara góð og Hot Drop ekki með þessi barda reyndar en þessi bransa er góð, bara leikmann, Sigurður. Ronaldinho, hvað getur þú gert? Þú hefur verið með góða grensur áður, með nokkrar grensur út hér núna. Dum-dum, það er honum líka. Þá er það 3-5-4, erum með Arrow og Samara, IQ erum með tvo leikmenn líka, Krabbi og Blöðru Blengarli. Seinast leikmenn sem voru tveir eftir þeim seinast líka. Róstur. Djúpur hringur hana langt fyrir menn að fara, alla hana frá Triple Agent Zero og Barracudas. Það er bara eitt lið sem labbar þaðan í burtu held ég. Núna 17. mínútuna, þessi og næsti hringur þar sem við sjáum actionið bara skella á. Það er ennþá rólegt en það er rólegt í að hringurinn er bara ennþá það sver. En nú eru þeir að reyna að klára hérna restina af Triple O. Og það er eitt leikmaður Triviksan. Hann er ekki í mjög góður stuð þarna. Hér sko leikmenn koma beint á þennan sér. Þetta er bara klafað og klárt. Trúða að lestin eru hérna á móti nokkrum leikmönnum í Sirko sem eru eftir. Það er Matt Flavor sem einu stendur eftir held ég núna. Matt Flavor liggur niðri. Nei, segi Matt Flavor er einu uppi. Six-Sack sem liggur niðri. Bara eitt killi þessari viðurinn hjá þeim núna og já, svolítið dottnur og takt í killunum hjá þér í seinum viðregnum. Ekki mikið sem við erum gert þarna í stíðatöfnum með þeim. Stendur eftir og er bara að láta þessu hörfa sem verður mjög ólíkur til að lifa af. Búinn að spotta hann, Stormur hérna með að trekta neitt. Trykkir henni yfir, hún er ekki nógu djúp. Hann kommittaði ekki í hlaupið. Spottaði hérna Poppy. Hann er áumkrindur að tveimur liðum. Svakalegur haus þarna. Spottar Fiddle Beint Grant. í tangin. Bíddu, hver er þessi? Sko. Þetta var reyndar testi sko, ég ætla alveg að gefa hún það. Þetta var klippa. Þetta voru tveir rippur hausar og veistu, nú er þetta bara nú er þetta 1 og 2. Bíddu, hann næri ekki ressu. Þetta er 1 og 2 mögulega. Bíllinn er komin yfir. Hann veit að þetta er playið en Hello World er að kíkja, spottar, tekur skotið, tengir ekki.
og fer í bílinn. Ég held að þeir ætla bara að láta þetta eiga sig. Ég held að þeir vilja ekki hann að borða það. Matt Flavor bara einn og sagði þeim bara farið, bara hreint út. Gleymiði hugmyndir. 100%. Og þeir verður að komast ekki einu sinni í burtu allir lifandi. 3-5-4 hérna að taka úr hraunbutta. Trúðlistinni þar eftir með tekin út og þar er hann loksins tekin út, hann er Matt Flavor. Nú veit hann það. Hann veit það. Byrju, þetta var ekki Matt Flavor sem var í trúðlistinni. Nei. Það var Omni sem taka út trúðlistinni, já. Það er næsta hann er skrefið. solo. Hann er solo bara og eiginlega sleppi lifandi Nei, vel gert hann hjá Sirko, leikmanni Matt Flavor og einhvern heldur sér lifandi. Hot Reppur eru teknir út af Red Zone Fresh Raiders. Red Zone Fresh Raiders halda sínu stríki hérna eftir að vinna senast að viðreign. Semmari og Arror eru komin með 5 kill á milli sín og getur ná sér hérna annað. Svona er hann ekki. Ágætt grensa mögulega. Skopar reyndar ekki hérna. En taka hérna kall út bara með góðri viðreign í skotum. Og Burrito er bara að drepa sinn eigin leikmann og bara Gutas eru teknir út hérna Semmara og Æsrunni tekur hann smá þátt í og stelur inn í killinu. 3-4 taka þessu og halda áfram að taka stig og meira sæti inn í leiknum í rauninni. 8 liði eftir. Nick Cage Fan Club eru með 2 kills og 4 leikmenn eftir en Next Level Gaming er hann á hliðina á þeim með alla leikmenn eftir sýnist mér og þar kemur það og Olberti hóti eftir niður. Sittur þar með teknir út á Omni og vel gert hann hjá Matt Flavor að halda þessu lifandi en svo sagur öll. Já, þannig að Next Level Gaming Manic er að taka skotið, Chrissy K spottar hann loksins en já, nú er Hundsilla og Finnir farnir að bara keyra svolítið áfram upp á Nick Cage Fan Club en Jelfis tekur smá höggana frá trúða pestinni hinum en við garðinn og þeir þurfa rauninni bara allra að snúa sér aftur að þeim. Erri staða og Flott skot hann í Hundsilla. Ógeðslega Annars flott skot. hittir ekki rétt svo. Hundsi líka búinn að koma óvart með longrange-vopni. Hann hefur verið mjög rock solid á þessu vopni og líka bara það sem hefur komið mér á óvart. Hann er ekkert ósvipa bara demant. Hann er svona þeir eru eiginlega bara með svipaðan playstil Hundsi aðeins meira á longrange-vopninu en báðir eru svona sko bara gera það sem að þeir ætla að gera. Hin liðin þurfa bara að díla við það og bara fara í eitthvað að fæta. Þeir báðir hafa verið svolítið svona aðilinn og hann tengir við annan haus þarna. Annar haus hjá Hundsa yfir á Andra Már Ólafs og hann er ennþá að gera skaða þar. Hann er núna eini lifandi samt hjá Next Level Gaming Blue. Next Level Gaming Blue er bara með 1 leikmann standandi. Jenga, hann heldur öðru leikmanni og það er ekkert sem hann gerir gert með að taka skotin í sig og 10 HP eftir. Hvað hann er verið að skjóta hann að trúða pestin hinum með niðri og klára það. Hot Rod með því og ekkert mál. Next Level Gaming Blue er dottnir út og 3-5-4 þarf með opið skeðskot bara að fá toppsæti en í þessum leik. 3-5-4 með, já, algjörlega, ekki bara það, Next Level Gaming Red og Blue, þetta var líka tækifæri fyrir Red og Blue til að aðskilja sig frá hvort öðru, en þeir gera það ekki. Ég veit að það eru eitthvað til sem segir killin og það að þeir hafa fengið 1 stig núna Blue í placements, en það bara dugar ekki. Það er ekki nóg til að bæði lið geti ekki breytt því á einum leik sem er eftir þetta. Þannig að þetta er klárlega rétt hjá þér, 3-5-4, þetta er bara runway fyrir þá til að koma sér aftur og þeir eru klárlega að nýta. Arrow með haus hérna á Sörmann í Team Ice og þeir ætla að halda þessu áfram. Já, nú erum við með Nick Cage Fan Club sem eru með ekki alla leikmenn að standa ennþá, 2 leikmenn held ég. Og þeir eru með 4. seti móti Nick Cage Fresh Raiders sem eru mögulega ennþá held ég inn í leiknum held ég. Hvort þeir voru teknir út, ekki alveg með minna. 6 liði ennþá leiðandi. Já, Resson Fresh Raiders eru þegar teknir út og þá er Nick Cage Fan Club líka að halda sínu 4. seti hérna. Mögulega geta alltaf tekið 3. seti, sjá hvernig fer. Afskotan er X-Con. Vel gert hérna X-Con að halda 3 leikmenn í skefjum. En núna er það búin að splitta, það er eftir að horfa í kringum sig frá aftur. Og Nick Cage Fan Club er þannig teknir út af Omni. Omni hafði ekki verið svona þannig sem vera brjóta miklar öldur. En koma hér sterkir í þessum leik og eru með 3 leikmenn ennþví standandi. Og
líklega að komast í topp 4 með hvað trúið pestinu búin að missa 2 leikmennur og æsirinn að kóngurinn stendur og Arró alveg að fara að falla og móti kemur kóngurinn nær honum niður næstu í. Þetta er samt rétt að playa hérna hjá 3-4 Semmari og Arró bara eru bara að sækja fæt og ég kann að meta við erum bara að sækja killin, þetta er akkurat já þið getið hort á placementin en þið þurfum líka að fá killin og þetta eru bara frí kill fyrir fram á þá, algjörlega. Nákvæmlega. Og þar er með einn mann lifandi eftir í prúfubestur sem er Gavrikó sem er komið svolítið nálægt inn að 3-4. Hann þarf að fara að ressa félag sinn. 3-4 getur að ná sér eitt annað kill þarna á Gavrikó ef þeir spotta nógu snemma. Og þeir gera það, Arró er búinn að tengja ekkert eftir hérna í tákinu á Gavrikó. Þessi gressa getur verið stór. Allan að beint miðu á hann, það þarf að vera nógu lengt. Og hann er í hílinu en þeir fá kill samt, það er klára mannin þarna Svart og Dabbi, hann er skríðandi inn í hring en er ekki að bjarga sér upp. 3-4 eru hægt og rólega bara með línuna eða yfir honum ennþá. Þetta er, þeir eru að nýta þetta til fulls, bara... Já, þeir koma sér í fína stuður en að þrátt fyrir, hvað er, manneklu. Já, ágríns, bara þeir... Ó, herru, já, það eru bara hérna að raka inn killum. Þetta er bara, nú eru Next Level Gaming Red og Blue bæði að býta í negluna og fylgjast með Arró og Semmara. Þeir ætla ekki yfir í síðasta mapp með nein regrets á að hafa skilið eitthvað eftir í þessu. Þeir eru bara að nýta allt og ég kann að meta hvort sem þeir fara niður hérna. Þeir eru underdogs í öllum bardöfum út leikinn núna. Arró hins vegar getur enda að dreigja upp í advantage bara með því að vera klötsin sem hann er en þeir eru ennþá 2 lifandi. Þannig að það er yfirleitt betra en ekki þannig að þeir eru ekki að fara að spila svo grónleik. Þeir eru alltaf frekar að sækja sér frögginn eins og við nefndum. Hot Drop er sennilega næsta bráð með að Omni eru með sterkari stöðu. Já, en þú vilt aldrei treyta stöðuna við Hot Drop. Nei, sennilega ekki. Þú vilt ekki fara okkur inn, svæpa á og vera fastur það sem þeir eru. Omnið þannig að yfirvofandi yfir þeim. Ég bara veit ekki hvort þú vilja vera í neinu húsi út af því að þú getur hort á það sem trapp þegar hringurinn þvingar þig út á endanum en Omni eru alveg með girnilega stöðu. Málið er að ef þeir fara fullkomitta inn í húsin það er svo rosa erfitt. Mögulega er þetta, þeir fara bara inn. Þeim er alveg sama. Omni hana með góða yfirsýn yfir þessu öllu og mögulega verður aðra spottar á þeim. Þetta er góður molli. Verður að skjóta á hann hérna. Hann heldur honum niður í tekur upp byssuna á síðustu sekundu. Fór hann út. Nei. En hann er með línu. Ef að Semmar ekki bjarga þessu sem hann gerir, hann skýtur. Og nú þarf Omni að keyra niður. Og þeir eru að nýta það, þeir eru að koma á fleiri og ég held að Semmari vita. Nei, ég held að Semmari viti það, þeir eru alveg búin að lesa þetta, það er playið, blindur núna og hann er alveg stöðar. Já. En breytir ekki því að þó að Omni taka sigur núna þá var þetta basically best case scenario algjörlega nýttur til fulls og það sést hér af hverju. Þeir eru bara með, já, í öllu, þeir unnu ekki leikir en þeir unnu bara mestu stig úr leiknum og þeir gátu eiginlega hægt að segja. Nei, þetta er bara frábærlega gert á 3-4 að ná bara miklu úr litlausir voru með hana í stöðu á ákveðnum tímapóti en Omni hérna taka fyrsta chicken dinner sinni í kvöld og bara flott að sjá það hérna koma vel inn í mótið. Ég er spenntur að sjá loka úrslitin. Ég held no joke að við getum verið að horfa á Next Level Gaming Red, Blue og 3-4 berjast bara bara sigurinn í síðasta. Ég held að það sé ekki mikið sem aðskilur. Það mun ekki vera mikið sem aðskilur en þó tæft að 3-5-4 séu með fyrsta seti. Ég man ekki hver killin voru hérna Next Level Gaming sikkurum. Nei, en þeir fara bara svo snemma út þannig að það get ekki verið mörg, en það er rétt sér. Þeir kom okkur alltaf óvart með einhver 10 kills bara á því að spila 2 mínútur í leiknum. Þannig að við hefum eftir að fara yfir stöðuna þegar það kemur, en þangað til þá er þetta síðasta pásan okkar í kvöld, þar við förum í síðustu lotuna í kvöld. Þannig að við tökum stutta pásu og við sjáumst í spennandi leik framöndan. Yes. All right.
Við erum live. Og segjum við hæ þar sem þetta er seinasti leikur okkur í kvöld og það er aftur Miramar. Það var, já, spennandi að segja hvernig staðan verður liggur núna eftir seinasta leik og get ekki beðið til að fara yfir það með ykkur. En það var Omni sem tóku seinasta leik í sigur og þeir hoppa ansi mikið upp stig, það eru 3 seti sem þau hoppa og þetta var svona fyrsti leikur sem ég var alveg já, þannig eru Omni. Þeir náttúrulega eru sigur frá senastu viðreign sem við vorum með, hvað mótorið sem við vorum með. Það er svona 6 leikja formati sem við erum með núna, en þar erum við hendum upp skorborðinu frá senastu, bara uppfæri skorborði, þá erum við með að 354 eSport er núna í fyrsta sæti með 69 stig, á móti kemur Next Level Gaming Blue sem eru með 63 og Next Level Gaming Red með 60 stig sem fór að fá engin stig í raun í seinasta leik og þetta niður 2 sæti. Takk fyrir að karja opnununa. Já, ég er komin aftur og ég sé það rétt að hérna. Ég bjóst ekki við að 354 myndi taka fyrsta sætið. Verði að viðurkenna. Ég held að Next Level Gaming Blue og Red myndi samt vera fyrir ofan, en ég held að myndi allavega ekki taka fyrsta sætið með svona miklu forskoti. Það er nú bara 60 en samt. Mér finnst það ekki Já, þetta er samt sko, þetta eru 19 stig á hoppun sem þið taka hérna. Já, þeir voru líka með 17 kills eða ekki út. Nei, þeir voru með eitthvað helling, þeir voru með mikið. Ég man það, kannski ekki alveg 17, en Ég þori ekki að segja það til það, þeir fá 60 fyrir að vinna og þeir voru með 13 kills þá. Já, sem er, ok, ekki alveg 17, en næstu. Next Level Gaming Blue fá bara 4 stig sko. Og ekkert á Next Level Gaming Red, það þýðir nokkru bara, mjög mikið advantage sem 354 að koma sér í góða stöðu nú. Það er þá rétt á það sem að þú sagðir áðan, þeir fengu það lítil stig að, Já, þeir fóru mjög snemma út báður í leik og hvort fekk placement meira sér, rétt hjá mér. Bara leik og seinna liðið datt út, þá var þetta bara greiðbraut fyrir 354 að gera eitthvað gott úr engu og gerða heldur betur. En nú erum við komin í seinasta mappið og spennt að vera að sjá, það er rauninni bara, það getur bara komið upp á það hver vinnur þetta mapp, vinnur mótið eða ekki. Já, það er allavega mjög líklegt að það verði niðurstaðan, af því að það er svo stutt á milli þessa liða. Við getum séð þið öll þrjú dett út núna en samt. Það er reyndar rétt. Það væri leiðileg. Ég meina, hvað gerir maður í þeirri stöðu? Ég meina, það getur alveg gerst. Og þá bara vitum við, já, þeir vinna. En ég meina, sitja hérna í hálftíma allir vita niðurstöðuna, þá myndum við bara breyta narrativ, sko. Hver eru við þá? Arro Klöts, þá þurfum við að sjá Arro Klöts. Hvað er meira eftirminnilegt? IQ, mér finnst 1/9 IQ skemmtilegt lið. Þeir eiga alltaf svona, það næstu því eins og svona vilji rúta með þeim af því að þeir eru svona, þetta er svona kindergartner á adult playing field, sko. Þetta er bara svona, það er allavega svona myndir sem ég seti í hausinn á mér og þeir séu bara samt að gera góða hluti og eru að eiga svona skemmtileg moment. Mér finnst þeir alltaf að vera underdog, en Nick Cage Fan Club, þeir eru bara reyndari, ég held að þetta segja það. Þetta er bara annað mótið sem við sjá 1/10 IQ, en þeir spiluðu fyrsta mótið sitt ógeðslega vel og sömuleiðis Oh my god. Moment í þessu og Já, ég skil. Já, hann er ekki með vopn en þeir eru bara hérna að koma umkringjan. Og þetta er svo ekta. Ég með Dörr sagði, leið mér að fá killið og safna því. Þetta er svo demantalegt, sko. Red Zone Fresh Raiders hann að kannski ekkert rosa skattið við þetta, en trippir hann einn á báti, einhvers þar að keyra, spottaðir og við sjáum alveg að Red Fresh Raiders mistu hann að leikmanninu út úr bara, já, út á server eftir þetta. Disconnection problems greinilega. Eftir út deyrð svona. Þetta er unusual hringur, ég held ég hef aldrei séð top right ring
ever. Bara... Síðan eru Þetta er nú ennþá svolítið miðjulega á mappinu, en ég held ég hafi aldrei séð uppi hægri mapp. Nick Cage Fan Club og 1/9 IQ. Ef eitthvað liði myndi sækja beinta liði sem þið sjá, það var hann 1/9 IQ. Alveg fyrst, þú ert ekki á skemmtilegum stað og þú ert að koma þér í burtu núna. Er hann ekki með byssu? Ég held ekki. Eða hvað? Ertu að spotta hann eitthvað? Þeir veit ekki. Nei, það er gott. Hann ætti að ná að hlaupa í burtu fyrst þeir að skjóta á hann. Að skjóta á hina, þar að segja, fyrir ekki. Já, ég held ég að þeir vilja ekkert kíkja svo opið. Ég held þetta sé bara til að láta á að fara inn í hús. Rúlast er nú fresh hérna ofan í hvort öðru. Það er ekki langt á milli þeirra. Ég verða við ekki hérna, ég hef Sagði ég fresh, meina... lútar sko. Það tók mér langan tíma að hætta að nota takkana, að ég veist hvað ég meina. Ég ekki við tapinu bara. Ég gera ennþá, af því að það er hraðara, eða ekki? Tapið? Já. Jú, eða þú ert að gera svolítið mikið action í seninu, en þú vilt equipa til dæmis eitthvað ákveð beint á byssunum, þá gera það með takkanum. Áhugavert. Ég er alltaf bara út af, sko, frá einhvern leikur, og hann er þannig ennþá, bara þú ert fljótar að taka upp mikið af hlutum með því að vera í tapinu. Ég var ærlega til að geta bara ítt á bara og það bara pikkast upp, skilju, bara svona millisekundi. Já. Þetta er svona... Vá hvað leikurinn myndi bíla öðruvísi. Þá þarf þetta að taka smá tíma. Já. En af hverju ætti það að vera fljótlega að þú stendur bara eins og T-model, tekur upp töskuna og þá getur þú bara Í rauninni er þú ferðar hnén og ert með opna töskuna og ert að taka einn út. Það er enda fyrir mig. Af því að mér er animationið þannig. Já. Ágúst, þetta er ástæða að vera þú ert innan. Þessi veggur er búin að vera skaðlegur inn að vera hraunbeta. Já, virkilega. Vá, hvað þú getur... Þú þarft ekki að rífa og endurbyggja þennan sökkul. Hann er ennþá í toppstandið, afsakið. Bara, hann stútaði bílnum líka, sko. Þetta var illa með tvö... Ég trú ekki að hinn bíl komst yfir þetta á endanum, sko. Það var rosalega. Já. Það nota alvöru steypu back in the day, sko. Ekki þessa sem nota bara í dag, sko. Hún er... Þetta var svolítið shoot myself in the foot. Þarna. Æ! Gerir ekki aftur. Putur í fótinn. Það er ekki að... Já. Það. Virðist vera að þeir komast í burtu. Hérna alveg ofan í Nicolas Cage Fan Club. Þeir voru búin að spotta hvort annað áðan, en þeir búin að taka almennilega fæta fyrir núna. Galdrakarlinn fellur og þeir stræka allavega nær út frá því. Og ég held að það sé bara all in með þess að í þetta. Vita þeir eru ekki allir fullmannaðir hérna, þannig að þeir koma sér snemma í þetta. Lokkið er tekið upp, Exicon kominn djúpt hérna inn. Og þeir eru konið með alla götuna á hægri hlið. Exicon fer bara inn einn. Hættuleg staða, en kýsa að hægja aðeins á sér. Vita þeir eru uppi, spotta þarna með þess að í þetta mollar uppi. Mollin ítir þeim á sirkni hægra stætti. Pressa hjá Nick Cage Fan Club hérna. 1/9 IQ í erfiðari stöðu. Bara 2 eftir og þurfa bara að fá hjálp. Þeir eru komnir í bakið til þeirra, en það þarf að gerast fyrr. Blöðrubrenglaður getur gett ykkur skaðana ef hann fljótar inn í en aksjónu hérna sem er gangi. Þeir eru helviti fastur hann uppi og þar kemur blöðrubrengari og gerir eitthvað smá skaða. Rétt sem það. Vá, Next Level Gaming eru hérna teknir út af Team Iceland. Þetta eru... Öfugt. Já, þú gerst með hjarta á það. Ég var líka að missa með hann, sko.
En já, ég sá líka bara fyrst næst level, ég er á fyrst sem ég las en las líka vitlis úr þessu, en já, ekkert sem betur fer leiðilegt fyrir Team Iceland, en Nei, já, þeirra fyrir vegna mig og mína væntingar til topp 4, þá jú. Já, við erum líka bara fegnir að við getum bæði ekki haldið áfram fylgjast með þessum bardaga hér og ekki þurft að hafa áhyggjur, það er kannski frekar það sem við erum að reyna að segja, en við höldum okkur á einu bretti. við höldum okkur á þessum bardaga, ég held að það sé alltaf að segja það, nema hvað, Ingi Ditto hérna í, það er verið að klessa á hann hérna, Æfa hann já, út, sko. Observerin spottar En bardagan þeir eru beint betri fyrir við. ofan, þeir eru með lítið crossfire en að beint up and down. Þetta er bara akkurat stræki sem er að gerast hérna, Ingi Ditto, hann er kominn í sveifluna hérna, sækir sér info og sækir sér nokkið því miður og þá eru þeir í erfiðari stöðu núna. Já, en Anything þú og er trippi. kannski einu niður en þú verður treytara mjög hratt. Eða hvað? Staðan er ágætt, spreyið ekki svo. Hann er einum, hann sleppur. Ég Það er skil engin ekki fokki leið. hvernig... Nei. Það er engin fokki leið. Já. Og hérna er Trippi eitthvað að reyna að gera og Já. hjálpa þessu, en nei. Það er alltaf Trippi. Það er svolítið erfitt fyrir hann að gera eitthvað hérna, 1 og 2. Anything gerði það sem hann gat gert. Blöður Brengari tekur út XF NRM og klárar hann. Nikkei Svenklöp og One IQ eru núna búin að standa þannig að það eru 2 eftir á Nikkei Svenklöp og 3 eftir á One 9th IQ. One 9th IQ, einhvern veginn kom á toppnum í þessum bardaga þráttur að hafa verið festir hérna inni 2 með sína liðsmenn langt í burtu frá sér, en þeir eru búin að fá reinforcement, missa 1 leikmann en ná 2. Þannig að nú þurfa þeir að hafa svona hraðan á því að það er ennþá slagur hjá Exocon og Old Dirty Ho. Þeir eru á fullri ferð hérna og núna búin að nokka 1 á móti, þannig að þeir eru 3 eftirlifandi. Nikkei Svenklöp geta gert eitthvað á móti núna. Trippi er komin nálægt núna í bardagan á hinum megin á vellinum, þar sem að við sáum þá knocka out anything. Förum yfir á það í Watchtower. Water treatment, topp vinstri, grænir og bleikir. Þarna, Yes sir. banger. Spottaðir, en komst samt í cover aftur, en þeir eru það nálægt að ég held að Þetta er svona, já. ekki nema Ef- Trippi sjáu leið til að hlaupa í burtu og spila placement, en hvaða máli skiptir það fyrir 7. sæti? Jú, þú getur leitað eftir topp 5, en ég held að þú getur líka gert meira. Þú veist, ef þú ert að fara að leita eftir barda út leikinn, að þá ertu með þetta beint fyrir fram að þig og meira segja ertu með ágæta stöðu ef þú spáir í því. Þannig að ég get alveg trúa að Trippi bara leiki sér að þessu. Þannig að ég held að við fáum skemmtilega bardaga. Hann er að spila til að vinna, hinn er að spila til að tapa ekki. Hann er taggaður í 8 og þetta lítur reyndar illa út fyrir hann og hvað þá núna þegar þeir hlaupa út frá þessu. Hann er ekki svona að hýla sig, þannig að ég held að þetta séu örlögin hans. Spottaður, kláraður og fallinn. Þá getum við fara aftur yfir á 10th 3-5-4, þeir eru hérna IQ. með 000 menn Bíddu, beint í bíddu, opið gefa sér. bíddu. 1 maður dottið niður á 4. Er 1 maður klárar? Nei, hann er hann uppi en jú. Þeir spurðu hvort þess að klára einu hérna á 3-4 og brjálsið daffinu út. Það er mikið aksjónu kringum 3-5-4 akkur núna. One Og 10th IQ taka Nikkei Svenklöp hinn meginn af vellinum, þannig að við þurfum ekki að skipta okkur að því, en þeir klára þann bardaga. Þeir koma sér úr því að vera festir þarna 2 og koma sér í burtu frá sér með 3 menn lifandi. Það er impressive on its own. Þannig að props á þá, en við getum fylgst með hérna núverandi leaders í þessu móti. 69 stig AO og komnir í 1. sæti. En verða að halda því. ég veit ekki hversu vel liðið væri en það væri gaman að hoppa inn á channel hjá þeim akkur núna. Ég vil ekki bara gera það. Það er hérna... Ég, ákveðin veistu, hasarögla í gangi. þetta er ekki hugmynd, við ætlum að framkvæma hana. Stökkum við vera 3-5-4 eftir 3, 2, 1. Þetta var sóðalegt sko. Svo
svo kleip hann í rassinn á mér og hérna... Herðu, ég segi við förum bara í burtu á þessu channeli. Jesus, komið þessi ykkur. Herðu, gangi. Það er svoleiðis. Ég er líka bara svona, ég kom mér ekkert á óvart, sko. Æja, bara, strákar. En herðu, ok, við leifum, við ætlum ekki að, sko, ég held sem meira, ég vill ekki að þeir missi einbeitinguna. Því að hann gerði það 100%. En ok, gefa okkur aftur strímið og höldum áfram bara inn í leikinum. Þannig að, en það er alveg rétt hjá okkur, það var gaman að fara inn á channelið þeirra. Ég átti bara ekki von á þessu, ég skal alveg við það. Svo kleipan í rassina. Hann bara valdi þessi orð, mér finnst það geggjað. Herðu. Hunsi, Next Level Gaming Blue, þarna finnur Kleppur og Barracudas. Hvaðan eru þeir að skjóta á Barracudas? Hvar er Next Level Gaming Blue? Lengst hérna uppi? Eru þeir, farðu neðst niður hérna á Next Level Gaming Blue, þeir eru að skjóta á. Þeir eru með smá hlýðana, sjá niður. Þeir voru að nokka Barracuda leikmann. Og held ég hinum einn á mappinu, sko. Ekki það sem að þessir eru. Það var að hund sem er oppan. Hvað er Red? Next Level Gaming Beware. Þeir eru þarna í byggðum. Bról. Next Level Gaming Blue og Red í barda og báðir eins og er á toppnum í þeim barda. Sinnegló en Hílaður Demantur sömuleiðis. En, nei, afsakið Sinnig dánaður en öruggur. Demantur pikkar hann upp, kemur hann betri stað. Það var í góðu stað til að blíta át, sko. Inn í heginu. Ressaður upp og nær að hýla sig. Syntax með positions upp á 10. Bara að píka yfir smoke. Þeir spila PUBG eins og Counter-Strike. Finnst þér það? Next Level Gaming Red og Blue, já. Zigzag. Þú verður að gera svona zigzag-arka núna. Já. Mjög opið svæði, en það er enginn að skjóta á hann eins og er. Ég held að trúarlistin vilja bara leipa hann fram þessi. Eða hvað? Nei, hér kemur byssan á flegi ferð og hann er undir á... Ó nei, þetta er hættulegst að hann er down, hann er döður, hann er ekki að fara að komast í burtu. Þetta er búið. Það er... Hvernig kemst þú úr þessu? Og meiri segja, sérðu hvað Poppy er. Sérðu hvað Poppy er á mappinu. Þetta er vond, þetta er vond. Þetta er búið. Þetta er bara búið. En já, og þá eru hérna Barracuda-stöðum meðal að missa einhverju leikmenn út hjá Galdrakallinum, en það er hérna... Jújú, Barracudas bara eru þurrkaður út af 1IQ. Þið fáið bara að vera kallaðar IQ eins og stendur á hana núna. 1IQ er að hæsta sem þeir hafa verið, to be fair. One 10th, 1 9th núna. Ég vil kalla þá 2IQ. Mér finnst það að vera gott nafn. Þeir eru alveg tvöfalt betri en 1, sko. Það er betri en ekki neitt. Gargo. Flegi ferð hérna niður. Þetta er racetrack ef ég hef einhvern séð yfir og á milljón. Þetta er góð leið sem hann er að fara. Ég held að það má alveg eiga það. Helviti fýtt dræfir, sko. Núna konir
í bara stöðuna sem að 3-4 vildur væri með, sem hefur alltaf verið þema þeirra, það er að taka bara svona hæðsta punktin á mappinu í kringum hringana, eins og eru þeir með flott advantage en ekki það besta. Trúlestin eru fyrir ofan. Hot Drop er Redstone Raiders sem er að... Við erum að horfa á Þetta er artilleri. Þetta er Hot Drop. Já, þetta er artilleri sem það hefur. Syndex fengi vel hana Ferdinand. Next Level Gaming Blue og Red að fæta sikkur að trúðana. Vita ekki enda að Next Level Gaming Red verið styrra. Það var ekki í góðu coveri frá þeim og það er verið að crossfæra það á milli. Þau get ekki verið í neinu coveri nema það séu innan hús. 3 kills af Next Level Gaming Red og ef við færum okkur yfir Next Level Gaming Blue bara svona til að gefa okkur stutt analyze það var þetta staðan og eins og Þetta verður 10 eftir nokkur mínútur. Já, eins og eru Next Level Gaming Blue nú þegar 3 stigum fyrr á undan Red. Þannig að við erum að horfa á að Next Level Gaming Blue eru eins og á toppnum en 3-5-4 eru ennþá yfir þessum báðum liðum. Next Level Gaming Blue eru bara nálgast. Jú, þeir nálgast á aðstór ræðri ferða akkur núna niður brekkuna. Forgotten þarf að gera eitthvað mjög mikið til að stoppa þá og með trúðupestinu bakinn á sér. Og þetta er allt ykkur kill og Next Level Gaming Blue geta tekið sér núna hérna. En það er Omni sem taka hérna smá og nokkur kills. Næst ekki man ekki þetta niður. Andri Már Ólafs. Eitt til annar sem grúpur þig. En Next Level Gaming er aðnáðs þegar teknir út af Next Level Gaming Blue. Já, Next Level Gaming Blue búin að taka aðra hérna út. Ég held að hinn liðin vita ekki, en þau eru bara að vera innan sjómílu hjá þessum liðum og þau eru bara að veiða það sem eftir er til að geta fengið sér fleiri stig. Þetta er bara Next Level Gaming Red og Blue ásamt 3-5-4 að farma eins mörg stig og geta. 4 kills á Blue á Reddinu. 3-5 er mögulega vilja að taka. Hann er Red. Mögulega. En það getur líka verið endalöki fyrir þá. Því að ég held að því að það er target á 3-5-4 núna og þeir eru í miðjun og ring. Já, það er svona kannski aldrei gott að vera fyrstur í miðjun ring þegar svona neðarlega inn í ringum í mappinu. Já, þetta er hérna ákveð vörtu sem Next Level Gaming Blue er að taka neyra á pestina. Það er bara, liðin sem við sjáum vinstra megin að fá kills er bara Next Level Gaming Red Blue. Pestin er að þurrka upp killin hérna. Nei, IQ er að þurrka upp killin frá pestinni sem Next Level Gaming Blue er að taka niður. Að vísu, já. Stela nokkrum. Með 9 kills, þetta er mínu menn sko. Ég er vann það Q-maður held ég sko. Skræðan sem gæti skoppa bílnum baka. Hún gerði það eða ekki? Nei, ég veit það ekki. Mér fannst eins og hún hefði farið í bíl eða eitthvað, hann heldur lífi. En hann er samt með góðan stað. Og nú mjög lár. Þarf ekki mikið utility á að klára hann. Nú er að duga að drepast hjá Next Level Gaming Blue, þú ert að Gargoðan á hliðarlínu og IQ sem er að níðast að ykkur aftur núna. Sýnir haus. Það er að vera að taka þér endalaust en hjálmurinn og armori virkar ekki þannig að... Nei, þú verður alltaf meira skaðanlegri og Gargoð spottar hérna galdakallinum. Jellyfish tekin út. Jenga er nefnilega búinn að vera tekin tvisvarsinnum niður núna og Jenga ætti ekki eiga mikið eftir af armori. Sömulegis Jellyfish sést hérna eldrautt meiri segja í höddinu. Og sömulegis Jenga brotið og ónýtur hjálmur, hann er eiginlega bara á mjög miklu hættusvæði. Þeir þurfa eiginlega að losna við 1/10 IQ, þeir eru að gera skaða núna. Og Gargoð er ennþá að vera algjör pest í hliðarlínunni á þeim. En Next Level Gaming hérna klára Krabby.
komnir fyrsta liðið af top 3 með 10 kills. En við gætum séð það hérna bráðum líka frá þessum 2 liðum og það er nákvæmlega það sem að gerist. Joina klubbin, 10 kills á 1/10 IQ. En nú er 354 og Next Level Gaming Red í afturdræði. 11 kills núna. Þetta er garið gút. Og nú fara allir að fara að koma inn í hring til 354 og Next Level Gaming Blue. Þeir eru að fæta saman Next Level Gaming Red á móti 354 eru að berjast hérna crossfire og það er tengingar á milli. Cynic finnur Semmara og nokkar hann niður. En hér er Hotdrop koma uppi fyrir ofan alla. Það er að taka eitthvað gott flank og er fyrsta lið sem þeir taka á móti Next Level Gaming Blue. Það er að segja þeir halda áfram þessari línu sem þeir eru með. Heyra núna skotin á milli IQ og Next Level Gaming Blue. IQ halda áfram að vera að skjóta niður Next Level Gaming Blue, eru búin að ná þeim niður vel. Hundselari bara dott niður og Jellyfish einn eftir standinu. En Goran tekur fyrst miðan út, það er IQ leikmaður. Og líka þess að Clean og Crew hérna. Já, ekkert mál hérna fjá Jellyfish að bara nokka á första eitt strax. Kannski meira upp og gera fleiri killunakkur núna og Jellyfish er bara að halda í lífi sínu að einhvern veginn er að halda á lífi þannig að þeir voru að reyna að klára hann hérna hjá IQ en Hotdrop er að reyna svona hjálpuði smá hérna í Next Level Gaming Blue það myndi ekki gerast. Sex lið eftir og gæti minkað núna. Cynic spottar hérna í 1/9 IQ, fellur sigur og hættar í gallerkallum. Virðist vera. Já. Hættulegt. Hann er að halda þeim gangandi og þeir eru ekki með mikið að killum til að bakka það upp. Eins og eru Blue bæði yfir í stigum og killum. Þannig að Next Level Gaming Red lítur illa út fyrir nema Cynic geti gert meira en kraftaverk. Hann þarf að fá fleiri kill fyrir þá, er núna komið 5. killið, 6 kills fyrir Next Level Gaming Red. En hann þarf að fara í að minnsta kosti, held ég að þyrfti að vera að minnsta kosti svona 10 kills í viðbót til þess að geta verið, til að geta dregið Next Level Gaming Red í lokin. Þannig að ég held að eins og staðan erum við að horfa á 354 á móti Next Level Gaming Blue sem eru nú þegar komnir með 12 stig og þeir eru mögulega komnir bara í sömu tölu og 354. Já, ég held að þeir séu bara búin að safna mörgum killum í þessum leik. En þeir eru samt með einhver kills og þeir voru nú þegar með forskot á undan. Þannig að ég vill ekki endurtaka skorið út af því að ég held að þessi það klósa ég geti reiknað þetta. En hér eru 354 að leggja árás á hraunbita. Og telur, kills, fellur og klárar þarna. Next Level Gaming Blue núna í vandamálum. Vittu pakkaður í 5. First aida sig. Cynic straujar út frá þessu. Þetta er hættulegt en hann veit að líka hann þarf að klára, hann þarf að fá fullt af killum. Og endað þetta run fyrir að Next Level Gaming. Getur eyðilagt fyrir þeim, algjörlega. Ég meina, það er ekkert annað í stöðunni, hann er við. Nei, ætli það ekki. Hann er náttúrulega að horfa á það að fá kills. Ég held að það skiptir ekki máli fyrir hann að spila hægt. En þannig að svona bæði lið, hvoru lið benefitar á að hitta hvort annað. Og Arrow safnar ennþá hérna kill. Þeir vita út á hvað þetta snýst. Þeir eru að spila þann leik. Next Level Gaming Blue þurfa að halda sér lifandi til að geta haldið leiknum áfram til að geta fengið fleiri kills og placement stig. Next Level Gaming Red og Blue standa hana bak í bak og halda sinni átt. Og þetta getur verið skaði á 354 ef að Next Level Gaming geti mögulega meira segja það eiginlega bara þetta gæti komið út á hvor liði hann strækar fyrst á Semmar eða Jellyfish sikkur megin við hann. Þetta gæti no joke verið örlíðin á hvor 354
eða Next Level Gaming Blue sigra mótið. Nú fá þeir tengingar frá Hot Drop á sig. Cynic heyrir þetta, veit þetta og hann tekur skotin á Semmara. Semmari heyrir í Cynic. Semmari horfir beinustu leið í áttina að Cynic. Semmari búinn að heyra í honum. Og þeir eru í fæti hérna. Fyrsti leikmaður hjá Next Level Gaming Blue þetta niður að Raunsvila og hann líklegast kláraður, þá einn leikmaður eftir. Jellyfish á móti heiminu akkur núna, ásamt viniðinu Cynic. Cynic einhvern veginn kemur og bjargar Jellyfish. Já. Og þá Rett dottnir út og Arrow klárar hann í 3-5-4 og það draumur fyrir 3-4 að ná einhverju leikmann eins og þeim út. Oh my god. Og núna sérðu að Jellyfish ennþá á mappinu, þú vilt koma að hönda hann, klára hann áður en fær fleiri kills. Dóri. Það læðast hérna upp. Já. Ekki 100%. Ekki 100% út af því að Next Level Gaming kills voru með svo mörg kills. 3-5-4 eru bara með 8. Það samt hellingur og 10 stig í boði. Það hellingur. Svo lítið sem aðskilur það. Panserinn! Vinnur út með panserinnum og það frábært chicken dinner og það líklegast bara chicken dinner fyrir að vinna hérna mótið. Það bara ekki að sem ég býst við. Nei, ég held ekki heldur út af því að fá 10 kills þarna í lokin. Ég held Nótök 3-5-4 hafi unnið þetta bara rétt svo núna í lokin. Wow. 10 kills, ég veit það, en Next Level Gaming Blue þeir voru með 13 en 3-5-4 voru 6 stigum á undan fyrir og fá núna ekki bara 10 kills sem alls ekki slæmt. Þeir eru líka Já, líka. Þannig að ég held að það sé örugt. Ég held að þessi getur bara að rekna þetta út núna. 3-5-4 eru búnir að vinna þetta mót. Við þurfum Possum að bíða eftir stigatöflunum og fara að spinna fyrir sigurvera í random sæti. Það reyndar rétt, bíósæti. Já, við erum að fara að gefa ykkur random bíósæti eins og við sögum. Erum við með það að streyma upp? Í rauninni skiptir ekki máli hvað sæti við sendum að þetta fyrst þetta bara random lið. Það var hægt að spinna bara liðunum. Við ætlum ekki að krýna sigurverðina strax. Við ætlum að byrja bara þessu. Man ekki hvort að þið topp 3 liðin áttu að vera með í þessu dæmi út af það eru ykkur gjafir fyrir hvað. Toppliðin eru þá væntanlega 3-5-4, Next Level Gaming síðan. Á bara delete. Já, Next Level Gaming Blue. Bæði. Þannig að hvaða lið? Það voru vinningar fyrir fyrstu 3 liðin að ekki guaranteed. Fyrstu 2? Við erum með fyrstu 2 liðin, ég ætla að endurtaka það. Það þá, ef við ekki bara krýna sigurvegarann eftir smástund, þannig byrjum bara á að segja það að sigurvegarinn, þá sem að ég held að sé örugt að segja, eru 3-5-4 eSports sigra núna REG 600 Pro heyrnartól ásamt Dominos innegn og bara enn og aftur til hamingju með sigurinn. 3-5-4 gaf okkur skemmtilega leik í kvöld. Þeir gerðu nákvæmlega það sem að ég sagði í byrjun og það að vera bara consistent allan tíman og ef að önnur lið eru of shaky að þá getur svo treyst á þetta en líka þau voru með Arrow faktorinn. Arrow verði ég eiginlega að segja bara MVP út af því að hann sýndi það að klötsin sem hann fekk í síðasta móti og kom þeim aftur í umspil upp á fyrstu sæti að það var ekki flúk. Þetta hans playstíl, hann þrífur í clutch situationu og hann var næstu búinn að pulla off annað 1v3 þarna áðan hjá okkur en því miður náði því ekki á síðustu sekundi en hefði getur ekki ekki þannig að hann klárlega minn MVP. Hann líka MVP fyrir þennan leik í tvær, akkur núna staðins með 2 skorinu, hann með svona average meðaltals bestu stígin eins og Ég mér ekkert á óvart. Ég elskar hvað ég hef alltaf rétt fyrir mér en það líka bara út af því að yfirleitt það, þú manst eftir leikmönnum sem með þessi stöts, bara wow, meira segja þegar maður skoðar yfir á það, Survivor 100%, það bara
og sömulegis utility 100%. Hann er bara með svaka stats á þessu. 97 skor sem að er býst við gott. Og þá ættum við bara að vera að detta í niðurstöðurnar. En já, það er líka, við erum með random lið hérna fyrir fram okkur. Erum við ekki komin inn á það? Wheel of Names hérna bara. Og það er alls staðfest að fyrstu 2 sætin eru 3545 eSport og Next Level Game Blue, síðan eftir kemur Red, þannig að þeir ættu þá að vera með í hjólinu væntanlega ekki. Jú, þeir fá að vera með það því að það eru bara fyrstu 2 lið fengum vinninga, 89 stig munnaði hérna. Já, en síðan viljum við kannski hafa, nú veit ég ekki, var búið ákveða að taka 2 fyrstu 2 liðinu, ég var bara að spyrja sko að hann. Já, ég held það. Við höfum Next Level Gaming Red inn í þessu líka. Nei, ég var að tala bara hvort það ætti öll lið að vera inn í þessu eða ekki. Jú, Já, ok, efstu 2 dettur. Já, okay, einungis efstu 2. Dettur, skilji, þá erum við bara góð að renna út hérna. Hver var bíó? Place your bets. Þá eru bíómiðar á... Nei, herru. Þeir fá eitthvað hérna skapar þriðja sæti líklegast. Þú varst næstu því búin að taka vinning af þeim, spáðu því. Þú varst svona frá því að taka vinningina. Það er svolítið iconic að gefa þriðja sæti hvað sem er hérna vinninga, þannig að þetta er bara mjög... Þetta var comical. Sett í stein. Þetta var comical. Ætli þeir að vera að horfa á þetta bíti neglunum bara eitthvað, ætli við fáum vinning bara eitthvað og þeir bara eitthvað, nei þeir geta að taka okkur út, svo bara já. Ég hefði fagnað annað sko. Herru, það er meira að segja að það er 1 spurning viðbót til hamingju Next Level Gaming Red. Það eru bíómiðar á ykkur í boði, hvað er ekki, Smárabíó. Þetta okkar mótorstjórn sér að tala við ykkur. Bara enn og aftur til hamingju og takk fyrir geðveiga leikjaserju og til hamingju með 3. sætið, alls ekki slæmur sigur. Þannig að yfir á næsta spinn. The Barracudas. Barracudunar. Easy peasy. Barracudunar. Já. Þeir eru að spila í annars skipti þannig að þið fáið líka Smárabíó með það og til hamingju með það og takk fyrir líka góðan leikur. Góðan leik, þið stóðu ykkur mjög vel og maður mann eftir ykkur í síðasta móti og voru klárlega að sýna að þið eigi alveg heima í þessu móti og getið slegist við bestu liðinu. Það vantar einhvers consistency. Já, við gerum það, já, ég heyrði í ykkur, við skulum gera það. Droppum niður. Droppum bráðanga niður, spjöllum við strákana. Jó! Sælir! Góða kvöldið, velkomnir í viðtalið. Já, til hamingju með sigurinn, bara fyrst og fremst. Já, þakkarlega. Takk. Þegar þið opnuðu leikinn í kvöld, vissuðu að þið værið að fara að vinna? Það sjálfsögðu. Það sjálfsögðu ætlum við að reyna að gera Arro hljóma ekki samfærandi. Arro er samt hérna býst of man akkurat núna. Hann er geitin. Helgi. Arro og Semmar eru langt bestir sko. Finnst gaman að... Ég vil hófa þér sko. Þið finnst gaman að vera í klöttstöðu. Maður hefur tekið eftir því. Já, finnst mér það gaman. Það var náttúrulega skemmtilega að hafa alla liðsmennina með og bara valta yfir liðið sko. Skemmtir þetta degi ekki, bara, ég hef heyrt þetta frá hverjum einustu lurkur sko. Það er fínt að það myndi ekki deyja sko. Já, ég hef mjög gaman að vera inn í runnum og svona reyna að fjala mig. Já, ég meina... Nei, þú ert alltaf með 28 kills yfir alla móturöðuna. Já. Það klári kills, það er ákveðið stat sko. En það var bara síðustu 2 leikirnir sem ég kom í gang með killin sko. Þangað til þá var hann Demmi bara með helmingi fleiri kill en ég. Jú, hann var bara svona helmingi fyrstu 2. Þetta er fljótt að breytast í þessu leik sko. Sást líka stöttin voru mjög ágætt sko inn á þessu 2. Varst með ekki að ég kunni eitthvað mikið á þessu stött sem varst með 100 og 100 í bæði Survivor og Utility rate. Og Attacker sko. Það kom inn í sensleikna bara. Það er bara mjög aggróðast að hitta mikið og aggróða fólk. Já.
Ég er allan að, gaurinn sem spila svolítið mikið með, ég er með svona 100 auka kúlur og svo er ég með svona 6-7 smóka og hellinga greinum og vona bara að ég geti lúktað hérna ammó til að skjóta meira. Herru, við vorum svo sem ekkert með neitt tilbúið fyrir ykkur en ég ætlaði bara að spyrja að minnsta kosti eina spurningu áður en við kveðjum ykkur í kvöld og það er Brjánsi. Hver kleipir rassinn að þér? Má ekki segja á strími, sko. Nei, svona letið okkur hverfa á hann, sko. Þetta var gott. Strákan veist ekkert hverfa á rásinu, sko. Herru, þetta var komandi. Ég veit ekki af hverju ég bjóst ekki við þessu en samt svona kom mér þetta ekkert á óvart. Þetta er Brjánsi, sko. Ekta bara. Bara enn og aftur, bara til hamingju með sigurinn og það eru verðlaun sem að þið fáið í boði Game TV. Það mótastjórnin sér að tala við ykkur ef að þið ekki bara vitið ekki að þið nú þegar. En það eru verðlaun í boði, þannig að bara enn og aftur til hamingju og takk fyrir geggjað spil og mót. Já, takk fyrir. Snillingar að kasta þessu. Thank you boys. GG's. See ya. GG's. Já, þar höfum við það bara. Ég held að það sé ekkert meira sem við þurfum að fara yfir nema bara að þetta mót gekk mjög vel. Þetta voru góðir leikir og þetta leit út fyrir að vera svolítið meira one-sided á tímapunkti en því lengur sem leið á mótinu því jafnara varð þetta alla á milli þessa topp 3 liða þannig að þegar við komum í síðasta leik þá var þetta ógeðslega spennandi. Þetta eiginlega bara fór á toppnótur bara akkurat í lokin einhvern veginn. Hvað fannst ykkur? Þetta varð alveg hnífi eftir 4 leiki og enn jafnar raun eftir 5. leikin og þetta var bara æsir spennandi topp 3 hérna sem við búin að mynda okkur og þeir voru öll þannig í blá lokin raun að berjast eitthvað þó að 3-5-4 kannski voru með svona vænlegri stöðu segja þannig með leikmannafjölda sem voru kominir í og aðrir úr stærðsettir en æsir spennandi í lokin og bara geðið gaman að horfa á þetta. Æsir spennandi, Nósi, hvað fannst þér leikina? Þetta voru geggjaða leikir, við vorum að fá leiki, það er skemmtilegt þegar við erum að fá action og við erum að fá hita. Ég er samanlega. Við vorum ekki að búast við 3-4 við að vinna þetta, þess að við vorum að sjá bæja NLG, Red og Blue vera dominita, gjörsamlega og þetta var gaman að sjá þarna 3-4 koma sterkir hann í endanum og já, það rústaði bara. Þetta gerir að mínum mati leikina meira spennandi vitandi það að fyrstu 3 leikir segi ekki allt sem segja þarf af því að 3-5-4 koma spólandi í 7. gír bara í lokin og eru bara nóg og þeirra trajectory bara svona eins og rampur, svona mjúkur rampur. Það er bara hægt og hægt, eða stökkpallur, afsakið. Það er bara brattari og þeir enda bara á toppnum. Það er bara, enda brattastir, segjum það bara. Það er það sem ég er að reyna að segja. Þetta var skemmtilegur leikur, enda William Arrow, hann var bara eitthvað annað út af leikinni einhvern veginn. Ég veit, líklegast MVP hérna í nótt eða kvöld. Krónurinn á toppinu með flestu killin á endanum og bara búin að vera taka svolítið clutch moments fyrir 3-5-4 en já, enn og aftur var yndislegt að kasta með ykkur í kvöld og ég hlakka til að gera þetta aftur með ykkur Seinna þá köllum við það gott í kvöld förum hérna þökkum fyrir okkur kærlega í kvöld og Game TV fyrir stuðninguna baku okkur einnig 3-5-4 og íslenska PUBG samfélagi fyrir að vera með okkur frá degi 1 og Next Level Gaming meira segja, getið farið þangað eða viljið fá að leika ykkur að skjóta góða tölvur á staðnum, hægt að leigja herbergi, fara í VR ég ætla að segja það, við erum að prófa alvöru svona skotleiki í VR, getið gert það á staðnum prófa það sko allavega, meira verður ekki fyrir okkur í kvöld við sjáumst næst, takk fyrir okkur Bye bye